Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, вежарий, йижарий. Нохчийн маттахь тахана чат дӀахьур ю вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀара дӀайолаеш, вай коьрта йолу тема тӀера дӀадуьйла вай тӀаккха. ХӀинца хӀара къамел далале чуваьлла хьаьжжира со, хӀума аьллий теша, Кадыровс я цунна преемник хила везаш волу Иудовс, я важа аьтту куьг ду бохуш волу Делимхановс, я Ахьмад Дудаевс, я Чингиз Ахмадовс. Цхьаммо оцу Шамановых лаьцна цхьа дош аьллий теша аьлла. Хьаьжа чуваьллера со, цхьанна аьлла дош ца кари суна. Дудаев Ахьмадан канал тӀе. Цхьаъ йисна сан чувала, собар дийла шица. Хьожуш со дон. ХӀокхо хӀума шуьза къоьсна цунах лаьцна. Шаманов са, шуна ма хаьара, селхана Думехь дийцаре диллина долу низам Нохчийчохь кхаа юрт, хӀинца-м гӀаланаш ю уьш, кхаа гӀала цӀераш хийцар. Иза хӀинца оьрсашка хатта ца хаьттича хийца йиш а ма яц вай. Хийца оццул чӀогӀа маршо ма ю вай махкахь. Шайх Мансурс, Байсангурс, вай нохчийн къомо яккха оццул чӀогӀа сатийсина йолу маршо, хӀинца яьккхина шаьш бохуш йоьдуш йолу маршо ю-кх, Госдумехь хатта ца хаьттича, цига чу гӀоло ца даьккхича. Вай гӀала цӀе, юрт цӀе хийца йиш йолуш дац-кх вай. ТӀаккха Серноводск, Шелковской, Наур, оцу кхаа гӀалана цӀераш хийцийта шайга аьлла. ЦӀахь болу Путинс вайн дӀахӀоттийна болу куьйгалхой, цара цига и низам дӀадахьийтинера. Серноводскана станица Серноводская йолчуьра иза город Серноводск аьлла цӀе делийта шайга. Станица Шелковская йолчуьра город Терек аьлла цӀе тиллийта. ТӀаккха станица Наурская, цунах город Невре цӀе тиллийта. Иза дийца долийча, Шаманов ша реза ца хилар дӀахаийтар, и хӀун ду аша лелош дерг? Цкъа гӀазкхий ара а кхиссина оцу станицашкара. ХӀинца дон церан цӀераш а хийца гӀерташ ду шу. Истори ю аша дон хуьйцуш ерг. И хӀун ду аша лелош дерг? Шуьга боху шуна ас бохуш. ТӀе а чехаш къамел дира Шамановс. Цунна дуьхьала комментарий яйта аьлла дон Шамсаевс. Кхин цхьаъ а шега хӀара къамел хьоьга дойтур дац дон, и ву къамел ду ахь деш дерг дон. Оха тхайн луъург дийр ду ца аьлла Шамсаевс, ма хӀун яздина, тхо долчехь цхьа ара ца ваьккхинера, Ельцинс цу хенахь Дудаевгара тиша цхьа урбийцира цу достича. ТӀаккха оццул чӀогӀа иза-м чекхдели бу аьлча, и ша и низам Думехула чекхдели. ТӀаккха цхьа а Шамановиг вистхуьлий теша? Шамановиг дон шаьш къинтӀера бохуьйтур буй теша кхара? Бохуш хьуьйш Ӏаш вара со. Цхьа ши де дӀадолуш лаьтта, тахана шолгӀа де дӀадолуш лаьтта. Шамановиг хӀорш къинтӀера ца бахийтал совнах цхьаъ вистхиллий царах? Вай, хӀинца ас чукхоьссина йолу дон, цхьа, вуй, Астраханской области губернаторо цхьа къамел дон дина Кадыровна дуьхьал аьлла. И ю аьлла йолу. Иза, ас и чукхоссар царна дон. И ша йолу кадыровский пропагандистский паблико, Тумсос, фейк чукхоьссина дон. ХӀун яздинарг шведский блогер, фейк ньюс бохуш, дӀа чу еттачу, собар дайша. Тумсос динарг хӀума доцург ма ду, но оцу Думехь Ӏаш волу шу ваша, шу санна волу, Герой России волуш волу Шамановс деш долу къамел, вай комментарий я ца дехьа шу цунна, дуьхьал дис ца хиларан дитий шуна, комментарий ца йо аша? Вай цхьана агӀор дис ца хуьлу шу? ХӀун яра и, цхьа Сенченко бохуш хилла волу, Красноярский цхьа депутат, цо Кадыров позор России ву аьллачу хенахь, цунна тӀе а кхаьчна, Кадыров къинтӀера вохуьйтуш видео баяхийтира аша цуьнга. Шамановиг ца яккхийта лу шуьга иштта? Шаманов дон, и важа санна иштта атта вац ваций? ХӀунда аьлча важа единорос вацара. Цхьа хӀун системная оппозиция ю бохуш, Россия дон. Цхьа оппозиция ю олий, цхьа и гӀуллакх церан формально дон. Оцу оппозиционная партия юкъера ву бохуш вара и Сенченко. А хӀара Шаманов, хӀара тяжеловес ма вуй, хӀара единорос ву, единорос хилар совнах дон. Герой России ву, оцу и церан цхьа Герой России аьлла цхьа и турпалхой юкъахь болуш цхьа организаци ю-кх церан кхоьллина дон. Оцу, цу организацин хьалхаваьлла а ву. ТӀаккха генерал дон, армии ву, Оьрсийн арми инарла. Нохчийчохь тӀом бина а ву, шортта шена тӀехь нохчийн цӀий долуш ву. Дукха дон зуламаш дина а ву нохчийн къоман. Юха цул тӀаьхьа губернатор дон, Тульский яра моьтту суна область, цига цхьана губернатор лаьттина а ву. Доцца дийцича, хаза нехан санна тяжеловес ву-кх Шаманов. Цундела цуьнца и забар шех ца йовлар совнах, цуьнга къинтӀера вогӀучу видеош ца ягӀийтар совнах, бист хила ца баьхна уьш цуьнга. Вай, эхь ца хета шуна, цхьа жимма мукъане, цхьа аз Тамдай, Дудаев Ахьмад, хьо мукъане вахай, ахь дон Пугачевс, Джовхар дика стаг вара аьлла, ахь цига яьккхина йолу истерика, ну, цхьа видео аша массара дира и дам, ну, хьоьга къаьстина. Хьо ву-кх вай хӀинца вуьйцуш, ну, ахь видео яьккхина. Пугачева, Пугачева, ну, эшар локхуш йолу певица. Цо аьлла долу дешнаш Джовхарах лаьцна. Цхьа а шух лаьцна ву хӀума аьлла а яцара иза, цо и шуна тӀе а ца шегӀанера и. Джовхар хьастийнера цо, кхин цхьа хӀума аьлла дацара цо. И, цо и Джохар хьаставар ла а ца делла, видео ма яьккхира. Ахь яьккхира, пост язйира Кадыровс. Вай ша вега меттах ваьлла шу цигахь. Вай хӀинца хӀокхо динарг, Пугачевас динарг, ца динарг тӀаьхьа ма догӀу хьуна, шуна тӀе а чехаш къамел ма ди кху. ХӀунда дис ца хуьлуш, Ӏаш хӀунда ду шу? Со-м цо и аьллачу хенахь хӀинца Делимханов ма вуй, депутат волуш оцу Думехь дон. Делимхановс хӀинца и ши деши тапча хьала а яьккхина, туха ца тухахь а дон, оцу коьртах еттар ю хьуна цунна бохуш вара со, масех шо хьалха цхьа кхин волу депутатан йиттинера цо и шен деши тапча. И важа депутат хӀара санна кур вацара, хӀара санна хьаьвзина вацара. ХӀокхунна ца туьйхи, я Делимханов вист ца хили, я деши тапча хьала ца яьккхи, я Кадыров вист ца хили, цхьа да вист ца хили. Суна ца хаьа, шу хьаьнга хьуьйсуш ду дон. Цхьа хӀора шарахь цхьа уза и Оьрсийчуьра турпалхой вовшах кхеташ цхьа мероприятие дӀахьо цара Кремлехь. Ша дон оцу меттехь вовшах кхеташ, тӀе а кхетта дон къомкъарга. Хьайоккхур ю цунна дон цергаш, цергаш тесна аьлла, иштта шайн цхьа план хӀоттийна шу Ӏаш дацахь. ХӀора шарахь цу Шамановца вовшах а детталуш. Ӏаш ма дуй шу, хьо а, Кадыров, хьо а оьрсийн турпалхо ву, и Делимханов Оьрсийчуьра турпалхо ву, и Иудов Оьрсийчуьра турпалхо ву. Кхин а масане ву шу цигахь, Чаллаев, мила ву хӀара важа, Усмаев. Вай дукха-дукха шу цигахь, и турпалхой. Ша дерш шарахь цхьаъ ву цуьнца вовшах кхетта шу оцу Кремлехь. Оцу меттехь хӀун дан дохку шу? Массара тӀекхетта еттар ю аша цунна, хӀун дийр ду аша? ХӀора оцу Думехь дӀайоьдуш йолу и чтение олу цара, цхьа дийцаре дуьллуш долу и низамаш. Оцу меттехь хӀора оцу вовшах кхетарехь Шамсаев Саралиев, кхиболу депутаташ, Делимханов ца лела боху, Думе наггахь бен воьдуш вац боху. Вай хӀинца Шамановс хӀара дешнаш аьллачул тӀаьхьа ваха мегар ма ду. Шамановна цхьа жимма лерг юха дон, ара туху, масала. ГӀуллакх хир дац, дац, доьналла тоьар дац, тухуьйтур дац Шамановна. Я тӀара тухуьйтур дац, тухахь, юха шайна дендерг хууш Ӏаш дуй шу? Иудов, хьо ма вара чӀогӀа цхьа даккхий къамелаш деш. Нохчийчохь дай ду шаьш, къаьхьа де ду луъург деш. Оьрсийчунна дуьхьал довлий, хӀуъа чекхдоккху бохуш, хьан ду петушахо. Ва хӀинца юкъа хӀара дуьхьал довла дезаш хан хӀара юкъа. Оцу Шамановна дуьхьал дис ца хуьлу шу, хьо вис ца хуьлу, Иудов. Цхьа пост ца язйо хьайн телеграм-канал тӀе. Довла, Шу хӀинца цхьаммо цхьа ола бохуш ду, шуьга хьуьйсуш Ӏаш бу шуна. Шуьга ладуьйгӀуш. Дукха ма хьийжийта кхунах, довла. Дистхили. Хаза дерг хӀун ду хаьий шуна, аса юха и Шаманов единорос ву, и Шамсаев единорос ву, и низам цига дон чоь даьккхина болу, и депутаташ, уьш шаберш единоросаш бу. Цхьа кхин йолу, хӀинца, масала, Единая Россия юкъера а воцуш, цхьа кхин йолу парти яц, Новые люди, Справедливая Россия, и ЛДПР, и КПРФ, и бохуш ю кху чохь. Царах муьлхха волчо и къамел динехьара, хӀора царна юкъера дон, хӀора вег вац, Кадыров вег, Иуда вег, пропагандист, ша вег дон, вуьстал гӀерташ, цунна цхьа ала гӀерташ, сий тӀе кхочуш, массо а агӀор дон, и стаг вуьйцур вара-кх цара. Вийцал сонах эцу меттехь, Делимхановс дон, шен деши тапча хьала а яьккхина, коьртах етта там бара цунна. Амма хӀокхунна цхьамма дош олий? Дела ма дика, оцу хӀумано ма чӀогӀа дика хьагайтина дон, шу карахь мел хӀума ду, шу оцу махкахь мел дай ду, шуьгахь мел доьналла ду, оцу цхьана хӀумано, оцу цхьана Шамановс дӀаяьккхи-кх шу и ша йолу оцу 25 шарахь шина йолу пропаганда. Уггар хьалха дерг дон, шу цӀахь мел дай ду гайти, Нохчийчохь юрт цӀе хийца йиш йоцуш. Думе волчух ца дехьа, гӀаскхишка ца хаьттича, Кремлега ца хаьттича. ЦӀе хийца йиш йоцуш дай ду-кх шу Нохчийчохь. Юххе, аша дуьйцучу хенахь, вай конституци ю, вай пачхьалкх ю, вай барт бина вай Россияца, амма вай ду кхузахь дай бохуш. ДагадогӀий шуна, Джамбетов цӀа ваханчу хенахь, спектакль хӀоттийра цара, цой, иллюзионистой къамел деш. Вай конституци чохь яздина ду, вай пачхьалкх ю аьлла. Дуй бакъ ла, суна гайти шу ю хьайса, дера ю-кх бохуш ву кху цхьа. Иза хӀумаш лелира цара, цхьа моттаргӀанаш. Эцу меттехь юххе аша иштта къамел дечу хенахь, вай пачхьалкх ю, вай конституци ю бохучу хенахь, диц ца деш, оцу юкъахь хьахдийлаш, вай пачхьалкх ю, вай конституци ю, амма цӀе хуьйцуш хилахь, вай вешан хийца йиш яц, я гӀали, я юрти, эцу доме хатта деза, но гӀаскхишка хаттний бен цара магадинчул тӀаьхьа бен хийца йиш йолуш яц тхай оха, но ю бохуш йолу тхай пачхьалкхехь, тхо дай долу тхан пачхьалкхехь, юрт цӀе хийца йиш йолуш дац, тхо гӀаскхишка ца хаьттича аьлла, и дӀааллаш. Аша ца аьлла, оха эр ду шуна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Тумсо, и Бабушкин аьлларг ю боху цара искусственный интеллект. ХӀаъ, иза чукхоьссина-кх Чингизо, Чингизо аьлча цхьамма, цхьа кхин канал ю хӀара, Чингизо йинарг репост ю. Оцу кхечу канало чукхоьссина, Тумсо суна аьллинарг фейк запостить йина аьлла. Абдурахманов с завидным постоянством подтверждает свой статус самого дешёвого поставщика информации и мусора. Бо, короче, оцу чукхоьссина, тӀаккха хӀокхо цунна репост йина. И Маршо бохуш йолу канал суна хьахийтарехь, цхьа Джамбетов сийца, цхьа цара кийбош. А, цӀе шайра гӀуллакх бара иза. Ага. ТӀаккха хӀокхо цунна репост а йина: «А чего вы ожидали от шведского недоноска?» Цхьа хӀун аьллинарг. Ас и чукхоьссина цу юкъе сахьт а ца даьлла цара, ну, мел сиха реакция йина цара. А ваша фейк йохкина хӀун ду-кх? Шамановс аьлла долу дешнаш тахана шолгӀа де ду дӀадолуш. Цхьа а реакция яц, ну. Делахь хӀокхо хӀара эли, во эли хӀокхо, кхин совнах хӀума ала йиш ма яц тхан хӀокхунна, иза а ца баха. Бист ца хуьлуш, ну. Бага юьзна хи эц Ӏаш бу. Делахь, Тумсо, оцу Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь цхьа къонах вой суна, оцу Шамановах лаьцна хӀума шадерг ала ваьхьар волуш. Хьуна а, суна а вовзуш ву. Скорее всего, цо эр ду хьуна цунах лаьцна. Генахь а вац, Бельгехь Ӏаш. И цхьаъ ваьхьар ву аьлла хета суна. Цо цхьа ца ала, царна массарна меттана. ЙоршамӀ бист хуьлуш бац. Бакъ дича, цо хӀума аьлла ца аьлла, хьажан вац, цо хьуна гӀоле хуур ду иза. ХӀума аьллий? А, пока хьакхеташ хӀума яц. Досье вейтан цо суна кхин. Равизан дела. Хьаьжар йо цуьнга, дика хьаьжар йо Тумсо досьега. Дела, ца дика ца хьаьжира со, бакъ дича. Машенахь вуьйцуш волуш. Цу тӀехь бина болх гуш дарий хьуна просто. Цу тӀехь де дара просто. Онда болх бу, дика болх бина сан цу тӀехь. Я хьаяийтахь, гучувер ву ша бара цо. Делахь гучуваьлла хьуна иза. ВаллахӀи, бара цара цу тӀе дӀабиттина нах, суна сайн дахарехь сайн гергара бу бац хиъна боцуш болу нах цхьаьна. И нах цхьаьна дӀабиттина цара цу тӀе. Суна тӀехь, ас ма хьоьга записькахь ладуьйгӀура, ца дуьйгӀура ца хаьа, суна дукха егӀан нис еллера со уьш. Суна тӀехь цара и болх бина хилча, кхечарна тӀехь, хьуна тӀехь ма бина хир бу цара и болх. Со-м цу хенахь цхьа а хӀума лелош, цхьа а хӀума деш вацара кхин баш. Ма тасаеш хир ю цара хьуна цигахь кечйина. Цара досье кечъяр, иза-м цхьа кхин тамашийна хӀума дацара. И кечъян аьтту а бу церан, гӀирс бу церан, кара Ӏедал ду. Доккха хӀума хӀун ду иза? Кечйина йолу досье, иза хӀокху меттехь Ӏаш волу хӀара дона, цхьа хьекъалан кхин генара воцуш волу, хӀокхуьнга и хӀун аьлла йохьуьйтур ю? Йохьуьйтучу хенахь, цхьа хӀара делахь хӀокхунах дона, цхьа пайда хьуна гӀоле хуур ду кхунах хӀун дан деза хьенех. ХӀара досье ю хьуна, хӀокху тӀехь иштта болх бина оха, хӀинца кхидӀа кхунах дан дезарг ахь дийр ду аьлла ма яхьийтиний цара и цунна. СубхьаналлахӀ. Цо вахана ма пайда бина кхунах суна аьлла. Иша, и бохург хӀун ду? Цхьаьнатерра хьекъалш долуш нах бу-кх уьш хӀинца. Кхузахь верг вуй, иштта и санна кхин хьекъалан генара боцуш нах бу-кх цигахь, и досьеш кечъеш, и белхаш беш берш. Ах, чохь берш, вайшимма дуьйцучунна тӀаьхьа ца кхийа мегар, мега ма яц суна, суна хьайн лаахь, хьагӀ дан дийца мегар ду хьуна, суна цхьа проблема йолуш ма дац суна. Иза хӀокху Магалов Сахьабана МВД-с цӀахь йолу, гӀазкхи МВД-с кечйина досье ю. ЦП, ЦП яра. ЦП, ну да, МВД юкъа йолуш ю. Цара дона кечйина досье ю. ХӀара кхунна да, нана, йиша, ваша, деваша, нена, ва хӀокхунна, хӀокхеран хӀу тӀехь мел верг дона, древо яц, родовое дона, ДНК тӀе кхаччалц дона, ша йолу и кечйина хӀора стаг дона, цӀе, вина де, мичахь вина, хӀу лелош ву, хӀу хилла, судимость хилла, ца хилла, ша долу хӀума дуй тӀе язош. Иштта кечйина, дика болх бина цара цу тӀехь. ХӀоранна и сурт ду дона тӀетоьхна. Юха иза цхьамма кеч а йина шайн, и файл яц дона, иза яхьа а яхьна, Бельгехь волу хӀара ЛГБТ активистана дона дӀаяхьийтина. ХӀара кхидӀа хӀокхунах дан деза, ахь дийр ду, хьуна гӀоле хуур ду, хӀун дан деза аьлла хетара. ТӀаккха вукхо хӀокху Сахьабана дӀаяхьийтина иза. Суна доверие волуш вара иза. Играть ма вара. Цул тӀаьхьа яийтина запись мел хезара. Валийла, а хӀара чу кхоссахь, со гучувийр ву хьуна. Со гучу ма ваккхалахь. Ша дегал тӀе дон са болуш. ВаллахӀи, бух цхьаьнатера хьекъал долуш нах. Так, дера чӀогӀам дохьа хӀара мехкан дай ду, шаьш бохуш Ӏаш долуш задаш. Даже этот русский Зубов говорит, что названия, которые они хотели дать, они даже не исторические чеченские, они не могут вернуть то, что дали русские. Шайн кхечу дай ма яц шун мехкан дай, шух жайнахь хир дац. И Шаманов тӀечехаш цу зал чохь ма ву уьш, со нийса кхеттехь, эццехь тӀелетта ма бара уьш. Оцу чохь мила-мила ву, ца хаьа суна, билггал и Шамсаев ву оцу чохь, хӀунда аьлча юха цул тӀаьхьа Шаманов шен, Шаманов кхарна тӀечехна ваьллачул тӀаьхьа Шамсаев вист ма хуьлий. ТӀаккха и Шаманов, аьлчи Шамсаев воцург кхин хир бу оцу чохь, ша хир вац цигахь. Делимханов ца хила мега цига, валлаху аӀлам. Амма маситта ван ву уьш цу чохь. ТӀаккха дуьхьал, хӀа, мегар ду, но тӀелетта, цунна хӀума тухар яцара, иза воккха саг хӀорш а бац кхин кегий. Хотя хьалхам оцу хӀумано саца ца бора уьш, хьалхам деши тапча еттара кхара коьртах. ХӀа, мегар ду, но лийца ца боху шуьга. Вай дист ма Ӏуний хила уьш, и ма хиллара, цунна дуьхьал. Хьаяла дӀа хьакхи кӀорни ду, хьо йист ма хила цигахь аьлла. Цхьа агӀор дист хилийша. Со дика хезаш вац аьлла, ма яийтина суна, со хезаш вац шуна дика. Дукха дика хезаш ву. Ой. Яздинарг хьан хир ю Telegram, цхьа перегрузить еш, ара а вале, юха чу вала. Мухьаммад, кху чохь вуй? Ассаламу алейкум. Кху чохь ву. Ва алейкум салам. Личка хьажа, сан яйтинарг. Со идиот, со хьан яйтинарг хьажа. Ай, цхьаьшца гира суна, ас хьан яйтиний ца? Оцу Шамсаевс суна жоп луш аьлча, нийса дац цунна, и комментарий ечу хенахь. Цо ца бах, хӀара хьо вацара дона и тхан махкахь, и ярташ хӀаллак йинарг. Хьо бахьанехь бахнах цигара гӀазкхий, кхиберш дона оцу ярташкара, оцу Нохчийчуьра дӀа, ахь и ярташ хӀаллак йина дера. Ца бах хӀокхо. ХӀун яздина, Ельцина тӀететта шадерг дона, Ельцине бехк бина. ШолгӀа тӀом болчу хенахь Ельцин ван а вац, дийна а. Иза шолгӀа тӀом болуш йиттина вайна, вай и ярташ хӀаллак дона, Шаманов шолгӀа тӀом болуш йина. ШолгӀа тӀом болчу хенахь ву иза командующий группировкой объединённых федеральных войск западного, хӀун яздина, направления. Оцу цу агӀорара, Ингушетия йолчу агӀорара хьан чу вогӀуш, как раз и Серноводск, СемаӀашк, Ӏолхан-Юрт, и шайла и ярташ, Котар-Юрт, тӀеетташ хӀаллакйинарг хӀара ву, Зак-Юрт. ХӀокхунна цхьа а бехк ца били. Хьо вац, ахь ца йиттина оцу Серноводск тӀе, кхин йолу дона ярташ тӀе, хьо вацара тӀеетташ верг. Оха ца баьхна, и гӀазкхий ара дона. Аша баьхна ца баха хӀокхо. Ельцине бехк би. Оццул хӀума ала маьрша ма вац и. Цо муха эр ду и? Иштта-м дуьтург хир дац цара цунна. ХӀинца кечлуш хир бу уьш. Шамановна цара дуьхьал уьш бист ца хиллехьа, Шаманов дӀакарчо кхерам болуш ву аьлла хета суна цара. Думехь йоьдуш, цхьа заседани йолуш, иза меттехь тоьхна карчо мегаш ву иза. Ӏийр бу аьлла ца хета суна. Иудовс дуьтур дац аьлла хета суна и хӀума. Иудов, хьо хезаш хир ву хьуна. Хьуна тӀе ю хьуна, хьуна тӀе бу хьуна ша волу сатийсам. Ма диталахь оцу Шамановна цо аьлларг. Сын падишаха, крещённый в Дубае, не оставит эти слова Шаманова без внимания, ба. Я иза-м дага ца веана суна боху дийша. И оцу хи хьалхе бистхила безаш, цхьаъ дан дезаш дукха нах ма буй цигахь. Оцу Къуръан дагийна бохучунна йиттира-кх цо Шахзадес набахтехь. Шаманова тасалур варий теша? Я Дубай дӀа а вигна цигахь цхьа жима номер чохь, ну, бросок хӀума ян мегар дара цунна. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Австрера набахтехь болу вежаршка Делера салам-маршалла хуьлда. Дала паргӀат догӀийла шу. Буданов карчийна хир вацара цара, если бы Юсуф ца ваьллехь. Буданов ходил бы до сих пор и унижал этих, может, и депутатом бы заделался тоже. Шеко яц цу тӀехь. Эццахь и къонах валар бахьана долуш, Буданов кхидӀа ца лийли. Латта волу, иштта цхьа къонах валлалц и Шаманов лелар ву-кх. ХӀокхеран юьхьтӀа мел дерг ваха а доккхуш, кхана тӀе а чийхаш. Дустумчик, говорят, по паспорту Мухаммад, видел новое расследование про его дворец? ХӀаъ, гина суна иза. Иза-м цуьнан цӀе иштта хилар кехаташ тӀехь дина хила мегаш ду цара иза. Воьдуш вогӀуш кхин цӀе лелийта дуй. Иштта хила мега аьлла хета суна, Аллаху аӀлам. Цхьа боккъала цӀе хийцина хӀума ду, хир ду аьлла ца хета суна. Просто оьрсий бац, уьш ца кхета ма ца кхетий уьш вай хӀуманашах хӀинца. И цӀераш вай хийла кехат тӀехь язйина цхьа цӀе хуьлу, лелош кхин цӀе хуьлу. Иза кехат тӀехь ерг ма яц и вай цӀе. Вай цӀа дон цхьа кехат тӀехь долчун чот йина ма яци. Церан кехат тӀехь дерг ду царна чӀогӀа ладаме. Цундела хӀинца царна цхьа чӀогӀа доккха хӀума хета дон кехат тӀехь цхьа цӀе хилча. Вай кехат тӀехь йолу цӀерна а ца йина цкъа а чот дон. Вай кехат тӀехь йолу ЗАГСехь йина йолу бракана а ца йина цкъа а чот дон. Иза шадерг цхьа формальность лерина ду-кх вай даимна. Есть один вопрос. Вот сейчас слышал от друга, что ты сказал, что не против, чтобы женщина носила штаны за пределами Чечни. Если честно, я не поверил и хотел тебя лично спросить. Штаны штанам рознь, ну, вай аьлларг, вай цӀахь хач, мело йолу хач, ну, на цхьа зударш лелош. Иштта Ӏедал дац-кх вай, ну, на цхьа тамашийна хета иза. Кху аренца суна хийла гина, кхузахь болу зударша иза, и хач аьлча, до цхьа тӀелетта хачеш яц уьш, ну. Амма, масала, чухула гуш хуьлу цунна, егӀу цхьа тӀекхоьллина хӀума хуьлу, цу кӀелахьа шуьйра, и коч санна йолуш, ну, шуьйра хачеш хуьлу царна тӀехь. Иза бохург ма, и кху аренца, и зударша иза дича, суна цхьа проблема хеташ хӀума дац иза. И ду ас аьлларг. Хийла кхузахь болу зударий, нохчий, вай вежарший дон, хӀусамнаной лелайо-кх дон иштта йолу, шуьйра йолу хачеш. Иза кхузахь туркой, курдой дон зударий, церан хуьлу и цхьа тамашийна Ӏадат ду церан дон, коьртехь йовлакх хуьлу, хила ма-деза дон тӀедоьгӀна хиджаб. Вуьшта тӀехь цхьа тамашийна тӀелетта дон хачеш йогӀий хуьлу уьш, масала. Цхьа и хӀума дац шуна ас дуьйцург дон, иза-м лартӀехь хӀума дац. Амма ас бохург, иштта цхьа а хӀума шен хила ма-еззара шен бусалба динехь дон, ша йолу шуьйра хила езаш, шуьйра а йолуш. Амма шен чохь шуьйра хач хуьлу зудчо тӀейоьгӀна, тӀехула дон, охьахецна цхьа хӀума хуьлу, суна проблема ца хета иза. Сахьабиг хаттар дара сан, Дустумик, айхьа Инстаграм чохь язйина скрин выложить йинера ахь, айхьа беш болу болх цо хьоьга бан мегар ду аьлла, хьоьга язйина. Ещё вопросы есть аьлла, чукхоьссинера ахь и. ТӀаккха хаттар дара сан оцу Дустумик, хӀинца язйой ахь Инстаграм чохь. Ну-ка, Сахьаб, ну. Кхоьссинера хьуна, ещё вопросы есть аьлла дара хьуна ас цига яздинарг. ХӀинца вуй цхьа реза воцуш аьлла дара хьуна ас цига яздинарг. Аса болх бечу хенахь обычно суна цхьа личко хьаоьхуш сан нах хуьлура. Аса Закара, цхьа хӀун яздинарг, цхьа хӀун яздинарг бохуш, цхьа цӀа олий бий хӀара болх, вада а ведда дӀа а вахана, хӀунда бо хӀара болх бохуш. Цу нахана кхоьссина яра ас иза. Аса чукхоьссинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа оцу нахе соьга кхин хӀума ца элира, ма боржа некъ беш ву хьо бохуш, сторис хьайиллича. Ответить хилар, цул тӀаьхьа лакхахь уже хьалха отвечать дина сторис хилар, боьрша вац хьо, цӀа олий бий хӀара болх, хӀун лело бохуш. Царна витрен кхоьссинера. Иза аса цуьнца связи валара цу хенахь хӀун бахьана дара. Цхьа Анзор бохуш, цхьа батальонехь, цхьа Байсангуровскехь. Сан ши ваша дӀа а вигина, ши цига ваха хаьна, до этого совещанехь. Цхьа закрытый совещание яра шайн боху, цо запись а ю соьгахь цу хӀуманна. Къамеле, ну, типа, шайн паччахь ву, хьо вийцина боху совещанехь. А церан царна къамел дий дӀа а вахана, бан ца беза и болх, цӀа вагӀа ша йолу условия а ло хьуна, ша долу хӀума а до хьуна, йистехь нах хӀиттабо хьуна, ну, короче, обычно цӀа шайн, цӀа ца некъ боху цара буьйцуш. Хьо цӀа вагӀа, иштта хӀара а ду, хӀара а ду, ну, сан ши ваша дӀа а вигина, бойтуш бара-кх, еш яра-кх и предложение шица батальон керта ваха хаьна. ТӀаккха и сайца связи ваьлча, цуьнца къамел дина ваьлча, ас Адамига директ чу и скрин цуьнца къамел деш дӀа а йоттий, хӀокху наха связи вуьйлуш. Ца вуьту со хӀокху наха, хӀун де боху соьга, иза важа, хӀара важа аьлла цхьаъ хаьттина ас яхьийча. Цо ответ деллера суна, цхьа проблема яц, хьайн болх бе аьлла. Схьа аса яхьана сторис а къоьстинера хӀокхарна массарна хӀуьттаренна. Ас и аьлча, паччахьо хӀара къамел дина бехаш волу бехана волу и Анзор бохург дӀавойса, Адам сан непосредственный начальник ву, цо аьллехь цхьа проблема яц аьлла. Суна ца хаьа иза. Рамзанал лекхар ву моьтту суна цигахь уже. Сан иштта истори яра-кх цигахь. ХӀорш цул тӀаьхьа хӀума ца элира, хьол цӀа нах вахара, кхин хуьлура, ас чу ма видео массо а кхуссу. Цхьа зудбер, цхьа ойхьаза даьлла лелаш долу хӀинца, цхьа гӀаьскхи яра ас Нохчийчу хьаеана лелаш. Ас и чукхоьссинчу хенахь, цунна тӀе а гӀоьттина, и йоӀ цу чуьра дӀаяккха аьлла, шиъ, Гудермесе цхьа РОВД-ра цхьа шиъ неӀарг вахана шиъ опер. Оцу гӀазкхи, оцу мейшкан тӀе а хӀоттина. Оцу неӀарг вахча цу цӀахь тхан нана бен саг а яц, и зуда хьийзош цара, и зуда хьийзош. Цунна кхоьссинера, цул тӀаьхьа цига цхьаьна ца вахара хӀинца хьастагӀа, и цхьа движение хиллалц. Цундела кхоьссинера. ХӀокхо кхин цхьа хӀума яздина, уточнять деш ду. Ас хьо хӀунда связи ваьлла ца хаьттара, Сахьаб. ХӀинца язйой ахь цуьнга, дара сан хаттар боху хьо. Ца язйо. Связи вац тхо, пока дов даьлла тхо. Так, кхин цхьа хаттар ду кхузахь. Тумсо, а что за досье БАХ, вкратце, какое содержание? Стало интересно, какую информацию они собирают про людей и с какой целью его дали пасынку, чтобы он это использовал против Сахаба, а он слил это ему. И с какой целью бохуш долу хаттар, а и соьга дахьа сан, хьуна дала жоп дац хьуна аьлча. И ма дуй ас дуьйцург ду, цуьнга хӀун аьлла лур ю досье, я цхьа хӀума цуьнга хӀун аьлла лур ю. А досье хӀун ю ду, цига шайга яккхийла йолу информаци ю, масала, цӀе, фамилия, кхин дон, вина де, мичахь вина, мичахь ваьхна, лаьцна хилла, ца хилла, судимость ю, яц, иштта йолу цхьа информация яц. Россия дӀа муха вахана, муьлхачу поезд тӀехь вахана, цига боккхуш бу цара. И иштта хӀара цхьана стагана ца гулйина цара, хӀокхунна гергара мел верг дон, хӀоранна иштта дуй шай. Иштта бан дика бина болх бу иза. Дика болх ду, цу тӀехь цхьа къахьегна-кх дон, цхьа бан ма безар бина болх бу иза. ХӀоранна сурт дон, цунна ша йолу даннаш. Амма юха хӀокху стагига муха юьхьӀаьржа ю иза? Цхьа и муха ду хаьий шуна? ХӀинца бахьа бехьана цхьа дика болх а бина, юха цул тӀаьхьа цхьа берийн, муха лур бара, хӀа, хӀара кхидӀа хӀинца ахь хьуна гӀолехь хуур ду, кхунах хӀун дан деза аьлла, цхьа бериг дӀаделча. Иштта хӀума ду-кх цара динарг. Цхьа вуй хууш волу Ӏовдалчуьнга дӀа а делла. Цундела цо дан ма деззара, дан дезарг дина-кх дон, Сахьабан дӀаяхьийта. Суна доверие веана, шуьца игра а долийна, суна информация слить дина, чӀогӀа тешам беккъа би цо суна, Тумсо. В своём стиле. Ваша, как неприятно слушал Тихона из «Дождя», этого историка. А, как неприятно слушал Тихон, ба, этого историка из «Дождя». Как ему ненавистен был его разговор. Он, по всей видимости, не ожидал такого услышать. Это как его жена не ожидала услышать ту правозащитницу про Палестину, которая говорила, да, бакъду иза. Вот историко жима цецваьккхинера. Цо и дукха цецваьккхина Шаманован адвокатировать дан ма волавелла иза. Бакъдерг дийцича, оцу историко бакъволу, да, ша верг цецвала мегар долуш, но нийса дешнаш ала мелара цо. Бусалба валахьара, дона, хаза доӀа дийлира цунна. Мухьаммад, ахь личка яздинчух со ца кхета, ахь кху чохь ца хатта. И цара дина долу бехктакхаман гӀуллакх дац уголовка. Иза хӀун бахьана долуш дина ду цара? Иза цхьа кража, цхьа къола дина статья ма ю цара тӀеоьллина? Кхин цхьа а хила езаш яра цигахь, шиъ ю цара суна тӀеоьллина. И 158-й, 159-й. Ши цхьа ши висек яра церан, цхьаъ 158-й. Цхьа строящийся домовладение чуьра цхьа обойш лаьцна аьлла. Цхьаъ ю юхуш, цхьа шолгӀаниг а тоже цхьа гӀурт бу, короче. Ши тӀе ца лаьцна, ара ца валийтара со цу чуьра. ДӀавигина шайна. Обычно это что-то серьёзное вешают, это, ну, это новый experience. Просто так ма ца валийтара цара. Юха вдобавок корж елара цара суна. Сайчани дӀаяхьа. Следственный эксперимент йолчу хенахь. И строящийся домовладение чуьра и ахча. Вай обойш даьхьна аьлла. Тхо цига эксперименте даханчу хенахь. И цӀийнан дерг хьан тӀевеана, хӀокхуш чоьхьа ваьлла, и кхин хӀокхуш ца ваьлла, чоьхьа ваьлла меттиг бац аьлла, со цу хенахь почти 130 килограмм ву. Цо хьагойтуш долу и корри, со, соьца хьажа, соьга хьажа, хьажа. Оцу цӀийнан долчу хӀара малар вац, кхуш чоьхьа кхо даьхний те аьлча хенахь. Даьхьна, даьхьна бара соьца лаьтташ ву следователь. Возместить дина, ущерб хӀара дина аьлла шен, и 75 тысяч дара цига, цхьаъ дара цига. И ахча дӀакховдийча, куьг язъе оха, возместить дина аьлча, ца ийцира цо, хьан шена хаьа, ахь ца дина и аьлла. Цо хьа ца ийцира и ахча. Иштта и церан и кхеле цара диган долу гӀуллакхаш дац, но цига мел дукха хуьлура. Иштта анекдоташ. Тхан со Билайнехь волчу хенахь, Старопромысловский, ва мичахь яра, дага ца йогӀу суна цхьанахь. 36-й яла цхьанахь базовый станци чоьхьа бевлла. Базовый станци, ну, кхеташ шу ас боху, хӀун ю дон, Билайновский базовый станци ю-кх иза, но цу чоьхьа бевлла, цхьа вандализм йинера цара достийча цхьа. Цхьа конкретно цхьа хӀума яхь чоьхьа бевлла нах ца хилла уьш, но шайга, шай чоьхьа бевлла, шайга йогӀучуьнга йогӀа а йина, кондиционер хӀума, цунах цӀе а тесна цу чохь. Ткъа цхьа платаш, царна и хӀун ю хиъна хир дац, цхьа платаш даьхна-кх цара оцу чуьра. Юха, естественно, иза полице ала деза, и санна долу хӀума дон, тӀаккха вукхара царна лаахь, ца лаахь, царна лаа ма ца лаьй, хӀунда аьлча царна висехк ю иза, и санна долу хӀума тӀаьхьа кхиъна, цхьа таллам бина дон, и нах хьа а лаьцна, иза боккха гӀурт буй. Цара и лела ца до, и царна висехк хуьлу иза, цара хӀуъа до, и хьоьга и арз ца дайта. Арз ца дан йиш яц. ХӀунда аьлча иза компания ма ю, и Билайн. Иза хьо валахьара, масала, хьуна чоьхьа бевлла, хьо цхьа частный стаг хилча ма, хьо хьа тӀера ву, ши бӀаьрг хьабина. Компания дан йиш яц иза дон. И яхьана йолу хӀума дон, цхьана агӀор списать ян еза. Боккха болх бу-кх дон, достийча кхузахь бан безаш. ТӀаккха тхайчара арз до, йо вукхара тӀелаца ца лууш дон, лаца ла, йо тӀелаца деза церий. ТӀаккха цара цхьа наркоман верг дон, кхин верг цхьа дина хьалоций, и цара шайн ша йолу висехк цунна тӀекхуссу. ТӀаккха иза кхеле дӀавеллачул тӀаьхьа оцу кхелехь потерпевший агӀо ю дон, иза хила ма езий. ТӀаккха, соответственно, тхайнаш дон, тхан юрист верг, безопасник верг, уьш дӀакхойкху цига, юха цара дуьйцуш дон, оцу чохь заседание цара дуьйцург дуй, вукхо, оцу прокуроро обвинительный и дон, заключение дӀаюьйш. ХӀокху накъосто иштта иза а дина, иза а дина, иза а дина олий, тӀаккха цигахь цхьа нехан цӀенош чу ваьлла а хуьлу иза, догӀа дон цхьанахь, хӀун ю иза дон, цхьа машен чу ваьлла а хуьлу иза дон, тӀаккха меттехь базовый станци чу ваьлла а, шайн йолу висехк тӀекхоьссина-кх цара. ТӀаккха вукху кхелахочо хотту, хьан дийцал дон, иштта эс меттехь чу муха велара хьо оцу нехан цӀа чу. ТӀаккха цо иштта кор хьа а диллина, шега кечйина хуьлу цунна и показанеш дон, вукхара и кечвечу хенахь, иштта и эр ду ахь, и эр ду ахь бохуш дон. ТӀаккха цо шега хьан ма аллара дон, дӀадуьйцу, юкъа тхан базовый станци тӀекхаьчча, вукху кхелахочо боху. ТӀаккха оцу базовый станци чохь чоьхьа ваьллачу хенахь, иштта и платаш муьлха дон, хӀун аьлла, сервер чуьра хьаийцира аьлча, важа лаьтташ волу шен, видать, и кечам бечу хенахь вукхара и сервер, кхидолу дешнаш ца аьлла, ас аьлла шен вуха а веана хьа а хьаьжна, тхан белхалочуьнга бахара боху цо, и хӀун ю цо юьйцург дон? Мича ваьлла ша бахара боху. Иштта анекдоташ хуьлура-кх цигахь, дуй цара. И висикеш тӀекхуьссуш. Юха со Электросвязехь балхахь волчу хенахь, тхан переговорный пункт чоьхьа а бевлла, цхьа 7000 дара моьтту суна съёмашкахь. И 7000 даьхьнера. Так, тхан а и арз дан ма дийза, но Ленинский район ю иза. И хӀун хан ю? Оцу дийнахь Омега олуш яра-кх цхьа, по Кабардинской, Первомайский аравалле цхьа телефонаш, юххе телефонаш таеш цхьа туька. Оцу Омега чу хӀокху Делан мостагӀаша хьуьнхахь цхьанахь цхьа муджахӀидаш тӀеохкар, я цхьа муджахӀид дӀакхелхинехь цигахь, ца хаьа суна дон, цхьана телефон кара йогӀу царна, я дон цхьана схрон йира яьккхинехь, валлахӀу аӀлам, дага ца догӀу суна. Цигахь шайн кара еана йолу телефон хӀокхара хьа а яхьий, иза хьала а ца латалой, кхара и телефон оцу Омега чу хьо, оцу чуьра и мастер вуй дон, цуьнга и тай, и латае олий. Цо иза дон, латаеш и батарейка дон, возбудить еш, цо и хӀун ю иза. ТӀе и дон, и шиза ара тӀе Ӏуттуш, и телефон эккха. Цу вукхара хьуьнхахь болчара телефон кечйина хилла-кх царна заминировать. Оцунна и телефон эккха дон, цунна хьалха эккха а эккхий, и кӀант куьйгаш а доху цунна, бӀаьрса дӀадолу цунна, лазо-кх и дон. Хаза чӀогӀа. ТӀа и хилла оцу дийнахь. ТӀаккха тхуна чу а бевлла. Ленинский ю иза, Шайла район. ТӀаккха оха уьш хьакхайкхина, хьабаьхкина начальник уголовного розыска, начальник уголовного розыска иза начальник КМ ву-кх, по-моему, иза как зам начальника РОВД ву иза, второй человек. Иза хьавогӀу, цхьа следователь, там, цхьа йоккха компания ю. ТӀаккха оцу начальник КМ-о со дехьа а воккхий. Соьга бах, хӀара хӀинца оцу чуьра даьхнарг и 7000 бен дац, бах цо. КӀезиг хӀума ду иза. Цхьа заявление хӀума ца язъеш, хӀара дӀадерзаде, бах. Эс дехьа хьуна хезна хир ду, но Омега чохь и кӀант лаза а веш, но доккха зулам ду цигахь хилларг, но тхо и гӀуллакх эцна арадоьу лелаш ду. ХӀинца хӀара кӀезиг долу хӀуманаш леладан тхан йиш яц, бах. Ас бах, сан карахь хӀуманаш дац, бах, ас пачхьалкх предприятие ю хӀара, чу бевлла, лаа ца лаахь, бан безаш болх бу хӀара. Йо, бах цо, но тхан хӀинца и аьтту бац, но аша иза дӀадерзаде, муха дӀадерзаде оха, бах. И шайн 7000 бен дац, и шайгара вовшах тоха, и чу а дилий. И дӀадерзайша иза, бах цо, ца даьхьначу санна. Ас бах, аша дерзадайша, бах, шайгара вовшах тоха 7000, аша дерзадан мегаш дац иза. У, вай, Ӏоттаделла цунна иза, но ас дӀа ма хьуна дерзийра, но ас кхунах шуна хӀинца йийр йолу проблема, хьажалахь, ша къехь дан дийр ду шуна, олий. ДӀавоьду. Юха дӀакхойкху, но цига хьан тӀе дуьйла, олий, тӀаккха дӀакхайкхича, со ма вац цига хьаькам. Со замначальника ву, а важа начальник вара тхан, но гӀаскхи, Шмаков, но иза воьду цига. ТӀаккха гӀаскхи хьавеача, гӀаскхичун царний хӀинца тхоьца царний санна иштта атта дийца ма ца лой цаьрга. ГӀаскхи хьавеача, цицкаш ма хуьлу кхарах. Юха доццийча, но тхуна и проблемаш ярха гӀуллакх ца хили цунна. И тӀелаца дийзи церан, но тӀелаца кхин цул тӀаьхьа бакъ дийца царна цхьа карвер моьттуш ма вац со. Юха со дӀаваханчул тӀаьхьа царна тӀекхоьссина хила мега цара, висак. Ну, Тумсо, со РОВД Старопромысловскехь волчу хенахь, разный нах хуьлура цу чохь чу байлош, дӀабуьгуш, хьабайлош, меллаг валора, бехке верг валора, бехке воцург валора. Разный хуьлура цигахь. И цхьа ши накъост валийнера. Кхоъ яра цигахь, уьш цхьа хӀу вытрезвитель олу цара гӀаскхаша. Цхьа жима кушетка а йолуш чохь. И кушетка йинарг цу тӀе дӀа а вихкина, цу тӀехь валийта везаш вара иза. Ну, я охьа ца хаалора хьо цу тӀехь, я охьа ца вижалора хьо цу тӀехь. Лаьттахь Ӏохкуш ду хьо цу тӀехь. Ткъа дийнахь цхьа ши накъост валийнера цига. Тхо кхетарехь, и шиъ беркатехь, я мискаш духкуш ву, я цхьа литература юхкуш ву, цхьа юхкуш хилла-кх и шиъ цигахь шиъ. Мажош ю цу шинне, хьагарехь цхьа динца, шаьш нисхула гӀерташ къахьоьгуш а ву и шиъ. Хьавалийна оцу чу вилла, чу вига цара и шиъ. Тхоьга цара, тхо вовшийн вуьшта кхиниг чу валийча вистхуьлура, именно цу шинга вист ма хила эла тхоьга, дист ма хила эла тхоьга. Юккъера камера чохь тхо дара. Дехьа чохь кхин цхьаъ вара, и шиъ шаьш отдельно оцу камера чохь вара. Цара буьйсанна хьа а вогӀий, и цхьаъ хьалаваккхара, оцу вукхуьнга олуш хӀумма а дацара. ТӀаккха и уьш буьйсанна и оперш оцу чу бохучу хенахь, и вытрезвительш йолчу чу бохучу хенахь, хӀоранна дегӀехь цхьа мандраж хуьлура-кх, я АллахӀ, хьанна тӀехь бохуш бу те уьш, мила ву те кхара хьалавоккхуш верг, цара буьйсанна хьалаваьккхича цу чохь хӀун хуьлу, хӀун лаьтта вайна хаа ма хаьа. Тхайн кхоьруш Ӏара тхо. Иза накъост а дехьа чохь волу шиъ, и цхьаъ хьалаваккхара цара хӀора буьйсанна. Шина-кхаа дийнахь подряд хьалаваьккхира цара иза. И ву шолгӀаниг хьала ца воккхура цара, я цуьнга олуш хӀума а дацара царна, хьавалийна цу чохь вара иза. Уьш цара буьйсанна чу веана, и шеца волу накъост хьалаваьккхича, ас почти бутт баьккхира цу чохь. На четвёртый день дӀа а вахара и накъост, важа цу чохь висира и цара хьалавоккхуш хилларг. ВаллахӀи, и шен накъост цара, цуьнан накъост вара иза, царна хьавалийна вара и шиъ. И цара оцу лакха тӀе буьйсанна сахьт 2 даьлла, хьан чу а баьхкина, первый буьйсанна дӀавигина шайна дукха йиттина нис новкъа хьа а ца валош. Ахь хӀун я балерина санна сетташ дӀа ца волура, и ког лазийнера цара цунна. Сетта ца сетташ, чоь яла бохуш цара и кӀант оцу чоь кхоьссинчу хенахь, шолгӀачу дийнахь, кхозлагӀчу дийнахь, Цара и кӀант хьалаваьккхачу хенахь, хӀинца иза чу богӀучу хенахь, тхо кхоьруш Ӏаш хуьлуш, хьан тӀехь богӀуш бу ца хууш. ДегӀа чу бахана цара и шен накъост хьалаваьккхича, 10-15 минот яьлла храпеть деш, наб еш хиларх иза. Я охьа а воссана, я со дӀавуьгур ву те цара, я суна цхьаъ дийр ду те бохуш, цхьанна хӀуманна саготта вацара кхин накъост. Ши-кхо де даьлча дӀа а вахара иза, суна дукха хӀума а гира цу чохь, аса и бутт цу чохь боккхучу хенахь, но и накъост санна, цхьа тамашийна хӀума ца гина, и дӀаваханчул тӀаьхьа. Вовшийн вукхунга хӀума ала тхо дӀа хьа ца даьхьара цуьнга дист ма хилла аьлла. Цхьа специально цхьа хӀума а ца моттийта хьавалийна хиллий те цара и бохуш, да, царна юкъе внедриться а дой, цхьа хӀумаш леладой. Иштта цхьа нах подставлять беш, хӀинца мискаш духкуш лелаш, кхиберш, хьуна хаа хир ду хьуна, иштта динан тӀехь бовлий цхьа иштта хуьлу кхуьш. Вообще шек дӀа ца хуьлура кхин накъост. И шен цуьнга хьалаваьккхича храпеть деш, наб еш хилура кхин цу чохь хьавалаллалц. Оцу чу оцу эчиг шен гӀовгӀа, неӀаре гӀовгӀа йолаелча, юха а самавалара иза. А так цхьанна хӀуманна саготта вацара кхин цу чохь. ДӀа а вахара иза, со араваьлча, и важа кӀант цара цу чохь витара. Иштта цхьа тамашийна ситуация яра, тхо чӀогӀа цецдевлира цунах. Делахь, ца хууш тӀекхуллур дац вай сагана. Хила мегаш ма ду иза иштта. Просто иштта цхьа майра хила мега иза. Вайл масала. Всё может быть. Хила а там бу. Хила мега. Мела майра хьавар. Тумсо, 150 тысяч тӀе аравелира и кӀант цу чуьра. 4 шо дара, 5 шо дара чохь даьккхина, араваьлла шен праздновать догӀун. Наркотикаш, пиво ду, къаьркъа ду, цхьаъ мала а мелла цо, новая остановкехь дина цо иза. Араваьлла, кхозлагӀа де догӀун и цӀа веана. Цу тӀе лирикаш мела. Оцу районехь арахь шега хьан мел лаьцлуш йолу машен яц. Оцу машена чуьра магнитофонаш хьа а яхана, чу а вахана, шена гӀоьллиниг хӀу ю варе, тумбочка яц цу йисте, магнитофонаш охьа а яхкина, дӀавижина. Ӏуьйранна хьалагӀаьттина ша тӀаьхьа лаьтташ, Ӏедал ду шен бо йисте хьоькхуш. Магнитофонаш вишина ша, и хӀунда дина тӀаьхьа ца кхуьу ша, шегара муха делла цара шен бохуш. Юха цара хьавалийна уголовное дело деш. 150 тысяч хала дӀавахийтира цара. И вара интересный саг. Тумсо, брату Дастане позавчера продлили арест. Хьоьга салам-маршалла лу бара. Делахь, мила ву теша брат Дастане? Суна ца вевза. Тумсо, и цхьа Мансур Гнеев вацара гӀазкхи? ХӀаъ. Цунах лаьцна йийшар яц, селхана гира-кх цуьнан публикаци, цунна чу а лилхина. Дуьхьал по экстремизму бехктакхаман гӀуллакх а дина. ДӀалаьцна бохуш, хезний хьуна? ХӀаъ, ца хезна. ДӀалаьцна иза, Израилан дуьхьал цхьа къамел дина аьлла. Ойла хье цунах. Цунна хир долуш хӀума дара иза, гуш дара. Дукха иза лелийтар воций. Вай чат еш лаьтташ, цхьа йоьшуш Ӏаш ву со кхузахь. Амма чу кхуссуьйту кхара бохуш. Чу кхуссуш бац, шинга иза тап аьлла Ӏаш ву, тӀаьххьара сох лаьцна пост а йина. Вистхуьлуш хӀара вац, я Джамбетов вац, хӀума ву. Джамбетовс ала мегар ма дара. Джамбетов нийсонца тӀом беш ву. Шаманов ял чӀогӀа мостагӀий ма. Ну, Шаманов ваша ма ву йоккхера. ХӀара нийсонца тӀом беш ву. Чингиз дона соьца а, нийсонца а тӀом беш ву. Уьш Турцехь гина ма бу, уьш цигахь хӀунда ца бина те цо цаьрца тӀом? ДӀа а вахана, хӀун дан беш бу те? Цу хенахь тӀом ца бара со гӀонах, но чӀогӀа хаза юьхь-сибаташ долуш. Бусул вежарий бара. Как раз яла гӀерташ. ЧӀогӀа реза вара цу хенахь. ХӀинца шайтӀан хӀун дина, даӀваташ деш бу уьш бохуш буьйцу, цу хенахь чӀогӀа реза вара церан даӀватан. Иза-м царна совнах Турцера, Турцехь волчу хенахь суна а ма вара и чӀогӀа реза. Видео яьккхинера цо. Цу хенахь со хӀун дина вийний, сан хабар доладелла хан ю иза. Вай ваша Тумсо къонах волуш бохуш къамел дира цо со. Тумсо цхьа видео гинера, цхьа хьо, и ситуация йолаелча, цхьа Тумсо прости нас бохуш, цхьа Муцараев эшар тӀе хӀоттина. Кхузахь волуш, обнажая ша хала сецина ву шуна. Гинера Тумсо? Гина. Цхьа чукхоьссинчохь гина хьаэцна, чукхоьссина, хӀинца ма скрыть йина иза. 1 600 000 просмотр, и цхьа хӀун аьлла, 17 тысяч лайки, дӀавоьллинера оцу комментарийш чохь, оцу YouTube чохь. Йоккха движение ихнера цига. Хьан дира боху и къамел? Джамбетовс дира-кх. Джамбетовс цхьа ша-шина видео йохуш, вай ваша Тумсо дӀакхелхина боху. Бакъ ду дац ца хаьа, иштта и далахь дон, Дала декъал войла иза бохуш къамел дира. ЧӀогӀа реза вара иза оцу къамелехь суна. Всё равно вайгахьа ву аьлла хета суна, оцу пасынок, флаг ягийначу хенахь цуьнга телефон тоьхна. Ша цӀе тосур ю хьоьга, аьлла дийр ду, оцу флаге сий тӀекхойдана бохуш. Дов ма даьллийра иза шуна. Скрытый агент ма цуьнан Закаевс воцун. Дера бист хуьлуш бац хьажа. Дудаев. Дудаев топ пӀелгӀаш ву. Дудаев вистхила мегар ма дара. Принял участие в совещании под председательством председателя правительства, дорогого брата Магомеда Даудова. Ну, цо хьастагӀо йийцина ситуация яцара цхьа блогершка цхьа аккредитация йойтуш. Движение. Цунах лаьцна новость гирий хьуна, я интервью? Ха-ха. Короче, те, кто не зарегистрированы, комментарии кхузахь, будут стёрты из соцсетей, боху Сугаипов о судьбе незарегистрированных блогеров. Так. Аш муха бийр бу те цара стереть? Кроме того, Сугаипов поделился новостью, которую до последнего момента держал в тайне. По его словам, для блогеров, прошедших регистрацию, будут созданы лучшие условия в регионе. Будут выбираться блогеры года, коуч года и другие номинации. Самым лучшим будут выдаваться специальные пропускные карточки «Къоман кӀант» и «Къоман йоӀ», подчеркнул он. Дела, цу юкъахь даккха, со лаца дийца аьлла хета суна. Толам. Онлайн-регистрация ещё цига, ас була язир цига, я не успел, подождите, пожалуйста, аьлла. Комментарий язир, нам яьккхира са Чечен-информо. В общем, ссылка я хойтур ду, регистрация и срочно. А къоман йоӀ, къоман кӀант, иштта коуч олуш хир ю иза, я стол тӀе дӀахӀоттош цхьа хир ю иза, муха хир ю? Валлахь, кхузахь язйина. Иза хьетӀе тухуш, иза клеймо хир ю боху иза, выжигать еш. Специальные пропускные карточки боху, и карточкаш дӀагайтича хьо мичча метте чекхволуьйтуш, цхьа движение хир ю, специальные пропускные карточки ву юм цара. Коьрте чуш делаш цхьа яга еш, хӀоттош. ХӀума хир яц те? Томсо хӀинца сан бӀаьрг хьалха хӀуттуш ду-кх со иштта ахь. КӀиран дийнахь эфир массо а йо иштта карта а долуш, къоман кӀант аьлла, эфир еш. Дика хир дацара? Къоман къукъ аьлла. Ош, ас хьуна дӀа ма делла карточка, звёздочка дӀа ма гӀоттина ас хьуна цхьана шаран. Суна къоман кӀант еза хӀинца. Ас обращение ватар ю. Сугаиповс бакъдерг дийцича, цхьа предвзятый хир ву аьлла хета суна сайга, хӀунда аьлча ас жимма дуьхьал вист ма хиллийра со цунна. Цо иза ша видео дӀаяьккхира, ша таг вац баьхна видео дӀа ма яьккхира цо. Ша таг вац баьхнера цо и дӀаяьккха. О, видео тӀехь ца гина цо олуш. А, и даг ца доху со. Дера, специально хьуна лахара дӀа ма йойтур и момент. Дера, и видео дӀа ма яьккхира цо дукха сиха. О, ша дӀаяьккха, ша таг вац боху цо. Ца йойтур ю. Ну, цхьа, прямо цо иштта ца лахь цхьа олу цо шена, короче, цхьа. Ша дӀаяьккха волу, ша шена. ДӀайойтур ю. Дела, иза-м бакъдерг дийцича кхин баш, ша цхьа таг ву бохуш лелаш ма вац иза. Бехк бац. Аха, Джамбетовн канал лардо аса обычно Ӏуьйранна 4-5 даьлча, оццу хенахь цхьа интересный запись кхуьссу оцу, уьш всё равно дӀаяккхале волу. Пока ма кхуш вац. Цхьа ракеташ юьйцуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш. ХӀа, иза а ду шуна хаза хӀума. И Джамбетов, цхьа кӀур бийцира цо хӀунда аьлла, гӀан гина шена Путиниг дӀакхача дехар, бер бу Китай, хьатохур ю бохуш, цхьа пал бийцина юха. Цара вадина цхьана психушкехь латтавина. И цхьа, казалось бы, хӀинца цул хьалха хьа а кхойкхуш, ГТРК цхьана вистхуьлуш лелийна ву иза. Юха цо и кӀур а бийцина, ну, цхьа дискредитация йина цо шена тӀаккха. Всё, как, цхьа дӀадала дезаш дара иза. Амма хӀинца хӀокху дийношкахь, цо цхьа аудио чу кхуссу, суна хетарехь, нийсонна дуьхьал цхьа къамел деш яра моьтту суна цунна иза. Аьлла ца доьгӀна аса. из контекста, я так понял. Цо и чукхоьссинчул тӀаьхьа цунна репост йо-кх Чингиз, Ахмадов Чингизу, иллюзионисту. То есть хӀинца селхана иштта аудиош йина саг ву хӀара, шен цхьа дагадеанарг дуьйцуш, хӀунда аьлла Путиниг дӀакхачадера къамел бохуш. А хӀинца цо нийсонан дуьхьал цхьа къамел дичара, яхьъян хӀун, Чингиза хӀун репост йо. Просто как это работает? Муха дийр ду и хӀума? Муха ду хаьий шуна, кхузахь, допустим, Европе цхьа галбевлла нах, вай, масала, цхьа Мализаев санна, иштта галбевлла нах бу кхузахь. ХӀинца цара кӀур буьйцу, допустим, тахана. Цхьа кӀур буьйцу цара. Юха кхана, кӀур мел чӀогӀа кӀур буьйцуш волу саго нийса дерг ма олий цо, ала йиш ю-кх цунна иза. Цо, допустим, в целом он ловш ву-кх иза, цо кӀур буьйций. Юха цо цхьа нийса хӀума аьлча, дӀа а яхьна, цунна къамел ас репост дича муха хир дара иза? Со хьан мнение прекрасно было, я заимбуя. Мализаев галваьлла ву, Мализаев. Мализаев галваьлла ву. Гини со видео шагина. Сох сахьаби, да, канал тӀа йонца тӀаьхьара видео чу. Аманат дин бу. Подожди, из галваьлла вуй ма ху видео яли хууш дара иза. Ну, хӀинца готтар эрчваьлла и. Цо цхьана юкъана хьан коуча ца веанера, Томсо? Вай мел чӀогӀа веанера ца хаьа шуна, аса просто нахала ца даьккхира аса и хӀума. Цо ша Польше дӀа а веана, бат асфальта еттар ю хьан бохуш, ца чӀогӀа кхерамаш ма тисира цо суна, со Польша волчу хенахь. Цу хенахь дуьйна ма ву и сан коуча. Я хьуна яйтина хилла запись яцара Сын Кавказас дагайогӀу, ша цхьа запись удалить ца яхь де, ненас сий тӀе хийтар ву хьоьга дӀаяхьийта бохуш. ХӀаъ. Иза запись суна яйтина хӀинца, сан ненан сурт дӀа а хӀоттина, цхьа кхана иза цхьа суьрташ ду бохуш, шен зудчунна цхьана чу кхиссина. Уьш дӀа ца даьхна, хӀинца сан ненан кхин сий тӀе хийтар ву ша бохуш. Хьайн некъахь товш дерг ду-кх лелош дерг аьлла-кх аса. Кхин хӀун лелор дара? Да, хӀун дийр ду хьуна? Цу накъостий цхьа хӀуманна тидам бина ас. Цхьа мила ву а ца хууш волу цӀена цӀа кху агӀорахь, цхьанна ца зӀенехь хилла волчул цхьа саго цхьа дича дуй, мила ву а ца хууш волу. Тухий хьан оьцу бехк массарна тӀе билла оцу. Эна, и важа чӀогӀа элира цо, Томсойга всё равно. Агент олу-кх, и хӀунда олу оха аьлла. И чӀогӀа элира цо всё равно. Нет, нет, Мухьаммад, хьан видеош бу хьан вовш, хӀинца цхьа реклама еш ма хуьлу, цхьа ссылкаш чу кхуьйсуш цигахь цхьа лелош. Суббота. Хьуна хаа деза-кх и, и олучунна хаа деза-кх иза, хӀунда аьлча бара цунах, суна хаа ма хаьа, иза хьоьга хоьттуш ву со бара. Мухьаммадана цхьа чӀогӀа угроза йинера цо, ша оригинал чу йиллар ю аьлла. Юха ша хьаьжначу хенахь оригинал хиллера, цундела чу ца йиллар ша бара цо. Запрет дилла моьтту суна цунна, кху чу вохуш вац кху чу. Ани, кхин вахча чохь къамел дойтур дац цуьнан цу тӀаьхьара. Цхьана чӀогӀа вистхуьлуш аравелира иза. Ну, дело цхьа сайх лаьцна аларан, иза цхьа ловр дара вай, амма цхьа наной буьйцуш, совнаха хӀуманаш ду. Ну, хьан бакъдерг деза, цхьаммо внимание ца еш. Ӏаш эццахь внимание йинчхьана хӀинца Чингизу упомянуть вина ша, хӀунда динарг дина ша, бохуш, ваккхийвеш ву иза хӀуманах. Цунах цхьа адам дина ма дац иза, хӀинца кху чохь дина къамел чисто приход ма ю цунах, цунах цхьа диспут ца йина цуьнан, цхьа хӀума ца дина цуьнан, диспут я хӀума дан, он не потянет, это и так понятно. Шех приход тоьхна, шен внимание обратить йина чӀогӀа самукъадаьлла вара-кх иза. Не, доккха хӀума ду, гӀай шуна, иза вай-м чохь приход тухуш, действительно, иштта. Самукъадаьхна цуьнан царна. Амма хӀинца оцу иллюзионисто цхьаъ тайпа, хӀинца цунна бокъала а цхьа ценный кадр ю-кх иза, видимо, до цхьа на безрыбье рак рыба олу. И хӀума долчунах тера ду церан. То есть цунна гергахьа иштта цхьа приход туху цхьа фрик вац иза. Валахьара, допустим, ЛГБТ байракх хьалха иштта цхьана хилла хӀара аьлча, дӀаяьккхина, и хӀу дан вуьйцу, ну, фрик ю иза, дерх цо, цунах отречься деш. И ца доккху цара. Мел уважительно, цунна цӀе а мо йоккху хезий шуна, цхьа Мухьаммад Салахь олий. Цхьа Бельгера, цхьа хьенех, цхьа блогер ца олу. Вот Мухьаммад Салахь, цхьа, он один там где-то был, он тоже говорил это, бохуш, цхьа бакъволу а, короче, шайн цхьа оьшуш долу кадр хийца царна иза. Ну, чӀогӀа тиша. Дудай, Ахьмад шига этина запись кхоьссинера цо сторисера, сохранить йина иза. Мухьаммад Салахь, вай цхьаъ ду, вай вежарий ду, хьо цигахь оьшуш ву. Дала аьтто бойла бохуш, Дудай Ахьмад ша хьоьстуш. Личку шайн хила къамел дара цо чу кхоьссина, личку цхьана хьоьстуш чӀогӀа лелош бу цара. Цхьана хӀуманна кечвеш ву хӀинца шайн дезарг цхьа дан дайтина. Забудут. ХӀокху Ӏовдало ша бакъалла дан деза моьттуш цхьа дийр ду. Цара шайн внимание йичахьана. Албара, Ислам, хезий хьуна? Делан да, за рулем ву я? Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Делал. Доккхун, доккхун, да. Хьо цхьана кад тӀехь висина ваьлла суна хезий хьуна? Оцу тӀехь вуссийла аьлла кхоьллина ву моьтту суна бара. Да юкъаран 2021 год, я дуьйна да, сон вайзинчу дуьйна даим за рулем ву, кху цхьана дӀакхочуш вац со. Да хӀун деш ву те? 2013 год дийнна де офса за рулем. Ва, Ислам, я вайтан, и накъост ву чӀогӀа интересный саг. Дум суна гина ца гина ца хаьа суна и видео. И цхьа Америкехь цхьа нохчийн кӀант цара хьалавоьдуш. И бакъволу йоккха движение яра цигахь хилларг. Я буду разговаривать только с офицером ФСБ ма яцара, хӀун яра, ФБР боху. ФБР. Накъост трак тӀехь цхьана болх беш хилла и дац, цигара вежарш, и цига дац. Шу цига, иза машен чу дӀавижа, йоккха машен ма хуьлу церан дац, ши спальня. Цу чу шен тӀера хӀума дӀа а яьккхина, дӀавижина, цхьана паркинге дӀавижина шо тӀера дуй. Цига жинаш кхерийра, короче, миска. Ара ихкина, автобан тӀе ихкина, ведда вудуш, иштта хьалаьцча цара иза дац. Селхана хаьттинера ас цунах, пока хьаховш хӀума дац цунах. Меня хотели отравить ца баьхьара цо, ца отравить. Ба. Ба, жинаш кхерийна бара, да. Миска цара ша вийна кхуьйсуш, don't kill me, don't kill me бер вон цо цаьрга. Хезий, са. Авай. И цхьа ши-кхо де хьалха цхьа накъосто аьлла суна иза дац, цхьа TikTok-е хӀун ю. Со яц и хӀума. Оцу чу кхоьссина, Эльбара аьлла яздарна цхьа буьйху хӀуманаш язйина. Оцу чу кхоьссина, короче, цхьа ник царна чу кхоьссина ву аьлла. Цхьа кхин нехан цхьа накъостий сурт ду бац хӀоттийна. И син бу и, мила ву, и хӀун вац те со чу кхоьссинарг дац? О, и хӀун ду, сон, вайшин зайна волччахь сан таса, сон ссылка со хьожур вон сан хӀух. Яц са и ссылка сан, ТикТоке чу кхоьссина болчунга яйта аьлла хьайга. Цо шен карт ца яла, элира кху да лехам лехам цо дац. Шен гинера, короче, гинера, сон гинера, сон ялхар вадарис. Гинера сон. ХӀунда ца кхоьссина-те, шеко. Суна проблема яц, ас кхоьссича дац. Нехан сурт ду бац, хӀоттам дац. Ну, Ислам, суна гина дац хьуна. Чингиз, хьайн вистхила йиш яцахь оцу Шамановиг, ну, и цхьа миньонаш бу-кх шу цигахь? Акраманний, цхьа хӀун яа дина, гицарш, даг ца йогӀу суна вукхера. Цхьа канал кхоьллина, цхьа видеош йохуш, йоккха аудиторин. Цхьа иттех, пхийттех саг хьош, йоккха аудитори йолуш нах бу уьш. Уьш хилийти, цхьа вист хилийта. Цхьа гайта хӀума мукъане хир ду шу. Ас иштта, цхьа а вистхуьлуш вац аьлла, муха вац вистхуьлуш, метта хьажа, эцу канал тӀехь. 17 подписчик волуш, оцу ала ма аьлла, тхох массарах дош ма аьлла, эр ду ахь. Мила хилийти, цхьа вист хилийта. Тумсо, а заметить дина ца дина ца хаьа суна, тӀаьхьарчу хенахь хьалха Хьасанна эфирашка а, кхечанхьа а, тхо Украинехь дуй, тхо хӀокхахь дуй, тхо Нохчийчохь дуй бохуш. Иштта Ахьмад-Хьаьжин некъахь бу шаьш бохуш, цхьа нах, простой нах, в общем, понятно, ца боху. Ткъа чу буьйлуш цхьаъ дийца гӀерташ, юха шайн цхьа хӀума чекх ца даьлча, обычно шаьш ма-дарра, и цхьа бехлой дӀа ара болуш, и цхьа хӀума леладора цара хьалха, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь цхьа вообще бохуш бац кхин нах. Ца шу кху чу мобил аьлла теса, заметить дина ца дина ца хаьа суна, вообще цхьана метте чу болуш бац, вообще бистхуьлуш бац. Заметить чӀогӀа дина, дубайский история нахала яьллачул тӀаьхьа сецна бу-кх уьш. Уьш хьан чу яхьабовлий, цхьа вон дерг ала буьйлалуш шаьш, Дубай хьахийча. Цхьа буьйхьа аьрда лелара уьш. ТӀаьхьарчу хенахь чу а ца бовлу. И цхьа следующий эфир ечу хенахь, и правила гӀоттий, Дубай юьйцур яц аьлла, чу бовла ца бовла хьажийта? Ну, ас бакъволу а хӀоттам йийр яра иза, действительно. Может, какое-то изменение будет. Сила чӀогӀа уьш. Цу темах уьш кхоьруш хилча. Вай иштта йийца ма ца юьйцура вай иза, цара уьш бехбелча, эцу метте хьахош яра иза. Мухьаммад Салахьс ма яра хьуна нормально предложение еш, и цуьнан ас селхана цу записи юха ладугӀуш Ӏийна со сайн накъосташца новкъахь. ЧӀогӀа вийлина тхойша оцу эфира именно цуьнан юха-юха ладоьгӀуш. Цо олу кху чохь, ша цхьа компромисс йийр яра хьуна олу цо, хӀу цхьа предложение йийр яра ша хьуна олу, именно и тема ца йийцийта олу. И, скорее всего, хӀокху чу ма вала, оцу чу ма ву цара, и тема цу чохь юьйцу цхьана аьлла, цхьа мо иштта цхьа цӀера хьахьахийна хир ду цуьнга иза. И коьрта чохь диса а дисина, со нисдеш Ӏаш волу накъост бара соьга, и коьрта чохь диса а дисина. И хьоьга напрямую хьаала а йиш йоцуш, и цхьа завуалированно аьлла, и кхидина и тема хьоьга ца хьехаяйтча, ша бахьанехь цхьа барт хилча, ша бакъалла тешаш ма вара и, хьо хӀинца чохь Ӏаш еш, и приход тухуш, ша всё равно он был готов поверить, что хьо шийца цхьана берте вогӀур ву аьлла. И цхьа барт бина, цхьа договориться дича, шайна цхьа цунах цхьа плюс хир дуй те, я кхин хир дуй те аьлла. Предложение еш вара хьуна, имеется в виду, оцу нисдеш Ӏачу барх. Иштта тема цу чохь юьйцу ма гӀо аьлла дера, цхьа коьрта чохь отложиться а дина, оцу нах шена цхьа хӀума дан гӀерташ, еш хилийта цо и предложение бохуш. Накъостий, аса хьаста оцунна ойла еш Ӏийнера тхойша. И тема юьйцу дера ца бовлуьйтуш тера ду кхунна иштта лахучу. Собар деш, Алаудинов виц ма велла суна. ХӀокхо аьллий те хӀума? Ца аьлла пока. ХӀара ма ву дийнахь. Цхьа 100 пост хууш Ӏаш. Перепост, ца боху, къаьхьа де ду. ХӀокхун канал. ХӀума ца аьлла цо пока. Вай дера Ӏийна хир вац, но, ну. Ароныч муха бу? ХӀокхун коллега ма ву иза, но. Единорос ву, генерал армии ву. Хьажа, Алаудинов вац вистхуьлуш. Дала, Апти, от тебя я не ожидал. Я, Тумсо, йоккха совещание хир ю цига дӀайоьдуш, хӀинца ца олуш, Ӏа йиш йоцуш, и муха ала деза. Ца хууш, йоккха движение хир ю цига дӀайоьдуш. Ва ша верг Ӏа тӀейча а вист ца хуьлуш. Иудов Ӏелур ву аьлла ца хета суна. Иудовс и дуьтур ду аьлла ца хета суна. Тем более, Иудов цхьа Шамановс везна цхьа истори ма ю тхойшинна, хьалха къамел дечу хенахь ас Шаманов тӀехвийтира цунна, хьан ваша ву и бохуш. ТӀаккха хӀинца гуттар шанс ю-кх цунна, и шен ваша ца хилар гайта, цунна дуьхьал вала. Тумсо, шуьшинна спор дагайогӀу, ахь Ӏайдал болх биний бохуш, цо ахь ца бина бохуш. Момент дагайогӀу. ХӀаъ. Эфир дӀаяьллачул тӀаьхьа шорта грамотный нах а бан ма буй цунна, гонда кхечу наха. И Ӏайдал болх боций хууш яхь, цунна хьастабалархьама. Делахь ма чӀогӀа лецара а, эццахь бохуш, цуьнга къамел дина хир ду хьуна цига, да, кхин яц ца хеташ. Иза бакъволу теш ма вара, хьо Ӏайдал болх беш ву. Они в итоге что-нибудь скажут, просто ждут разрешения из Москвы, ма. И ма дуй из Москва. Москва, спорб. Лучше нах тера дац. ДагадогӀий шуна хьалха Емельяненкос, оцун ши кӀант жима вара ши цу хенахь. Цара ММА дон цхьанхьа выступить дина аьлла. Цхьа критика йинера цо дон цхьа кхин. ХӀокхо Шамановс аьллачунах цо цхьа 5% хӀума ца аьллера. Ша реза вац, шен дика ца хета бераш, шлем хӀума йоцуш, защита йоцуш. Иштта латийча дика ца хета шен алар доцург. Цхьа хӀума дацара цо аьлла, вай цара Емельяненкон цу хенахь ца олуш хӀума ца дитара. Сий тӀе кхуьйцуш дон цунна, ша верг ша-ша ала гӀерташ, хьалха а лелхаш. Йо, цул тӀаьхьа боху дийша. Кремлера телефон хьатоьхна, цец аьллачунах тера дара, ну, Кадыровс дукха сиха юхабеара уьш. А хӀокхахь ойла еш, ну, оццул хӀума аьлла волу Шаманов, ну, я вас спрашиваю, бохуш, тӀе чекхаш. Вай цхьаъ вистхуьлу яна, бойцаш, ММАшникаш, Ахмат, цхьа хӀума дина, хьалха Емельяненкон чу гӀерташ хилларш. Ладно, важа спорт волу гӀертан хир ван, шу Ӏадуьту вай тӀаккха, шу тӀе ма ца бан. Ну, политикаш, депутаташ, уггар хьалха, ну, уьш вистхила ца беза. Мичахь ларйо ахь церан высказывание, в Инсте, Телеграм? Телеграм чохь ларйо. ХӀокху Телеграм чохь ма ю церан каналаш. Со царна массарна тӀе вазвелла ву. Вистхуьлуш ма вац. Как ты думаешь, почему Чингиз и другие их пропагандисты в последнее время все так хотят, чтобы ты высказался про атеистов? Вай хӀуъа дина со дӀаверзаван гӀерташ ву-кх. Шаьш хьан де битан, санна. Кхечарна тӀе дӀаерзий хьай пулемёт ма. Дукха дика хаьа царна проблема суна яц, я царах лаьцна, я Израилах лаьцна, я дон ЛГБТ-х лаьцна, муьлхха хӀуманах лаьцна дош ала проблема йоций, гуш ду царна, олуш дуйла гуш ду царна. ХӀинца шайн боцуш болу аьтту кхузахь вай буй ган ма гой царна. Кхузахь дон цхьа а дозанаш доций хӀиттина. ХӀокхарах лаьцна вист ма хилий, эцу хьо вист хила хьаьрхир дай, кху дан ма дац и хӀуманаш. Хьайн луъучунах вист хила, хьан низам ца дохадичхьана. Доца призыв шийта и хӀуманаш леладойтар дац кхузахь. А вуьш дон критик, хьо реза ца хила, дӀа элира, цхьа а проблема яц. И хууш ду царна. И шайна хууш а, дийцар бахьана хӀун ду, хӀуъа дина дӀаерзийта гӀерташ, и критик, ну, шайн агӀорара. Масала, оцарна цхьа хӀума алахь, юха цара хьаэр ду, юха царна дӀаалахь, цунах царна юха прирост хуьлу, аудитори тӀеоьцу царна тӀаккха, хӀокхарна пайда хуьлу цунах. ХӀунда аьлча уьш церан мостагӀий ма бац, ма дарра дийцича уьш. Уьш царна дуьхьал, цара беш болу, царна дуьхьал бо бохуш беш болу болх буй, иза вукхарна пайдехь хилар доцург царна новкъа бац иза. Цундела царна оьшуш ду уьш, церан популярность хӀума сов ялар. Тумсо, кхин цхьа хӀума хаттар лаьара суна. ХӀун яра иза? ХӀинца кхузахь цхьа цуннаш хаа дера, корта кхоччуш. Иза хьо хӀинца Швейцарехь примерно цхьа любой полицейский участок я беженцийн гӀуллакхе хьовсуш болу нах, церан цхьа имейлаш хьа а лахьош, цхьа хьо радикал вуй, исламист вуй, хӀун аьлларг дуй бохуш цхьа. Хьуна зен дан гӀерташ, цхьа жалобаш кхоьхьуьйтуш, цхьа хӀумаш лелош, хӀумаш лелийний хьуна дуьхьал вообще, церачара леладайтинехь, кхузарчара леладайтинехь. Вообще хӀума хаьа хьуна цунах лаьцна? Леладина хир ду иза, суна хуур ма дац иза цхьа. ХӀунда аьлча цара мел дукха кехаташ кхехьийтар кхузахь цхьа тергал лелош хӀума дац иза. Хьоьгара билгал, хьоьгара даьлла хӀума ца хилча, кехаташ яздар цунах цхьа пайда хир болуш хӀума дац иза. ХӀокху этап тӀехь. Амма цунах пайда маца хила йиш яра и бо, цу хенахь суна зе дан а дина оцу наха хьахийтарехь, иза Польшехь цхьа тховкӀело, и гӀуллакх дӀадуьйцучу хенахь дуй, тховкӀело лой, ца лой, эцу меттехь дискредитировать веш. Цхьа хӀуманаш яздинчунах тера дара, амма иза цӀерачара бин болх бацара иза, кхузахь болу дона цхьаболу пайда боцуш болу нах дона, лелийна цхьа хӀуманаш долчунах тера дара цигахь. Амма цунах кхин, цигахь Польшехь сан меттиг йогӀу яра, оццехь гӀуллакх хилар церан, вуьшта кхин Кхин пайда ца хиларх царна достийша. Кхетам, Дела реза хила. Польшехь гӀуллакх хилар, цигахь ца хилар бахьана хӀун ду? Бахьана хӀун дуй Польшехь? Польша мелла цхьа посткоммунистический пачхьалкх ма ю иза. Цигахьа низам лардар цхьа и кху пачхьалкх, западный, северный, Европе йолу пачхьалкхаш санна дац цигахь. Масала, Польшехь муха ду, хьан гӀуллакх цхьана кабинет чохь ду, къайлаха сервис. Цара цхьа сацам бинчул тӀаьхьа, цара бина болу сацам царний чекхдолуш ду хьан цигахь. Шадерг. Кхел а царна тӀе товжур ю. Меллох йолу инстанции, ну, конституционный шайга царна тӀе товжур ю. То есть твой вопрос решается не в суде, а в каком-то кабинете. Иштта ю цигахь йолу. Тахана, ну, церан система иштта ю. Цундела цига цара царна шайн хьалхе дуьйна цхьа зӀенаш йолуш хиллачунах тера ду хӀара, цхьа Делан мостагӀий кхузара. Ах цара цхьа кехат чу диттина, хӀунда аьлча динарг ду цхьа экстремисташ царна зӀенаш яй, террористаш царна зӀенаш яй бохуш, цхьа хӀуманаш дийцинчунах тера ду. Вукхара шайн сацам бина, хӀара кхераме ву, хӀокхунна террористаш, экстремисташ царна цхьа зӀенаш ю хӀокхунна аьлла. Цара и сацам бина, и сан меттиг цигара юхийра. А кхузахь муха ду, кхузахь мел чӀогӀа цара кехаташ чу деттахь а, уггар хьалха дерг дон иштта йолу и ша дон, и къайлаха сервис ю дон. Церан болх а кхечу агӀор бу. Амма цара и бича, масала, бакъдерг хала хир ду хьуна цара и сацам бахь. Амма кхелехьа и къовса аьтту бахьа ду. Ваура. Достиш, и ша пачхьалкх яц хьуна, и хьалха гӀазкхашца царна бертахь хилла йолу пачхьалкхаш, уьш хӀинца оцу цхьа кхоччуш дона нисъелла яц и пачхьалкхаш. Цигахь цхьа шайн система хуьлу церан. Хьо Польшехь лагерехь волуш нохчий барий хьоьца лагерехь? Бара дера. Шорта бара. Со Къойлан лагерехь ялх бутт баьккхира аса. Со цига чохь волуша, и цхьа барак юй, и ша йолу барак аьлча санна нохчий бара цу чохь, цхьа жима тӀаьхьо бакъдерг дийцича. Цхьа украинка, цхьа ши украинка ялийра цига. И цхьа вьетнамцаш, ну, зудий майрий, уьш балийра. Уьш кхидӀа берш, ша берш нохчий бара. Дийна барак. Мел цхьа иттех доьзал хир бу-кх нохчий. А вуьшта юха цигара араваьлла, важа йилан лагере дехьаваьлча, цигахь-м къаьхьа де ма дара, ша верг нохчий вара цигахь. Кхоъ елахь, йиъ елахь этаж яра, ну, и шайга юьзна яра. Ша берш аьлча санна нохчий бара. Дика ларам вина хьуна цара, хӀинца цу вайн хӀокхахь вуй, эцу лагерехь вуй, хӀара дуй бохуш, цхьа эладитта хӀума ма дацара дуьйцуш. Дика чекх ма бевлла уьш, хьагарехь, обычно эладитта чӀогӀа ма дуьйцура оцу лагершкахь. Ну, со оцу йилан лагерехь хьий ца велара, хӀунда аьлча и хир дуй хууш ду. Уьш тӀаьхьа кхуьур бара, цига чӀогӀа ларвала хала меттиг а яра иза. Ас цхьа бутт хан яьккхира цигахь. А Польшехь чӀогӀа атта ма дарий квартире, квартира карийна аьлчахьана, хазахеташ дехьаволуьйтура цара. ТӀаккха цхьана баттахь цига квартира а карийна, со дехьавелира. А къойлан лагерехь цига цхьа а проблема яц, цига-м набахти ю-кх иза. Цу чу зан лиъча, цаьрга хӀума далур дац. Со Ӏийна Польшехь ялх баттахь, Ленин олуш яра маьрцунна, под Варшавой тхан лагерехь. Ва, вукху чӀогӀа милла а чу а ван йиш яра, цига ара а волура, хьоьца бала болуш саг вацара. Луучунна тӀекхача дӀаваха йиш йолуш. Сдавал вчера на права в Швеции, играл в театре. одного актёра по твоим советам. Выступление понравилось, сдал. Это было что-то с чем-то, бах. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вовзий йойла хьан праваш. Тумсо, Польша я Швеция отказом яр, я дер яр. Польша. Дуьххьара негатив хьаяийтар. Юха негатив апелляци йинчул тӀаьхьа шолгӀа негатив хьаяийтар. Кхераме ву дона, Польша пачхьалкхан кхераме ву. Экстремисташца зӀенаш йолуш ву, террористашца зӀенаш йолуш ву аьлла, дӀа а кхайкхина, шайн бази чу а ваьллар, СИС бази чу а ваьллар. Юха цигара Швеци хьавеана. Швецехь тхов кӀело яьхначул тӀаьхьа Швеци заподоблено, дӀавалал, накъост. Хьайн Польше дӀа а гӀой цигахь къовсал аьлла, цара негатив чу туьйхира, и негатив кхеле елар, кхела тӀетайра оцу негативан. ТӀаккха нелегал ваьлла. Цхьа ши бутт баьккхира моьтту цунна нелегальный волуш, тӀаккха дона. И цхьа накъост жӀов яхьаш чу веана цо, коьртах жӀов йиттина сама а ваьккхина. Йо, Дублин ю хьан, дӀавахийта. Юха. Хьан хетарехь, по Дублину депорте веана вара моьтту цунна. Йо, ас дӀавала, короче, ну, Польше ваха аьтто ма бац аьлла, цунна и жӀов а тоьхна иза, кхетам чуьра ваьккхина, дӀавахийтар полици. ТӀаккха со чувелар кхаа суткана. Чувелча суна прокуроро хьа а веана. Хьуна иштта цу хенахь и сделка бохуш долу хӀума иштта мейнстримный а дацара, хӀинца санна Трампо чӀогӀа мейнстримный даьккхина иза. И мейнстримный доцучу хенахь суна сделка кховдийра оцу прокуроро. Хьо ахь нагахь санна со следствием сотрудничать дахь, гӀо а дахь, хьо в качестве потерпевшего ахь дакъа а лацахь, ша хьуна кхел чекхъяллалц вид на жительство йоккху хьуна. Реза вуй хьо? Ас дера ву-кх дукха чӀогӀа реза аьлла. Ас оха шиммо тӀаккха сделка йира, тӀаккха цо суна ялх баттан кехат даьккхира. Хьуна нагахь санна ялх баттан, муьлхха бахьанца бен дӀа а дац, хьуна нагахь санна кехат лой, ялх баттан, е цхьана баттан, муьлхха хенан хьуна кехат деллачул тӀаьхьа хьуна тӀера Дублин дӀайолуш ю автоматически. ТӀаккха суна Дублин дӀаелира, суна некъ хьабастабелар шолгӀа тховкӀело еха. ШолгӀа аьлча, тховкӀело а ян, Швецехь, ну, сан гӀуллакхе хьовсар болуш, ну, и некъ суна хьабелбелар. ТӀаккха ялх бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа сан и кехат чекхделира. ТӀаккха хӀун до аша, хьуна юха кехат ло ца ло аьлла, дӀадийцалуш, вукхара хьайн тховкӀело еха элира. ТӀаккха оха тховкӀело ехира. ТӀаккха суна позитив елира. Ну, ас хӀинца цхьа сих дийцира, ас цхьа сих хилла хӀума дац иза. Со юкъе, со Польше хьавеанчу дуьйна, и суна позитив хьаеллалц вай хьовсча, 4 шо хуьлу иза. 2017-чу шарахь со хьавеана, 2021-чу шарахь суна позитив елла. Ну, со Польшехь кхин баш, ахь хӀу дийцича, хьан мел чӀогӀа доказательство яла, хӀу яла, цхьа по шаблону и отказ доуьйту моьтту суна цара цига. ДӀагӀур вури те, я кхузара вури. Кхин вообще иза оцу Польшехь бен дац хьарим, Польше ца вахчарна дӀадедира, массанхьа дерг ду-кх и. Хьуна хӀуъа дой, цкъа дуьххьара оцу хьан ахь юьйцучул интервью юкъахь, цхьа мартас хӀума локкху цара. ХӀуъа дина, цхьа мича хьан коча богӀур бара те цхьа. Юха шайн и мартас меттиг ца хилча, тӀаккха цхьа Ӏовдал хӀума дац хьа а лоций. Масала, Польшехь суна цара, типа, несостыковка аьлла цара хьахдинарг хӀун дара. Ас дуьххьара машен маца эцна ахь аьлла хаттар дара цара суна дина. Иштта дара моьтту суна, ас 2003-чу шарахь эцна. Ткъа дӀа маца йоьккхира ахь иза? Иза цхьа баттахь лелийна дӀайоьккхира ас, иштта дара моьтту суна. Юха сайн интервьюхь ас цхьанхьа это теперь я уже путаю. Свободный машина лаьцна иза. Дага ца догӀу суна, и сенах лаьцна дара, субханаллах. Короче, ас машенаца цхьа масал даладеш олу ас, допустим, соьга хотту, хьан машен маца, дуьххьара машен маца эцна, ас олу 2003-чу шарахь эцна, цхьана баттахь лелийна дӀаваьккхина, масала. Юха сайн цхьа кхидӀа истори юьйцучу хенахь, цхьа кхин машен эцна, эца йиш йолуш ма вуй со кхин масийтта машен. Амма ас кхин машен эцна бохуш ца дийцина, ас, масала, сайн истори юьйцучу хенахь, юха 2012-чу шарахь цхьа авари йинера ас олу ас, допустим. Кхетий шу? ТӀаккха цара юха цо хӀокху меттехь 2003-чу шарахь ша машен ийца а эцна, шарахь лелийна дӀаваьккхина аьллера, а хӀокхузахь цо 2012-чу шарахь ша машенахь авари йина боху, тӀаккха хӀара харц дерг ду цо кхузахь дуьйцуш дерг. ХӀинца иштта дича муха хир дара? Иштта Ӏовдал хӀума дара цара суна цигахь хьахдинарг. Юккъе цхьа хӀума а дара цара, иза билггал дагадогӀу суна. Ахьа хьайн загранпаспорт 2016-чу шарахь, 2016-чу шарахь, цхьа хӀун март бара моьтту суна. Марте хьаэца элира, хьан доьзало. Иштта дарий, хьан доьзало. А церан паспорт тӀехь дата выдачи лаьтташ ю хьуна, 2015 шо, октябрь бу я ноябрь, дага ца догӀу суна, иштта и ду. Несостыковка ю оцу меттехь, еш буьтуш ву иза аьлла. А иза, хӀинца шуна, масала, Россия иштта а долуш, кхузахь иштта дацахьара, вай ала там бара, кхарна хаа ма ца хаьа, Россия иштта ду, Россия цара тӀеяздина, масала, хьан кехат, хьан паспорт тӀехь хьан делла терахь хуьлу яздина, цхьа терахь, амма хьуна цул тӀаьхьа бутт баьллачул тӀаьхьа я кӀира даьллачул тӀаьхьа хьаэца, хьаоьцу хьайн кехат. То есть ахь и кехат хьаоьцучу хенахь, хьуна и кара хьалучу хенахь, оцу меттехь цхьанхьа чу а дуьллий ду хьуна цу тӀехь, печатать деш ма дац иза, и дата выдачи. Кхетий шу, и дата выдачи изначально и паспорт кечдечу хенахь цара цигахь дан а дой, юха цул тӀаьхьа хьо кӀира, ши кӀира, бутт, но ах шо даьллачул тӀаьхьа хьаоьцу хьайн кехат. ТӀаккха и кхузахь и иштта дацахьара, ала там бара вай, хӀокхарна ца девза иза, Россия муха ду хаа ма ца хаьа. Амма хӀокхара нийса иштта деш ма ду и хӀокхара. Муьлхха долу кехат кхузахь, резидент пермит карта, travel документ, паспорт, хӀуъа а дон, ID карта, праваш дон. Муьлхха долу кехат ахь хьаоьцучу хенахь, ахь хьаоьцуш долу терахь царний, ахь хьаоьцуш долу терахь ца хуьлу оцу тӀехь яздина. Цул хьалхара цара и кехат дечу хенахь, цара и дина терахь дац, и хуьлу цу тӀехь яздина. То есть дукха дика хаьара царна шаьш буьйцург кӀур буй, цара иза яздечу хенахь, противоречие йоху меттехь еш буьтуш ву иза. Цара и бохучу хенахь иза и нийса доций хаа а хууш. То есть фабрикация ю-кх иза, отказать дан дуй, негатив ду. Суна дина отказ мел хаза дара, хьан тумсо. Ши хӀума дара цара цига яздина основной. Первый, Нохчийчохь проблема яла, Москва хӀунда ца Ӏа бахара цара, он может переехать в Москву и жить в Москве. Другой регион, грубо говоря. Второе, цхьа чӀир кхайкхош, цхьа переписка, цхьа движение шерх суна цӀера сан ца ца воккхус. И переписка ши, хӀума ши в ходе расследования боху. Было выявлено. Ты мой кровник теперь, аьлла яздинера соьга оцу вукхо. Типа суна чӀир кхайкхош санна. В ходе разбирательства боху, надо переписки, там, доказательства всего этого. Было выявлено, бо, родственные отношения с этим человеком. Ты мой кровник, аьлла яздина бо. И вообще, тупой вообще дукха сразу, да. Хьан процесс Польшехь цхьа обычный беженец санна яра, я цхьана кхечанхьара муьшкаш еш хало йора хьуна, оьрсийн маттахь аьлча, извне мешать деш? Делахь, со жимма ца кхетта хьуна иза бохучунах, ас ма-аллара хьалхе дон цига цхьа кехат чу детташ, суна новкъарлонаш еш кхузахь нах бара. А вуьш ша процесс-м стандартный процесс яра. Къуръан Ӏама ца дина ахь берашна лагерехь болуш хенахь нохчийн? ХӀан-хӀа, со Ӏамийна. Къуръан Ӏамадан Ӏилма соьгахь мешать ду, со суо Къуръан Ӏамадан дезаш. ЦӀера арадовлуш, семья машенахь Казахстане даха вариант яц бохуш коч баьккхинера хьуна. ЦӀера арадовлуш, семья машенахь Казахстане даха вариант яц бохуш коч баьккхинера хьуна. Оцунах ца кхетий хьуна со, ахь юха ца яздахь. Тумсо, если можно, передай Сахабу, что он мог жить в Москве смело под покровительством Шаманова. Никто не посмел бы на него косо посмотреть из числа кадыровцев. Вот Шамановс позитив яла ца еза. Цо тхьовкӀе ло аьлла, под свою защиту хьаэцча, нийса ма а даха, Ӏийлур вара цигахь, наоборот. Пятигорскехь хилла йоӀ. Хилла Пятигорскехь. Ну, цхьа муха хилла, тӀехволуш хилла-кх. Цхьа хан йоккхуш, Ӏийна ца Ӏийна со цигахь. Ну, или Казахстан, не Казахстан, не помню, но что-то докопались, что нереально, что семья на такси такой путь проехали. ХӀа, иза дара моьтту суна цара, типа, Казахстане. Муха бахана бохуш, иза ша йолу деталаш дага ца йогӀу суна. Хьо хьовсийша хӀинца Апти Алаудиновс чукхоьссина. Мария Захарова заявила, что провокации дронов ВСУ против НАТО обязаны предотвратить создатели киевского режима. Йо, Апти, Мария Захарова заявила. Дита, Шаманов заявил. ХӀун до вай шиммо, Шаманов лаций цхьа вистхила, цхьа ала. При чём здесь Захарова? И цхьа отдельная категория ю-кх хьо цигахь цара пенси, пособи луш, латтош, лелош ву бохуш. Ахь деххий хьо Швецехь мел ву, хьайна шведский Ӏедалиг пособи. Иза, вала, цхьа чӀогӀа дийцам дуьйцу иза. Оцу цӀера оцу Делан мостагӀаш дуьйцу иза, но вуьшта нахана моьтту. Бакъволу иштта бакъ долуша, цхьа йолу пачхьалкхехь, масала, Германехь, хьан веана, ахь тховкӀе ло еана хьо, хьо Ӏе волавелча, тхуна оцу меттехь социал тӀехь хуьлуш ву хьо, хьуна кехат хьадалла социал тӀехь хуьлуш ву хьо. Юха кехат хьаделлачул тӀаьхьа хьуна болх бан мукъа еллачул тӀаьхьа, оцу меттехь хьо балха ара ца ваьлча, хьуна болх карабаллалц, оцу меттехь социал тӀехь хуьлуш ву хьо. Цундела дукхах болу нах ма, дукхах болу нах оцу хӀуманел чекхбовлуш бу. Амма сахь хьал иштта ма дац, но со хьан веанчу хенахь, я со Польшехь волуш болх бан бакъо сан хила яц, Польшехь волуш со социал тӀехь хила ву. Амма со Польшера араваьллачул тӀаьхьа, Швецехь волуш ас цхьа де ца даьккхина пособи оьцуш. Я тахана а цхьа а пособи дац Швецехь. Кхузахь луш дерг хӀун ду Ӏедало, иза хьоьга хатта ца хоттуш, хьо хьал долуш валахь, вацахь, хьо миллиардер валахь, хьан берашна царна 18 шо кхаччалц ду моьтту суна. И хан кхаччалц царна луш берийн ахча ду. Иза ас ма-аллара, хьоьга хоьттуш дац иза. Соьга, суна ма ло аьлла йиш яц хьан иза. Я суна ло аьлла луш а дац и. По умолчанию луш ду и берана. А вуьшта социал бохург дуй, хьуна, хьо болх беш вац, хьуна гӀо оьшуш бохуш долу. И хӀума ас кхузахь я цкъа а дехна а дац, я суна цкъа а делла а дац, я тахана суна и луш а дац. ХӀунда аьлча со сайн болх беш волу дела. Наоборот, со кхузара сайн болх а беш, налог луш, но ас луш йолу налогах иштта и пособи оьшуш волу стаг вуй, социал оьшуш волу стаг, цунна ас луш йолу налогаш, цунна социал хуьлу. Зря Эдилова и Барса не убрали, цара и Шаманов Дубае виган цец воккхар ма вара. Церан гой хьуна цхьа оружие точечного поражения яцара иза. Массового поражения герз дара и, шина а ост. Цара иштта дӀахьажийначу метте и болх цара беш балхьара, витан хир вара цара ши. Амма цара цхьа безразборчиво дуй. Кера веа веанарг оцу Дубае кхуьйлуш. И болх бинчунах тера ду цара, цундела дӀа ца ваьхча ца волура и ши. Вуьшта и ву де, Шамановна дуьхьал цхьа алийта борш вуй хьо бах. Делахь цуьнан Иудовиг зезагаш ца далийта, цхьа а боьрш хӀума ца йили вай, вайн юкъахь. Цуьнга и алийта боьрш хӀума вайн юкъахь яла тамаш бу. Тумсо Мухьаммад, зӀенехь вуй Германи хьокъехь лаьцна цхьа хаттар дара-кх сан. Дела, Мухьаммад, хир ву-кх, ца хаьа суна. ХӀокху чохь ву-м ву иза, вистхуьлуш ма. Дубайский сериал продолжение хир юй те? Ца хаьа. Керла сезон бахьа. ЦӀера араволуш хенахь Казахстане вахар бахьана хӀун дара хьан? ЦӀера араволуш со Казахстане вахана вац. Казахстане сан доьзал бахийтара ас. ХӀунда аьлча церан загранпаспорташ дацара. Загранпаспорт ца хилча, Гуьржийчу ца вахалора. А Казахстане Оьрсийчуьра чуьра паспорт царна вахалора. Цундела ас хӀун дира? Соьгахь, тхан ненехь, тхан вешехь загранаш дара. ТӀаккха доьзалехь, сан доьзалехь загранпаспорташ дацара. Сан наний, ваший ас Гуьржийчу дӀахьовсабира. Доьзал аса Казахстане дӀанокъа бехира. ТӀаккха со Гуьржийчу дӀанокъа велира. Наний, ваший уьш цара доза хадийначул тӀаьхьа новкъа велира со сарахь. ТӀаккха Гуьржийчу хьавеара, доьзал новкъахь бу, Казахстане гена некъ ма буй. Со Гуьржийчу хьа а вогӀий, буьйсанна хьакхочу со шолгӀачу дийнахь. Цигахь бухахь цхьа бевзаш цхьа нах бара. Цаьрга хаам бина бара хьалхе, дӀавахале. Цаьрга квартира, цара квартира карийнера царна. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь цига царна тӀе а воьдий, цаьрца оцу квартире чу а воьдий. Наний, ваший оцу чохь дӀа а нисбой оцу квартире чу, со оцу дийнахь Тбилисера Актау, Казахстане новкъа волу кеманца, доьзал новкъахь бу. ТӀаккха уьш цига Актау дӀабогӀуш бу машенахь, такси тӀехь. Со цига Актау хьа а вогӀий, буьйсанна новкъа волийна, Ӏуьйранна сатосуш дӀакхочу со Актау. ТӀаккха цигахь цхьа арахь цхьа таксист, цхьа жима стаг ву, цуьнца цхьа сотка крузер тӀехь вара. Оцу накъостий оцу машен чу вахой, цуьнца и кхин дӀа ца хуьйцуш, оцу накъостий сайн квартира лехийти ас оцу Актау. ТӀаьхьара цунна цхьа квартира а карайой. Цхьана баттана лецира моьтту суна квартира. Иза а лоций, тӀаккха доьзал хьакхочу, доьзал хьакхаьчна, уьш оцу квартире чу ваха ховш бой, оцу дийнахь юха кеман тӀе хуьй со, юха Тбилиси хьавогӀу. Юха Тбилиси хьа оцара чу ца вуьтуш, цхьа жима дог кӀетадой. Юха цигара бухара болу оцу наха цхьа гӀо а доккхий достийша, цхьа делан хи ма са со чу вуьту. Юха паспорташ кийча доьзале, паспорташ кийча дара Нохчийчохь. ТӀаккха уьш хьан муха ийца деза, яра проблема. ТӀебахча цигахь цхьа хӀу иза, отметка хӀоттийна цара, дӀалоцур бу, бац ца хаьара, но Цу хенахь со иштта видеош юхуш, цхьа гӀараваьлла ма ваций. Достий шу сан истихарат дой, Далла тӀе болх а буьлий. Цхьа ши-кхо бутт хан йолу цу юкъе дона. Йо, доьзал, цхьа нахехула ло дона, цхьа барт бой, короче, цхьа тӀе боху ди. Делан къинхетамца царна и паспорташ хьало, цхьа проблема ца еш. ТӀаккха и паспорташ хьаэцна оцу дийнахь кхин цигахь, со сецаш, уьш дона юха Гуьржийчу хьабалабо. Юха цул тӀаьхьа Гуьржийчохь я уьш хьабалабале яхнера ас тхьовкӀело, я уьш хьабалабинчул тӀаьхьа, и дага ца догӀу суна билггал. Достий шу тхьовкӀело йоьху. Юха Гуьржиша негатив туху. Юха кхеле волу. Кхеле ваьллачул тӀаьхьа. ХӀа, и дӀайоьдучу процесс йолуша Интерпол чу кхуссу, Интерпол чохь гучуволу. Юха цхьа адвокат лоцийна, Интерполаца болх бо, параллельно дона, оцу тхьовкӀело и процесс хуьлу дӀайоьдуш. ТхьовкӀело процессан негатив йоху, иза, и гӀуллакх кхеле ло, кхелехь, гӀуллакх кхелехь долуш, Интерполехь толам боккху дона, Интерпол чу со дӀавоккху. ТӀаккха кхело, кхела тӀетовжу оцу негативан. ТӀаккха и цара дича, ваша, тхо цигахь долуш вешин зуда ялайо. ТӀаккха и шиъ, шен зудчуьнца и шиъ Германи дӀахьовсадо. Юха жимма тӀаьхьо цхьа бутт баьлча дара моьтту суна иштта. Со а сайн доьзалца Польше хьавогӀу. Юха жимма хан яьлча, цхьа ши бутт баьллачул тӀаьхьа дара моьтту суна тхан нана Германина хьайогӀу. И со цул тӀаьхьа кхидӀа йолу истори шуна хууш. Иудов сан хьо эцу биъ пенний, 100 долларий хилчахьана, чуьра ара вала йиш йоцуш, велла дӀаваллалц Ӏийр ву бара, цундела хӀинца хьайн тоьлларг путешествеш еш дика ву хьо. Бахара. Ӏаш ма биъ пен юкъахь бац уьш боуьйтуш, амма дуьне чӀогӀа гатделла ду-кх царна, баха йиш йолуш йолу меттигаш дукха яц-кх церан. А вайна, Делан къинхетамца, даха шорта меттигаш ю, маьрша а ду, даха йиш ю, таро а ю, даха а доьлху. Шаьш дийцинарг шайна тӀекхечи-кх царна. Тумсо Мухьаммад, мел хан яра шу цӀера ара долуш? Мухьаммад де нисса Мухьаммадана, 16 хуьлий, собар де. А, ца хуьлу. Так, 2004-чу шарахь цунна 10 шо ду, 2014-чу шарахь 20 шо ду, 21 шо хуьлу Мухьаммадан, нисса цунна 21 шо кхаьччинчу дийнахь арадевлла тхо 8-чу ноябрехь. Мухьаммад вина де ду-кх и. 21 шо цунна кхаьччинчу дийнахь арадевлла хуьлу тхо. Тумсо, со ца кхетара, ахь Германе тхьовкӀело йийхар, ца йийхар, со Германе кхаьчна вац. Германе тхьовкӀело сан вашас йийхар шен зудчуьнца. ТӀаккха тхан нанас йийхира, хӀинца тӀаьхьо. Аса Польшехь йийхира тхьовкӀело. Амма со чуваьллара, сайн доьзалца тхо чудаьккхира. ХӀунда аьлча СИС олуш ю хӀокху Шенген цхьа база. Оцу бази чохь хиллера со, дон, кхераме ву, герзанца хила мега аьлла. Германис чувелла вара со цига. Муха, хӀунда веллера, кхин тӀаьхьа ца кхиира тхо. И бахьана долуш со чу а ваьллина, ах шо оцу къевлина лагерехь даккхийтара тхоьга. Оцу къевлина лагерехь долуш дуьххьарлера негатив еара. ТӀаккха церан низам дара цу хенахь. Хьуна оцу къевлина лагерехь волуш хьуна ши негатив ца еанехь, нагахь санна хьалхара негатив еана ахь, иза, хӀун ю, иза кхел яц церан, Совет по делам беженцев ю церан, оцу цига дон обжалование йо-кх оцу негативан. Оцу Совет по делам беженцев цара што лоххийга хьуна яийта уьш ца кхиъний оцу ах шар чохь. ТӀаккха хьо дӀахуьйцура. Ах шарел совнах оцу чохь хьо процессехь волуш хан яккхийта йиш яцара церан. Амма хьуна ши негатив йогӀий, тӀаккха хьуна керла процесс ю, процесс депортации йолайора, тӀаккха кхин а шайна мел луъу хан йоккхуьйтура цара хьоьга тӀаккха. ТӀаккха суна и дуьххьара негатив цара ялх бутт чекхболуш яийтира цара декабрехь. Цара яийтича, ши кӀира ло цара оцу обжалованина. ТӀаккха со приблизительно ас и хьалхе обжаловать яхь цара, юха сиха дон, суна шолгӀа негатив тоьхна, со кхин а чохь латтар волуш хӀума дан мега цара. Ас и ши кӀира собар дой, и тӀаьххьара цхьа де дисинчу хенахь, эцу меттехь обжалование йо. ТӀаккха уьш ца кхуьу суна, уьш шолгӀа яг ца йоуьйту цара. Оцу бахьана царна тхо арадовлийта. Юха цул тӀаьхьа цхьа ах шо сов, ах шо дац, бархӀ бутт даьллачул тӀаьхьа яийтира суна шолгӀа йолу негатив. Суна яийтира, доьзална кехаташ делира. Охрана олуш ю церан, статус беженца ца ялар, шолгӀа цул кӀезгох, цул лахара юкъа охранный статус олуш. И охранный статус ялар доьзална. ТӀаккха ас дона, всё, хӀокху тӀехь вай цхьаьна хӀокху Польшехь долу рицкъ дӀадели, со дӀавоьду аьлла. Ас тӀедахьийра оцу Польшера. Иштта со Швеци хьавеара. Мухаммад из Жимума. Мухаммад 94-го года. Мухаммад из Жима. Жима вац уже хӀинца. Къанвелла стаг ма ву. 30 шаре сов ваьлла. ХӀокху шарахь 10 шо кхочу тхо цӀера арадевлла. БархӀолгӀачу ноябрехь нисса Мухьаммадан 30 шо кхочу, аьлчи 31 шо кхочу, и цунна 31 шо кхочу дийнахьа тхо цӀера арадевлла 10 шо кхочу. Кхочур ду-кх, Дала мукъ лахь, вай оцу хене долахь. Цкъа дагадогӀу суна, ахь элира, хьайна Германехь цхьа кехат деана аьлла. Германера цхьа кехат деана аьлла. Хьуна цара негатив йина аьлла, я персона нон грата статус йина аьлла. ТӀаккха цу хенахь ахь хьо вуй хоуьйтуш дацара, Швецехь вуй, хьо вен гӀортар тӀенисдаллалц. Цундела хоьттура ас, цундела хеттира суна, ахь цигахь яххьар ю-кх тхьовкӀело аьлла. ХӀан-хӀа, тхьовкӀело Германехь цкъа а яхана а яц, я Германе со кхаьчна а вац, суна кехат хьадаллалц. Кхузахь кехат хьаделлачул тӀаьхьа иза Германис кехат хьалучу хенахь шайгара условия а хӀоттийна, шайн пачхьалкхе вогӀур вац, суна шайн пачхьалкхе вар дехка а дихкина цара и Польшой. ТӀаккха хӀокху Швецино суна иза хьааьлла, хьуна шаьш кехат луш ду хьуна, хьо муьлхха йолу пачхьалкхе хьо кехаташца ваха йиш йолуш ву хьо, Оьрсийчуй, Германи, Польша йоцург. Германис, Польшас шайн национальный базе чувелла хьуна хьо, церан махкахь ваха йиш яц хьуна. ТӀаккха мегар ду аьлла, юха цул тӀаьхьа Германехь Мухьаммад вен гӀоьртира. ТӀаккха Мухьаммад вен гӀоьртича, цигара Ӏедал деара со волчуьнга. В рамках этого дела, дон, суна допрос ян. ТӀаккха и допрос йинчу хенахь соьга телефон дӀаяьхьира цара. Юха уьш зӀене бевлира, шайна кхеле вогӀур вара хьо деш хӀотта, в качестве свидетеля в судебном процессе. ТӀаккха ас элира, дон, со муха вогӀуш ву пачхьалкхе, шайн пачхьалкхе ван мегар дац аьлла, Бази чохь ма ву со. ТӀаккха это была вторая сделка. ТӀаккха цара дан сделка хьахийра. Шаьш хьо дӀавоккху бази чуьра, ахьа а вена, свидетельский показанеш ло аьлла. ТӀаккха ас мегар ду, let's make a deal аьлла. Оха и make a deal йира. Со тӀаккха ву иза цара кеманца дан Мюнхене кхеле вигна. Ас показанеш ялар, юха цара Франкфурте вахьа вигна кеман. ТӀехьа вина, юха хьажира тӀаккха суна тӀера и запрет дӀаелира сан доцдийча. Цундела юха цул тӀаьхьа со паргӀат Германи вахара, хӀинца сайн даг ма деънехь паргӀат Германи уьйту. ГӀалахь дворишкахь Ӏаш волу гӀазкхи хуьлу, узбеки я таджики, кхидолу къоман бераш чегӀош, шайн цӀахь болуш санна майра бовлуш бу. Иштта дӀадодахь, хьалха санна, оьрсийн бийца баха бохку, оьрсийн мотт бийца баха бохку. Дукха заведенеш ю, ахь нохчийн маттахь хӀума дӀааьлча, оьрсийн маттахь дуьхьал жоп луш, шайна и по-русски лело тӀедиллина ду олий. Делахь, суна бакъдийча, ца девза церан и хьал. Умсо, Германица барт бина, а Польша войш йолуш ву ю? ХӀан-хӀа, Польшица хила яц сделка. Цаьрца сделка. Хила сделка, хила собар. Нужна новая сделка, ну. А и сделка муха еш ю, цхьа кехат куьг яздойту цара, я муха? ХӀан-хӀа, цхьа а кехатан куьг ца яздойту иза. Иза цхьа устно хуьлуш ду-кх иза. На честном слове деш хӀума ду и. Цара хӀинца, масала, Германис со оцу шайн национальный базе чукхоссар, иза цхьа акт ма дуй иза. То есть цхьа шайна юкъахь шайн цхьа кехат хӀума хир ду церан. ХӀара саг дона чуло, цхьа какое-то решение какого-то ведомства, там, МВД хуьлийла, цхьа бу еш хир ю-кх. Ткъа иштта дона оцу чу тухуш ву, юха цул тӀаьхьа соьца цара и барт бечу хенахь, цу чуьра дӀавоккхург. Цара шай цигахь юха а цхьа административный цхьа процесс еш хир ю цара, цхьа кехат, цхьа бух кечбеш ду иза, оцу чуьра дӀавоккхург. Амма суна хоуьйтуш дац иза, и хӀун ду, суна гуш цхьа кехат дац. Соьца дерг а иштта устно. Шаьш хьо цигара дӀавоккхуьйту хьуна, ахьа веана показанеш лахь, мегар ду, со веана лур ю. Цхьа иштта, допустим, кхузахь со чувоьллинчу хенахь, соьца кхузара прокурор йина йолу сделка, иза иштта чисто устный хӀума ду иза. Цигахь дац цхьа а куьг яздеш хӀума. Амма цхьа хӀума ду бакъдерг дийцича. И къамел дуй, ша къамел хуьлуш долу цара суна еш йолу предложение, ас дуьхьал луш долу жоп, иза сан адвокат ма вуй цигахь. Я хьуьйцани оцу чохь хуьлуш вуй адвокат, я телефон чохь гӀоло дон ладугӀуш хуьлуш ву иза. ТӀаккха и ша и къамел дӀадаздеш хуьлуш а ду, оцу адвокато дона фиксировать деш хуьлуш ду иза. А вуьшта хьоьга цхьа куьг яздойтуш хӀума дац цигахь. То есть ас бохург ма юха цара цхьа хӀума дича, масала, юха цхьа адвокат юха гӀоло, цхьа кегадан йиш ма хир ю хьан. Амма царна хьо кхосса лиъча дац, проблема яц царна хьо кхосса. Амма цкъачунна кхоьссина вац цхьа уза шайн дешнехь чекхбевлла бу. И Германехь хилла кхел обстановка, тӀаккха и сан юьртара и Дадакаев боху шакал хьахош дийца йиш юй? Дера ю-кх дукха чӀогӀа дийца йиш. Со Германи аэропорте хьакхаьчна церан шиъ белхалой, спецназей. Церан цхьа цӀе йийцийла суна дон цхьа СОБР тайпана дон цхьа шина бус тӀехь. Броникаш дон, шайн герзанаш, автоматаш, кегий автоматаш царна. Уьш шиъ дон полицейский. Оцара Уьш суна дуьхьал цигахь цара встретить ву со. ТӀаккха цара машен чу хаьа вай, дӀа а вуьгий цхьанхьа, церан цхьа база керта дӀадоьлху. Оцу база кертахь суна бронежилет лой дон, и бронежилет и вай. Германехь санна, и чӀогӀа процесс цхьанхьа хила яц суна. ТӀаккха дон и бронежилет суна, и важа и шиъ дон, полицейский вуй дон, оццул бронежилеташ хьало. ТӀаккха хӀунда галвелира те Милане аэропорте ма елира? ХӀан-хӀа, ца елира ас, Мюнхен аэропорт. Вала, вала, запись. Галваьлла хилла мега. Мюнхен аэропорт ю. ТӀаккха оцу база кертара и бронежилет чу волуш тӀехь, вуй иза бовш тӀехь. Юха кхеле охьадоьлху. Юха кхелехь цхьа подземный, там, цхьа парковки хулу, цига шан кхечу агӀор дӀа чу вуьгий, цхьанхьа чу воккху, юха оцу чохь бронежилетом вахьа йоккхий, юха и ша йолу спецназ оьций дон. Оцу и гӀишло яц, и кхел йолу дон. Здание, инзаре йоккха здание ю, коридор чу гӀоло. И кхелхой, оцу чохь болу беллой, дӀай-схьа уьш Ӏадабеш. Ша йолу и спецназ оьций. И юьйцуш йолу и зал заседания, я цига дӀавуьгу цара со в сопровождении. ТӀаккха оцу чу дӀа чу йогӀу волу цигахь дӀайоьдуш. Процесс цигахь Мухьаммад, шен адвокат царний хуьлу. А со соьца адвокат вара кхузара. Ас адвокат везар ву сайна аьлла, иза вигнера. Адвокат цига бухахь собар деш хуьлу, тӀаккха цхьаьна дон. ДӀа чу делха. ТӀаккха журналисташ хуьлу цига хьабогӀу, ма журналисташ цецбевлла оцу тема. ТӀаккха оцу чохь чу а богӀу, шиъ спецназовец чу а вогӀу, и важа и полицейскиш чу богӀу, неӀарехь и ша йолу и спецназ хуьлу лаьтташ. Дехьа аьрру агӀор Ӏаш дон и Дадакаев хуьлу шен. Шиъ вара цуьнан адвокат, ши адвокат а вара, цхьа переводчик. ХӀан, ши переводчик цхьаъ вара, ши вара, дага ца догӀу. Уьш бу. Юха оцу кхелхочо хеттарш до соьга. Юха и ши хеттарш дина ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха прокуроро хеттарш до соьга. Юха иза а ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха Дадакаевн адвокаташна. Оцу шиммо кара-кара а оьцуш цу шимма хеттарш до. Юха и болх чекхбаьллачул тӀаьхьа, юха оцу спецназовцаша иштта лара а веш, дӀа а вуьгий, оцу чоьхьа а воккхий, оцу чохь юха и бронежилеташ тӀе а йохий, юха бухахь чу ховший, юха дон дӀахӀоккхий, оцу база керта дӀадоьлху. Юха база кертара и бронежилет шайн хӀума вахьа йоккхий, тӀаккха оцу шина полицейскичун царний тхайн меллиш церан машен тӀе ховший тхо дӀадоьлху дон тӀаккха. Цара суна еза дон ресторане вуьгу со, хӀума а кхоллий, юха отеле доьлхий, буьйса а йоккхий. ШолгӀачу дийнахь цара царний юха дон цхьана ресторане вуьгу, хӀума а кхоллий, Франкфурте вахьа а доьлхий, кеман тӀе хаа вай, цара со дӀахьажа ваха. Иштта чекхъелира кхин процесс. ХӀунда Делан Къуръан шайн латтана тӀехь хьуна хӀума ца хилийта ларам бина? ЧӀогӀа вайна уггар хаза дерг хӀун ду хаьий шуна, тхо новкъахь нислар дац иштта доккха хӀума дон. Оцу шина полицейскичун царний тхо Франкфурте вахьа доьлхуш цхьана новкъахь хӀума кхалле вай олий. Совца тхо цхьана гӀалахь. Цхьа хаза гӀала ю и цхьа. Жим хуьлу цхьа, городок ю, но древний такой, туристический цхьа крепость йолуш, ну, цхьа хаза меттиг ю. Тхо цига чу а доьлхий, цхьана кафе чу чу доьлхушехь, оцу бухахь Ӏаш цхьана остагӀа. Нохчи вац иза. Эрмало валахь дона цхьа. Ну, короче, со вевза цхьана остагӀа. ХӀокху полицейскишка паника йолу оцу чохь, короче. ДӀа тӀетаӀа йогӀу цигара. Тамса, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ма дуй. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, дика ду шадерг. Хьан дуьйцуш приход кхетта, Дела вац цундаш. Алхьамдулиллах. Приход кхетта, Дела ац, Аймани, милуй ва патриот уьш баьхкича. Царна ца лийна долу хӀума ду, гӀо дийцара царна чӀогӀа вухарг ду аьлла хета суна, и хӀума дахаза. Ала царна и мероприятеш тхуна Дугазаевси, Агаевси, цара йира тхуна тахана как раз и сарчик хьуьйш Ӏаш вара со хьалха и патриот кхуза веана волуш, Эдила валош цхьа Роттердамехь, яра моьтту суна цхьа бой яра Эдилован. Уьш баьхкина оцу архивна. Сарчик хьуьйш вара со. Цу хенахь оцу сарча тӀехь Дугазаеви, Агаеви цхьаьна лаьтташ ву-кх уьш тхуна сурт тӀехь. Вовшийн гергарло долуш ма вацара и ши. Амма, видимо, в этот момент объединяющий фактор там сработал, патриот и важа Апач бохуш волу церан йицъелла суна, Делимханов ю цуьнан фамилия, цӀе дага ца йогӀу суна, наркоконтроль куьйгалхо хилла волу иза, Эдилови, короче, масийтта ву уьш цу тӀехь. Дика хьан дира и сурташ, видео яц, иш видео ю вега, и цига цара йихкина цхьа арахь лаьтташ бу-кх уьш, Ахмат Цела бохуш. Цу хенахь Инстаграм чу гинера суна иза. И сурташ, видеош елахь соьга кхоссахьа личко. ХӀа, сарч ду, видео ю моьттуш вац со, сарч. Цхьа накъост ву суна чӀогӀа интересно цу тӀера дац, цу хенахь дуьйна цхьацца нахана гайта, и хилли ца хилли бохуш, накъост чӀогӀа интересно ву суна. Дела бу-кх хьуна уьш цигахь, и Ибрагимов ву цигахь лаьтташ хьуна, ша верг дӀахӀоьттина цхьа, цу хьалха лаьтташ сурт дуй? ХӀа, ду, оцу ву иза, Бранденбургские ворота ю цу хьалха. Дайтан суна аьтту болаш, да, беш юьхьаш дика гуш хила. Юха цхьа хӀун яздина, Гориллас, цхьа мотоклуб, короче, цхьа уьш бу цаьрца лаьтташ. Дукха бу-кх уьш цигахь, короче. Аса дӀатосур ду хьуна, Дала мукъ лахь. Тумсо, хьо почти Куянехь Ӏаш волуш хенахь, цигахь хилла болу Чёрный Асхьаб дагабогӀий хьуна? Так, Чёрный Асхьаб, собар делахь, Куянехь. Куянехь, Куяна. 20-й Куяна юьйцуш хир ю-кх? Цигахь бахахь суна дага ца богӀу ахь буьйцурш. А юьйцург кхин Куяна ялахь. ТӀаккха ала, тӀаккха. ЦӀе яьккхина, цхьа цӀе ма йойу суна. Кригер вон бац цигахь, Ӏадат вицвеш, массарна бан еча. А, хир ву. 20-й Куяна рейд шай дохку ади. 20-й почта остановка. А, почта остановка, тӀаккха Асхьаб дагавогӀу, Чёрный дага ца вогӀу бан дича. Чёрный милор дага ца вогӀу. А, кстати, Сахаб, Кригери подписчикаш гиний хьуна? А, дӀабевлла, кхетта. ДӀабевлла. А, массовый отписка ма ву больше. Да, он, короче, накрутил и дагадогӀий хьуна, ас цуьнан видео йоккхучу хенахь, цуьнан ас челлендж дӀакховдийчу хенахь, 470 тысяч подписчиков у него. Да. ХӀинца, сейчас у него 452 тысячи. Ну, дӀабевлла бу цуьнан чёрта. Бу дера, минус 18 тысяч, ну, просто на ровном месте. Бузовый чул духу сторис бу цуьнан, цу чохь бокъалуш болуш. Цо скуса чу ца кхуьуш, хӀума яц. Къаьхьа де ду цу чохь лелош тӀе. Ду цо сторис чу кхуьуш, къаьхьа де ду цо, ну, сторис тӀе. Брат, бо, задай вопрос Тумсу, он язин цхьа 10 минут хилга цигин личку язин. Очевидно, бо, что он не слушает музыку, но в последнее время очень много путешествует. Чем ты занимаешься, бо, во время длительной дороги? А вечером высадил, что было ты, нет? Может, что-то слушает, не знаю. Короче, хьоьга дара кхин хаттар. Хан муй боху, луцун ногӀа. Ас хуьй из старые песни о главном, яц, сборник. Новкъа лоьцуш волуш, я чат ю, я некъ дечу хенахь. Чат боху дича, чӀогӀа дика хӀума ю. Цо хан яц, новкъа, хан сиха дӀа а йогӀуьйту, тӀаккха наб ца кхийтар ду, и чӀогӀа дика, оцу хӀуманна чӀогӀа дика ю чат. Хьайн къамел деш. ДӀавоьду. Вуьшта чат еш воцуш хенахь, цхьана хӀуманиг хьожа дон, ладугӀу, я, хӀун яра иза, цхьа сезон «Игры престолов», значит, со новкъа хьаьжира со. Масех де ца йогӀу, сан ворхӀ яра и сезонаш, ну, цу сезонаш, цхьа сезон новкъа хьаьжира со. Вуьйцуш вохуш, ну, иза-м дӀадаханчу шарахь дара. Ахьа Италия хилла ма элира? Хилла, маситтаза хилла. Я Австри гӀур, я Швейцари гӀур, заехать ма динна. Автобан тӀе север разница гири хьуна. И нана даккхий Ӏоьраш хилар автобан тӀе. Заметил? Швейцари чоьхьа волуш мелла а некъ дика бацара, дӀадаханчу шарахь дара моьтту суна, со цига ваханчу хенахь. А кхуза Австрера воьдучу хенахь некъ вон бац, некъ дика бу. Вуьшта ша цхьа гуш хуьлу-кх и мелла а цхьа. Къий юй дац меттиг. В этом плане го хьуна, вуьшта некъ-м вон бацара боху, Австри чоьхьа волчу хенахь. Ла, суна чӀогӀа болчу автобан хета кхуза. Амма «Игры престолов», Аха, ала. Вистхила, вистхила. Ала, ала. Чекхваьлла ма шу. Оцу «Игры престолов», оцу Кадыров гонах мел верг хьаьжча тера ву цара, и Кадыров вуьйцучу хенахь гина ван, Дейнерис вуьйцучу хенахь, иштта цу мел йолу достиженеш яц, цу Кадыров мел, цун ден тӀера дӀа вуьйцу цара. Уьш-м суна хьахийтар яц, цхьа микс ю моьтту суна. Ну, цигахь цара два раза переборщить ду. «Игры престолов», «Великолепный век», «Гарри Поттер», «Властелин колец», цхьа шайга вовшах а, короче. Цхьа микс йина цара. Обычно и шадерг хьан до, эциг юха Дала гӀазот къобал дойла, гӀазкхийн маттахь ала мегаш доцуш санна, юккъехула йигина оцара, язйош Дала гӀазот къобал дойла, нохчийн маттахь олу цара, дуй. Как будто цунна гӀазот къобал хир доцуш санна, дуй, иштта ца ала. Асхьаб кхелхар волуш хезнера суна. АхӀа, Асхьаб кхелха ца кхелна, Асхьаб дийна а ву, маьрша а ву, могуш а ву. Вайшимма цхьаъ вийцахь, цхьа Асхьаб вайшимма вийцахь. Именно и Ахмат некъ беш мел берш ма чӀогӀа лазбо-кх уьш оцу жимма тексто цу сурт бухахь. ХӀара-м ша болу болх кху Инстаграм чохь беш ву, просто живёт там. Так, это о ком речь, я не понял. Со кхета ма ца кхета, и Кригер хӀун лелош ву? Юрист ву иза. Иза хӀун болх лелош ву, тӀаьхьа ца кхуьу со. ТӀаккха иза Германин гражданин ца хилча, цо партин дакъа муха лоцу? Иза хӀун болх беш ву хаьий хьуна? Инфо-цыганство олуш цхьа керла аьлча, керла дац иза. Цхьа болх бу-кх цхьацца наха беш. И инфо-цыганство лелош ву-кх иза. И хӀун бохург ду? Ахь цхьа сурт кхуллу ахь нахана гергахь, хьо цхьа бакъволу цхьа деятельность цхьа йолуш санна, и то цхьа подписчикаш накрутить боху, меттехь цхьа машен, цхьа езо машен чохь цхьа видео, сторис кхуссу ахь, юха догахь цхьана Дубаехь, яхти тӀехь, цхьа яхта а лоций дон, цу и яхти тӀехь хьо садоӀуш волуш санна, цхьа ши-кхо сурт яхти тӀехь хила деза хьан, и юха цхьанахь дубайский цхьа офис дон лакхахь, цу чохь хьо цхьа гӀуллакхана чу веана волуш санна, цхьа иза вовшах кхета дон, эццехь цхьа ши-кхо суртий, цхьа видео йоккху ахь, тӀаккха цхьа дезо сахьт хӀума оцу сурт чу кхуссу ахь, цхьа бренд хӀума а чу кхуссу ахь, цхьа Lamborghini, хӀуй Bugatti, Rolls-Royce дон тӀехь цхьа хьан аьтту балахь иза, прокат оьций дон, оцу тӀехь цхьа видео хӀума а йоккхий. И всё. Юха цхьа нах Ӏеха беш, короче, цхьа хӀуманаш леладо ахь. Инфо-цыган бохуш долу дош нохчийн маттахь ду аьлла яздина соьга цхьаммо личку. Создавать деш ву аьлла боху. Да, создавать деш ву, нийса боху. Пачхьалкхан некъ хадош Ӏедал дукха хуьлий ала? Пачхьалкхан некъ хадош, хӀинца Германи ду, хьо чоьхьа волчу хенахь, массо а агӀор Германица шайн дозанаш чӀагӀдина, цигахь Ӏедал ду. Вуьшта кхин йолу Германера, кхин йолу пачхьалкхаш ю, ара волуш, цигахь Ӏедал дац. Польшо чӀагӀдина бара, Германис чӀагӀдича царна хуьттаренна. Польша хӀоттийна Ӏедал ду бара. Ну, иза, вуй, иза Евроньюс тӀехь гира суна, цига вахана гина дац суна иза. А вуьшта хьо Германера Бельги чу воьдийла, хьо Нидерландашка чу воьдийла, хьо Франци воьдийла, хьо Швейцари, Австри, церан агӀор Ӏедал ца хуьлу. Нидерландаш наггахь хьайца дӀа шайн мотоциклаш дӀахӀуттий лаьтташ хуьлу, иза наггахь хуьлуш хӀума ду. А Германи стабильно дозанаш чӀагӀдина цара, ну, цигахь цхьа палаткаш, цхьа шатарш хӀоттайой, ша верг сийца веш цара дозанаш чӀагӀдина. Уьш оцу автобан тӀера и поток шайга сецна бевр ма бац. Германехь цхьа выборочно сацо цара сацош хилча. ХӀа, ша йолу поток, ша йолу поток ву цигахь сацош. Ша йолу поток, и хьа йолу. Герман гӀолла дай Къуръан. Ца хуьлу, ца хуьлу, ша ца сацо цара. Нет, я не имею в виду, ша сацо, но я имею в виду, хӀинца и поток, и хьа чу йогӀуш йолу. 15 километров в час ограничение, вот они вот так стоят. Не, я имел в виду, в том, что именно паспортный контроль бара у нас. Не, они вот юкъа как бы выборочно они, раз, или, допустим, ну, хӀинца муха ду, выборочно аьлчи, шайн ца луу, как бы, цара тӀехьа волий цара, но в основном каждого они останавливают, заглядывают что-то, спрашивают. ХӀинца, например, хьо Австри чу волуш вуй, Инсбрук йолчу меттехь чу волуш вуй хьо, цигахь цхьа йоккха поток а ца хуьлу, каждая машина останавливается, чу а хьовший, цхьа хаттар до хьоьга, нагахь санна цхьа подозрение елахь, кехаташ хьовсур бу уьш, я цхьа дӀагӀо эр ду хьоьга. Хьо Бельгера, Нидерланд, короче, Бельгера Нидерланды чуьхьа волий, юха Нидерландера Ахен йолчигахь цхьа некъ бу-кх цигахь дона. Германи дозан тӀе волуш. Эцу меттехь и ша йолу поток, ну, полностью 15 километров в час, цигахь пробкехь где-то ах сахьт доккху ахь, чоьхьа волуш, ну, иштта мелли, иштта дӀаоьху, дӀаоьху. Цигахь хӀора машен чу иза чу а хьовш. Шайн цхьа жима подозрение кхетча, иза дехьа а йоккхий, цунна проверка йо, а вуьшта поток медленно вот так вот проезжает, они каждому какой-то вопрос задают, хьо мила вуй, мича воьдуш вуй, хӀун дуй, бохуш. Иштта хьал ду хьуна цигахь. Суна кху агӀор вообще гина бац хьуна, я Швейцари чу вуьйцуш, я Франци, со хӀинца тӀаьхьара хьо бахтанчохь Португалехь хилла, Испанехь хилла. Юха цхьа ворхӀ бутт хьалха Мальте вахана со, Мальте паром тӀехь, даже цигахь Мальте хьо чу йогӀуш, хьоьга цигахь цхьа хӀума ца хоттура цара, паром тӀера хьо ара волчу хенахь. Бала болуш саг вац кху агӀор. Я, и чисто Германи ю и чӀагӀъелларг. Со Шенген зоне ара а ваьлла, юха Шенген зоне чу веана со Итали. Вообще паспорт, просто паспорт хьаэца. Шайн цхьанхьа нисса 7 секунда цхьа хӀума чу а тоьхна, и паспорт хьаделла. Марша вогӀийла аьлла. То есть вообще машен чу а ца хьоьгуш цхьа хӀума проблема яц. А вот Германи хьо чу волуш хуьлу эцу меттехь. ХӀинца Германи, Польша чу волуш. Полякаш хийцо чӀогӀа дац. Германи чу чӀогӀа полякаш контроль дац. Дукха ечу ваханчарна полякаш чӀогӀа кегий йиш дац. Иза хуьттаренна дина ду цара. Оцу Германи хуьттаренна дина ду цара. Цара Цигахь дукха йоккха очередь хӀоттийна бохкуш дара. Итали йолчохь хӀу Шенген зона хӀу бу? Мичахь ю кхузахь, хадош хӀу меттиг ю кхузахь? Машинца. Паром тӀехь, хьо чу вогӀучу хенахь. А. Нагахь санна хьо паром, со паром санна чу веана, Итали чу йогӀуш. Я думал, там, ну, Шенген зоне чу йогӀуш ма ву. Я думал, там будет проверка, как бы, серьёзная. Абсолютно цхьа а не пробивали, даже ни кеман тӀехь машин, ничего. Даже кеман тӀехь хьо онлайн чек-ин дӀавоьдуш хьо, просто хьо чу хьалаволуш российский паспорт хьоьга далахь, просто хьадоьлла и паспорт дӀагойту оцу неӀарга лаьттачарна. Хьо уже Шенген зоне чохь валахь, хьан цу тӀехь виза ю я яц, я хӀун ду, мила ду, цхьана хӀуманца бала ца хуьлу церан хьоьца. Ну, иза внутренние перелёты, иза хьо цхьа тӀе нисвелча, масала, цхьа наггахь хуьлу контрольш еш. Со нисвелла иштта масийтта со. Хьо тӀе нислахь эцу меттехь, ша долу кема догӀу цхьа контроль волу чекхдоккхуш, массо а кехаташ хьовсуш хӀума до цара. А вуьшта в основном нет, не бывает, конечно, никаких проверок. А Германица, къаьсттина Германиций, Австриций йолу перелёташ цигахь вообще паспорт цхьа хӀума гайта йиш а ца хуьлу. ХӀинца, масала, Франция, Швеция, цхьа иштта йолу перелёташ. Цигахь хьан кеман тӀехуучу хенахь оцу авиакомпанин хьан и тикетий, паспортий гайтийш хуьлу-кх масана. А именно Германи дӀавоьдург, Германера вылет еш, Австри воьдуш, Австри вылет еш, оцу шина пачхьалкхаца и дан дийша а ца хуьлу. Просто хьайн тикет гойтийша воьду хьо. Тунсойн, оцу гражданин, хӀинца Швеци гражданство йолчарна, Америка, Канада, сколько-то, 90 дней ю ма цунна безвизовый ю-кх церан. ХӀинца хьан travel pass царна хьан уьйциг иштта безвизовый шу яциг? Яц дера. Яц. Яц. Travel pass царна, фиг эс пачхьалкхаш ю travel pass царна ваха йиш йолуш без визы. Дукха йолу пачхьалкхаша виза яккха йиш хуьлу. Даже если гражданин, вот, например, у меня travel шведский, те страны, куда шведы со своим паспортом имеют безвиз, я должен делать визы. А некоторые, цхьайолу пачхьалкхаша и travel, и цаьрга егӀа ца лор, масала, Дубай ваха йиш яц, Сауди ваха йиш яц. Ну, со заметить дина, цхьайолу пачхьалкхашкахь, хӀинца travel pass хуьлу хьоьгахь, юха пластика ю хьоьгахь, и айдиш дац. Цхьаволча Ӏедало хьо сацийча, именно оцу цхьана махкахь хьо Ӏедало сацийнехь, цхьаволчара обязательно и бумажный travel pass хӀотта хьоьга, цхьаволчарна и пластика а тоьаш хуьлу. И хьоьга ца хилча, и цхьа обязательно ю бохуш. И цхьа докапываться доккху цхьаболчара. Дела, примерно, суна и хӀума Flixbus тӀехь сан накъост хьавогӀучу хенахь, по Францера Итали чу вогӀуш, именно и буснаш чӀогӀа сеца цара, и цхьа туннель йолу, цхьа еха туннель йолу меттигехь. И travel pass дац аьлла, юхаверзира цара иза. Юха шолгӀа, и ши юха а вахана, и паспорт хьаэцна, и кхуза хьавеана тхойшиъ кхуза, со волчу городехь, музыка чӀогӀа ю аьлла. Сацина тӀебаьхкинчу хенахь, и пластик бен уже кхин хӀума ца хеттара цара. Важа паспорт хьаладоккхуш волуш вара багажник чу аьлла. Цара хоьттуш ца хилча, хӀун далуш ду ахь цаьрга боху, цара и хатта ца хеттара. И обязательно хилча, цара хатта дийш дацара аьлла боху сан. Ну, по идее, обязательно ду иза. Travel. Масала, ахь дуьйцу пластик, и, скорее всего, resident permit card ду иза. Вид на жительство. Да, да, и дуьйцу. Иза проездной кехат дац. И кехат обязательно, он должно прилагаться к проездному документу. Я хьайн пачхьалкхера ара волуш хьоьгахь, и шиъ хила дезаш ду цхьаьна. Амма цхьайолу меттигашкахь, может, закроют глаза на это. Ну, хӀинца суна, масала, и хӀума, это странно, наверное, будет звучать. Но именно Швеция, как бы шведский travel ду аса дӀагойтуш, Швеци чу волуш ву со, цо дон соьга хьоьгахь, вид на жительство карта ду, дӀабарах цо соьга. Ду дера аьлча, хьагайтта. То есть, казалось бы, хӀокхарна, наоборот, хӀокхуьнгахь шведский travel ду аьлла, кхарна цхьа проблема хийта йиш яцара, иза кхарна цхьа атта хийта йиш дара. Амма шведаш кхочуш баьхкара, шиъ кехат хьалу аьлла. Вуьшта хӀинца билггал суна вала дага ца догӀу, цхьайолу меттигашкахь. Шиъ хаьттина хир ду соьга. Окху сахьабо аьлларг дацара, и цигахь бенчаш ца хеттара аьлларг. И ша волу мент ца хуьлу цунах тӀехкхуьуш дуй, и важа хатта, и шайн любой кехат кхеча, хьан тӀеш беш хуьлу. Иза граница лаьтташ беш бац, хӀинца кху туннель йолчу лаьтташ беш бохуш, уьш граница уже пограничникаш санна полицейскаш бу уьш, кхетий? Цара уже хотту иза, аэропорташкахь хотту иза, граница лаьтташ уже оцу хӀуманна уполномоченный бу уьш. Царна уже система йовза. ТӀаккха партехь дакъа муха лоцу цо иза гражданин Германии ца хилча бан? Дела, оцу партино лоцуьйтуш хир ду-кх иштта гражданин ца хилча. Я оцу партин юкъахь ца хила мега иза, кхетий, цо лоллуш гӀаз хила мегаш ю иза. Вайн хаа ма ца хаьа иза. Масала, тахана са ийш ма юй со, хӀунда аьлча партин юкъахь ву со бохуш, иза гӀаз лоллур ю, со оцу партин юкъахь ву бохург ма дац и. Цундела, Аллаху аӀлам. Нидерландах БаӀланди олу бах. И алийша цунах шайла. Машен чохь дрон юй олий, хоьтту цара, дозанехь хӀинца ма. И цӀа ца хеттана соьга боху лерригаш. ТӀаьххьара 10-15 шар чохь Францехь, Бельгехь, Голландехь лелаш цӀа а дозу хадош Ӏедал гина дац, наггахь хьо муьлха пачхьалкхехь воьдуш ву ца хаьа. Ну, дукха йолчу хенахь ца хуьлу Ӏедал, Нидерландехь наггахь, цхьа мотоциклаш тӀехь хуьлу церан лаьтташ. Уьш а муха лаьа шайн дӀахӀуьттий лаьтташ хуьлу уьш, юха шайн цхьа мелла а шеко хетта йолу машен тӀехьа а хӀоккхий, саца а йой, кегайо цара. Цхьа пост хӀоттийна хӀума ца хуьлу иза, иштта лаьтташ мотоциклаш тӀехь. Ӏедал хуьлу Бельгехь, цкъа а ца гина суна Ӏедал лаьтташ церниг. Хотя нет, цхьа оза гина, Бельгехь гина. Точно, Бельгехь. В общем, цхьа наггахь рейдаш йоккху цара. А Германи са церан рейдаш яц, Германехь белхаш хенахь вахча цигахь посташ хӀиттина лаьтташ бу уьш. Паром хуьлийла и, автобан хуьлийла иза, дон, цхьа ярчу оло долу некъаш доцург дуй, вуьшта официально долу некъаш тӀехь посташ ю церан лаьтташ. Сахьаббин шега яздинарг ца го, Италехь кехат далар, и цигара саца алах лаьцна жимма хьахаде ала, хьайна новкъа дацахь, цо и хьахийча. Дера дац суна новкъа. Хьан дийцал Сахьаб. Мел саца ала уьйцуш ву Италехь? Валла, тумсо кхузахь, хьал Германи кхечу наха махка хьавеанчу хенахь, цхьа определённый цхьа метте тӀе а воьдий, дац а дой, цара цхьана лагере дӀахьажавой, иштта цхьа процесс дӀайолало кху цигахь саца ала хӀума хьаоьцуш. Кхузахь жимма кхечу агӀор ду, и кхузахь лагерш яц. Кхузахь одиночкана, кхечанна хьо месяцами хьо дуьххьара хьавеача киснахь ахча хила деза хьан. Гостиница Ӏара хьо я квартира снимать йора, я комната снимать йора. Цхьана агӀо кхара, цхьа меттиг чу вон, меттиг баллалц, цхьана агӀо Ӏайха держаться дан деза кху кхузахь. ТӀаккха социал, суна ца хаьа, кхара ло ца ло, ас цкъа а эцна дац кхузахь социал. Ас адвокатега хаьттинчу хенахь, цхьана кхечо сайга хатта аьлла хаьттича, гӀо до социал а ду бахьана, цхьа кехаташ луш, цхьа кехаташ кечдеш, цхьа хӀума лело деза боху цу хӀуманна. И суна ца хаьа. Цхьа продукташ, цхьа хӀуманаш луш, цхьа хӀуманаш леладой хаьа суна кхара. ТӀаккха чу вогӀуш волу меттигаш а кхера квартираш хуьлу, оцу гӀо деш йолу организаци квартираш. Оцу квартираш чохь кухни, кхин йолу меттигаш а шайн общий йолуш, цхьацца чоьнаш ло-кх цара цу чохь. Хьоьца хьо одиночка валахь, хьоьца даже оцу чоь чохь кхин цхьа шиъ хила мега, хӀинца Германехь лагерш чохь муха хуьлу. Иштта. Но месяцами собар дан деза. ТӀаккха социалах дерг ас юха тӀаккха боху, ас цкъа а эцна дац, суна ца хаьа. ХӀинца как ИП зарегистрированный ву со. Кхара и хьо блогер валахь а, хьоьга ИП зарегистрировать войта, хьоьгара и процент яккхарчу хӀуманаш леладо. Иштта хьал ду, кехат далар хьалха хьокъа дерг суна вообще ала хуур дац, суна со ваша хӀунда аьлча шен рицкъ мичахь ду ца хаьа, цхьанна хьуна и мел чӀогӀа догӀуш далахь а, ца луш меттигаш а хуьлу, кхидерг а хуьлу. Кхузахь чӀогӀа легализоваться дан атта дуй ма хаьа суна. Массо а, суна мел вевзарг кхузахь шайн верг кехат долуш ву, шайн уьш дукхахберш азуль царна а ца хуьлу кхузахь. ХӀун ю хӀара, рабочий контракт хуьлу, кхидерг хуьлу цхьа иштта. Бу кхузахь берш, ша берш именно азуль процесс йолуш, кӀезиг бойзу кхузахь. ХӀинца тӀаьхьара хьабаьхкина цхьа нохчий бу. Царна бахьана дийцича чу баха меттиг сиха а елара, хӀунда аьлча уьш одиночкаш бацара, цаьрца доьзал бара, бераш долу дера. Цхьана кӀиранан чохь шайна отдельно квартира хӀума а елла, дӀа а бехара цара уьш. Кхин хьуна со ваша кхузахь цара цу хӀуманах лаьцна дийца суна хуур дац суна. Социалах дерг, кхидерг а. И лагерь шиъ хӀума йоцийна хаьа суна кхузахь, цундела шимма хало хуьлу кхузахь полностью. ХӀо тӀаьхьа а ваьлла, лелавеш хуьлу хьан массо а хӀуманна. Дублин тӀаьхьара чӀогӀа атта йолу кхузахь, хӀунда аьлча кхера и хӀун олу цунах, бюрократи бахьана долуш. Суна кхара интервью назначить ца еш, и сан дуьххьара даже дорожный интервью цхьа шо даьлча, цхьа шо ах шо даьлча бен хилла яц дорожный царна. Кхара и дорожный интервью суна назначить елла уже Дублин тӀера дӀаеллера суна. Ца иштта дукха кхера хӀуманаш, ша долу хӀума дукха лаьтта кхера. Дуьххьара хьуна луш долу Ausweis. Ахь кехаташ чу делла долу де хуьлу оцу Ausweis тӀехь яздина. Хьуна лучу хенахь ялх баттам бен луш ца хуьлу, и хьаэцчу хенахь кхо бен бутт баллалц и хьаэца, Ӏан веза хьан и кехат, иза А4 кехат. И ахь хьаэцчу хенахь, цхьа ши гид даьллачу хенахь юха дӀадолуш хуьлу иза. Иштта цхьа хала дуккха ша долу хӀума. Со боьха антиреклама ма ю аса Италин. Цхьа хьан ца ваийта гӀерташ ву со. Иштта хьал ду кхузахь, сан ваша. Кхин дийца хӀума ца хаьа суна кхунах лаьцна. Одиночки меттиг йоций хаьа суна доцца дийцича. Хьан киснахь сом дацахь, хьо цхьа хенан вала хьоьгахь, хьан рицкъ дацахь, одиночки меттиг бацара. ЧӀогӀа хала ду кхузахь. Болх а бу, разрешение на работу, хьо Итали латта тӀе ваьлла, ахь процесс яхана, кхо бутт баьллачул тӀаьхьа автоматически хьалуш ду оцу хьаьга, хьуна дӀаделла долу кехат тӀехь яздина ду иза. Мичча метте болх хӀотта йиш ю, кхин ду, шорта болх бу. Шоьла долу хӀума ду кхузахь, просто хала ду, даже мотт ца хааре, оцу языковой барьер царна хала хуьлу. ТӀаккха кхуза кхин цхьаъ ду чӀогӀа лараме хаттар ду. Италехь пицца муха ю? Хьоьга а, Сахьаби а хаттар ду боху. Алал тӀаккха жоп ду сан. Хьуна гӀур гӀур ду иза. Кхузахь хилла со санна хьо а ма вуй. Хьал цхьа кебабнаш ю, цу чохь еш йолу пицца массанхьа ма-хиллара хуьлу, хьал цхьа. И массанхьа цхьаъ ю бах, пицца. О, юкъа хьал, хӀун ю иза, цхьа траттория еш, цхьа ресторан, цхьа старый бар, цхьа иштта меттехь, где действительно итальянцы работают, у них пицца отличается, хӀунда аьлча кхеран пицца чӀогӀа цхьа тонкий йолуш хуьлу иза, чӀогӀа мерза а хуьлу иза. А оцу кебабнаш ю, цу чохь ешшаг цхьа хьокхам санна, цхьа тома йолуш, цхьа дика ца хуьлу. Итальянцаша еш йолу пицца дика хуьлу. Но ас яам ца ю иза бохуш, любитель вац. Къамел дан лууш нах бохуш боху дийцича. Ахь улица мичахь бу аьлла хаттахь, хьуна тӀаьхьа а уьдуш хьоьца царна. Хьо Нохчийчуьра вуй хиъча, тӀе-вета. Ша долу хӀума интересно хуьлу кхунна. Со Германера хьавеана ву, кхуза Германера. Кхуза немцоша Ӏадина. Кхуза хьавеанчу хенахь со цецваьллера хӀокху итальянцех, хӀорш чӀогӀа цхьа открытый. Хьоьца къамел дан лууш, ахь хьайн мотт ца хаьа аьлча, всё равно хӀума дац бохуш, хьоьца лишь бы шаьш хьадийцчарна. Ткъа иштта нах бу кхузахь. Вай цхьайолу машенаш хуьлу, цу Ӏедалан бӀаьрг тӀе хӀуттур болу вид йолуш. Полный Ӏаьржа бӀаьргаш, тхов, дискаш дой, ишттанаш совцор бу Европехь хехкалуш. Иштта, ишттанаш совцам бийр бу, бӀаьрг тӀе хӀуттур бу, но цхьа хӀума эр ду хьоьга. Хьо церан логика яц дона, Ӏедалан логика дона, суна тӀаьхьакхуьур вац хьо хийла, хийла дона цхьа дукха дозанаш хадийна ас цхьанхьа воьдуш, масала, цхьана меттехь сацвен кехат ца хоттуш, дӀасавахар нисделла сан. Цхьа наггахь хьо йоккха йогӀуш йолу цхьа поток яц, оцу поток юккъера дона, хьан воьлла хьо олий. И машене хьожий деш а дац цара, хӀунда аьлча машен ала хӀума долуш, цхьа бохуш долу, цхьа хӀума долуш машенаш ца хуьлу, цуьнга цӀа хила яц иштта машен кхузахь. Именно хьан юьхь сибат дац, хьуна тӀе а хьожий. Хьан воьлла хьо олий дона. Дехьа воккхий, цхьа боьха кего волавой. Цхьа наггахь чӀогӀа кегавеш нисделла сан дона. И дукхо дерг чӀогӀа кегавар, иза шведаш дина суна цхьа. Оцу чоьхьа волуш, портехь дона, чу уьган, машенан шмон еш, со цхьа жима оцу бӀаьрг чу уьган, полный досмотр яц, шайла хӀума тӀера вахьа йоккхий. Иштта боьха дона со, Польшехь закрытый лагерехь кегийна а вацара дона хӀара санна. Иштта хӀуманаш нисло. Короче, не поймёшь, да, церан цхьа шай цхьа и ма юьйцу, цхьа инструкцеш яц. Цхьа хӀун аьлла динарг, он вёл себя неуверенно, он нервничал, его, хӀун аьлла динарг, пальцы на руках, он шевелил, короче, это показывало, выявляло его нервозность, бохуш, цхьа дешёвый, цхьа хӀуманаш ма дуьйцу цара. Шай загонаш царна. Суна хазахета уьш, цхьа коуча а баьккхина иштта дац, цхьа кегавина, цхьа хӀума карца дийш дац. Цхьа або, когда у них вся эта концепция рушится, да? Шайн дагахь цхьа чӀогӀа тхуна оцара, муьлш бариш. Янгулбаева цхьа пост ца язйира. Роза канцлер цхьа хӀун аьлла динарг, мы поймали крупную рыбу аьлла. Цхьа иштта шайн дагахь, ма, цхьа чӀогӀа боккха чӀара лаьцна шаьш олий, хьан коча а боху уьш хьуна. Юха дӀакхайкхойш, схьакхайкхойш, мон йича, хӀу дича, цхьа хӀума кара а ца дой царах дӀавохучу хенахь, да? Концепция дала Рози царна цхьа гергара саг связи вел, Крегер ву, мила ву, цунна цхьа жимма цхьанна агӀо зедалур дацара хьоьга. Парти юкъера дӀаваккхийтина, цхьа далур дацара хьоьга. Дела, бакъволу елхьара, ну, зӀене ваьлла цхьа дийрам дара ас цунна. Нах царна информаци яла мичара яхтета. Царна и гарз оьрнаг мила те? Иза суна хьахийтарехь, и гарз царел хьалха оцу Рубатис дуьйцуш дара кхин ши цхьа эфиршкахь, и йолчу дон цхьаммо кхин дийцина хезна дац, иза суна хьахийтарехь, я цо оьллина царна и гарз, я цуьнгахула цхьамма оьллина, я цунна оьллинарг вац, цо хӀокхарна оьллинехь ца вац суна. ЧӀогӀа юьхьӀаьржа кхийтина со уьш. Хьан юьстах вел массара гӀураш Ӏаш вон. ХӀинца хьо вуш вецан антиреклама еш, шаьш долчу тӀе ца воуьйту аша, миска нах ца беза шуна. Дела, и антиреклама оха яа ца еш, хӀокху шведский Ӏедало ша еш ю хьуна. Кхуза дон цхьа саг ва дог догӀур долуш хьал дац хьуна кхузахь дерг. Кхара дон ша йолу гайка дӀахьовзийна. Суна хьахийтарехь, хӀокху Европа пачхьалкхашкахь уггара тахана ва цхьа луур доцуш, ну, непривлекательная для мигрантов пачхьалкх Швеци ю аьлла хета суна уггар массарел чӀогӀа. Ну, кху тӀе та йиххьона кан тӀехьара тӀе печать тоьхна антиреклама. И хуй, тӀе бӀаьргочу машен соьца цӀа хилла яц аьлла иза чӀогӀа елара. С-класс муха хета хьуна, реза ву я? Не, ас бохург ма цхьа гиний хьуна, цхьа колхозный, цхьа тюнинг ши, цхьа хӀуманаш дац. Я обычно муха хуьлуш ду, тӀе бӀаьрг хӀуттучу машен иза, я цхьа колхозный тюнинг йина хила йиш ю иза, я цхьа хӀу ю иза, фара йохийний, до цхьа бокк дӀахьаькхний, цхьа номер дон, тӀехьа номер цхьа оллелли, цхьа хӀуманаш хуьлу, ну. Я цхьа иштта хила йиш ю иза. Ас бохург ма, соьгахь хуьлуш йолу машен цӀа иштта тӀе бӀаьрг хӀуттур болуш машен ца хилла. Не в плане, что она плохая. Хетар. Тумсо тонировка лело йиш ю Швецехь? ТӀехьа лело йиш ю. ТӀехьа кхузахь хьалхара куьзгаш тӀе ца йойту, ца йойту? 15, 10. А, не, иштта цхьа дозволенная есть какая-то норма. Я так ца доху суна. Ну да, цхьа, короче, в пределах какой-то нормы можно хьалхахьа. ХӀунда аьлча машен, оьцуш йолу цӀена машен хьалхахь хила ма хуьлу мела тонированный. Тонировкаш лелош суна Францехь гира, цигахь цара цхьа кехаташ дохий, цхьа малхано бӀаьргашна цхьа до шайна олий. И Францис цхьа мел, цхьа Россия санна, хӀуманаш долуш пачхьалкх ма ю иза. Левый кехаташ, левый цхьа, хӀу ю иза, инвалидный карточкаш, инвалидный меттехь парковаться дан. Юха церан платный йолу и автобанаш яц, цига цхьа устройство хуьлу церан, бардачок чуьра хьала а йоккхий оцу шлагбауман тӀе а воьдий, и хьала а йоккхий, иштта оцу панель тӀе юьллу иза, тӀе ма йиллинехь, и хьаелло. Короче, цхьа и хӀуманаш леладо оцу Францехь. ХӀинца ма юьсура официально нохчи ца гина, гина хир яц Инстаграм чохь. Сторис кхуьш, правашна хӀунда аьлча 4500 йогӀуш ю, шайга ахча дерг хьан связи вала. Хьуна хьалхара кхечу саго дӀа а воде, вождение дӀало боху цига. Цига хуьлу и цхьа тамашийна хӀуманаш. Кхузахь цхьа что-то из разряда невозможного ду, кху и цхьа хьал Неаполь йолчу со хӀинца леладо боху. Со ца хилла ца валар. Сахьаб, скинь те суна ссылка ешча. Праваш йохуш боху я? Да. Оцу чу ву-кх цхьа Борз Маркет бохуш, цхьа Ӏанди бохуш, цхьа накъост. И гӀоркх сторис кхуьш, и селхана стомар. Праваш йохуш бохуш. Цхьа Борз Маркет аьлла туька ю-кх цуьнан Париже. Цуьнан сторис гира-кх суна. Хьо действительно яккхийта гӀеш волу аса йохку. Праваш йоху. Ӏаьржа бода болу машен цара атта сацаво, масала, Австри-Германи автобан тӀехь шайн нелегалаш бу бац хьожуш перевозка еш. Францехь официалехь я мега полный тонировка, справкица массо а пачхьалкхехь мега и я. Справкица массо а пачхьалкхехь, суна ца хаьа, Швецехь цхьа а справкица йийр яц цунна хьалха тонировка. Может, цигара Францияс справка хьуна мега бохур ду, цо кхечу пачхьалкхе вахча, и ца бара. Кхузахь. Иза-м хир ду, кхечу пачхьалкхе хилча-м кхуза справка ца хилча кхара дӀавохуьйтур ву, скорее всего. Амма вуьшта кхуза справки царна, ну, вообще нет такой практики, я имею в виду, чтобы цхьа справка яьккхина тренировка еш хьалха. Эй, номераш долу хьал муха ду цигахь, Тумсо, хьайн луъу номерш йохуш, и хӀума дуй цигахь, Германехь цигахь санна? И хӀун боху ду хьайн луъу номер? Сигнал борзи, нохчий, хӀун аьлла дина боху, номерш хуьлу кху Германехь? Ишам йолу кхузахь. Амма и муха ду и номер яр? Хьуна Ӏедало цхьа номер ло, ахь юха цул тӀаьхьа оцу номеран как бы привязка йо ахь хьайна езаш йолу цхьа. И цӀе яц оцу тӀе борз, хӀун аьлла дина, Ахмат, хьайн луъург яза а йой. Амма и язйинарг и хуьлуш яц хьан номер. За твоей машиной числится другой номер. Просто к этому номеру привязывается вот эта штука. Кхузахь кхийолу пачхьалкхашкахь санна яц, кхузахь хӀинца кхийолу пачхьалкхашкахь номера вот адаман тӀе юкъа связка. То есть номер закрепляется. Оцу Бельгехь, Германехь цигахь иштта ду-кх, номер закрепляется за человеком. А кхузахь номер закрепляется за машиной. И он всё, эта связка уже до конца. То есть и номер оцу машенан, и машен юхкуш, и цхьа а хӀума дац, и номер, оцу номер тӀехь прям язйина вин хуьлуш ю. Хьан машен вин ю, иза номер тӀехь хуьлуш ю. Цундела кхузахь машен йохкар-ийцар чӀогӀа атта ду, хӀунда аьлча хьан номер тӀера, цӀар тӀера дӀайохкуш иза бала хьега ца беза хьан. Иза чӀогӀа атта хуьлу кхузахь. Амма номер хьайгахь йитта йиш ца хуьлу хьан кхузахь. ХӀунда аьлча и номер хьан яц, и номер машенан ю. Иза ду-кх кхузахь машен оьцуш хьайн номерш тӀехь йиш ю-кх. Ну, оцу машенан цӀар тӀехь хуьлуш ю-кх и номерш. Йо. Шен прям вин дон, цу тӀетоьхна хуьлуш ю-кх оцу хьан номер тӀехь. Кхузахь и номерш эцаре и хӀума вообще да дац кхузахь. Не можешь. Машина рождается с этими номерами и до конца цу номерш царна дӀалийла-кх. Хьол цхьа старый, цхьа Матизи, Фиати, и цхьа кегий машинаш, кхузахь хьуна гина ца гина ца хаьа суна, автобан тӀехь редко хуьлуш. Цхьа дехьа евро хӀун аьлла церан, иза итти, и хӀума а доцуш, просто цхьа Ӏаьржа, чёрным по белому написано. Ой, короче, белый оцу тӀехь Ӏаьржа букваш долуш. И старый номерш хуьлу церан оцу тӀехь, 90-е, 80-е годы машинаш. Цу тӀера и номерш даже уьш хийца ца ло-кх цаьрга цу тӀера. Керла номерш ца гӀиттало-кх цаьрга цу тӀе. Кхузахь хуьлу уьш старого образца и номераш йолуш, тиша машинаш хуьлу лелаш. Амма царна лиъча номераш хийцам ларъяра кхаьрга. Кхаьрга шаьш ца хуьйцу моьтту суна уьш. Вуьшта ша чӀогӀа атта ду кхуза машен йохкий, ийций, цхьа кехат, ши кехат ло-кх оцу машенан царна. Можий, сийний. Сийна дерг оцу машен чохь леладо, а можа дерг хьан чохь хила деза. И можаниг хьаоьций оцу, и машен хьоьгара эцна волчун, цунна цӀей, цунна персональный номерий, цунна адресий чу яздой, и почтовый ящик чу кхуссу ахь и кехат. Иза дӀа а доьдий, дон цига вуьйцу кел, оцу накъостий цӀар тӀе долий цунна, и кел ши кехат, сийний, можий, цунна адрес тӀе хьадоху, всё, и машен цунна цӀар тӀехь. Иза ахь иштта, как бы, мануально, механически хьан деш хилча иштта хуьлу иза. А вуьшта сайт тӀехь, чу а ваьлла, сайт тӀехь хийцало хьоьга иза. Амма хьай, хӀу иза, идентифицироваться до сайт тӀехь, дон, хьай раз оле, смена владельца, всё. Электронно, короче, всё делаешь. Шу кхин атта хӀун ду, номер чу а язйой, цу машенан полная история хьажало. Машенан номерш ирча ю шведский. Хьажало кхузахь, и чӀогӀа дика хӀума ду. МогӀалатан ша йолу история яц оцу машенан, цунна мас дахалла дон, и цунна мас суза ТО йина, оцу ТО тӀехь цунна хӀу гучудаьлла, ша тӀулг хӀума дон цунна история. Хьаго кхунна. Машенан номерш ирча ю. Ну, и муха ду дон цхьа, Цхьа просто номер, хӀинца вайн номер еза, муха еза вайн номер аьлча. Иштта кӀай хир ю, цу тӀехь Ӏаьржа язйина хир ду, и цхьа вот заморачиваться ца деш, просто йина номер ю-кх. Цхьа чисто шведский подход ю-кх иза, без каких-то прибамбасов. Хьо немцойн номерга хьаьжча, оцу немцойн номер тӀехь болх бина-кх цигахь дизайнер, цхьа шрифташ, цхьа логотипаш, гербаш, цу тӀе доцу хӀума дац оцу немцойн номер тӀехь. ТӀаьхьа иза хаза ю-кх и. Хаза ю иза шрифт кхега. А шведаш и хӀума цкъа а дийр дац, но шведаша настолько цхьа минималистичный подход ю кхузахь. Кхуза номер еза вайн аьлча, номер хир ю-кх тӀаккха. Цунна иштта шрифт хӀун хир ю? Вай хӀун шрифт? Ну, шрифт, обычный шрифт ю-кх аьлла. Кхетий шу, цхьа иштта подход ю кхузахь массо хӀуманна. Вери, Paint чу бойла хьайна ба? Да, они вообще, короче, на такие вещи шведы никогда не заморачиваются. Кхера ду. Икея яц, вот это Икея ю, это философия шведская. Чисто этот магазин, он сделан по всем таким шведским стандартам. Шведская философия в этом. Ой, экологи, и мусорци, и хӀума чӀогӀа ду, оцу хӀара видеош хьийжан со цунах лаьцна. Оцу Швецеш держать деш ду и хӀума ма Европе. ХӀун хӀума? Экологи, сортировка мусора и всё остальное в этом плане. ЧӀогӀа ду. И хӀума кхузахь и Норвегехь и, по-моему, Финляндия тоже бойдийш ца хаьа суна, цига хилла вац со муха. Ну, хилла ца иштта, аэропортехь хилла со цига иштта. Аш ца хилла, но мне кажется, у них тоже это, ну. О, держать муха гина хир ду Римехь хилла. Да, Италия, это, конечно, отдельный вид. Хасавюрта олу ца бара, хьалха город пакетов, я Махачкала олуш хилла иза. Иза ду кхузахь хӀинца. Тамсо, извини за такой вопрос, но учитывая, что ты знаешь больше, как ты в своём предыдущем эфире сказал, и Макалов кадыровец вац аьлла уверенный ву я. Дела, а хӀинца со дуйни уза вахь, короче, то он дуй хир бац, он Макалов кадыровец вац аьлла, сатесна ву со, да, кадыровец хила, чӀогӀа хала хетар долуш ву со. Дела Къуръан, са коча ца бохуш, цхьа эфир дан ца юьйр. Хилийтам ца лаьа суна, и хӀара я цхьа а дон сага. Вуьшта иштта хаттар дийша, уверенный вуй хьо аьлча, уверенный, тут в себе бы быть уверенным. Со кест лаг хуьйцур йолуш ву шуна собар дийша. Правильно, лучше. Мамас Салан, хӀун пайда хуьлу хьажан? Лучше эти деньги на полезное пустить. Например, лодки повесят к столбам рядом с озёрами для спасения в случае надобности. ХӀара Швецих лаьцна ду моьтту суна тхуна бохург. ХӀокхара хӀинца Венеци чу мел вогӀуш волу туристигара 15 сом доккху хаьа, Тумсо. Венеци чу вогӀучуьнга, да? Любой, просто если ты хочешь войти на территорию Венеции, если там не резидент, 15 евро платишь. Учитывая то, что они говорят, что в прошлом или в этом году там пришло 50 миллионов туристов, я представляю, сколько они денег на этом будут делать. 15 евро, не 5 евро, не 5 центов, им 15 евро. Не, ну молодцы, ну, дика, мел йоккха пополнение из бюджета. Кхин де ма ду иза. Но я не думаю, что это туристов остановят, которые хотят увидеть Венецию. Да. ЛартӀахь волу саг гӀур волуш меттиг ма яц иза. Цхьа болото хьожа лаьтташ, цигахь нах муха Ӏа, я вообще так и не понял. Вообще къиза меттиг иза. А Uber кхайкхаш хезна, Uber Венеци санна дӀагӀоттина, Uber кхайкхаш. Вместо машины там иконка этого, лодка дац, и лодка дӀадойгӀа. Машен трафик тӀера дӀаяккхар ду шу цигахь дика хӀума. Ду, иза чӀогӀа дика дагадеана хӀума ду и окхарна. Машен, масала, хьоьгахь ши машен ялахь, я Я, допустим, цхьа машен ю хьоьгахь, цхьана машен кхузахь йитина дӀавоьдуш ву хьо. Ах шарна воьдуш ву хьо, болх бан, кхаа баттана воьдуш ву хьо. И машен оцу некъ тӀера дӀайоккху ахь, ну, условно бохуш ду ас, иза некъ тӀера дӀайоккху бохург, сайт тӀехь база данных чохь снять с дороги олий, галочка хӀоттайо ахь. И хӀоттийначул тӀаьхьа ахь дӀаелла йолу налог хьан юха йогӀу хьуна, страховка хьан юха йогӀу хьуна соцу хьан. То есть это время, когда машина оформлена, хьан цӀар тӀехь ю и машен, шадолу кехат долуш оформлена ю иза. Амма как будто бы замороженная ю хьан иза. То есть хахка йиш йолуш яц хьан иза оцу состояние йолуш. Амма и хахка йиш йоцучу хен чохь налог яла а ца еза хьан цунах, страховка яла а ца еза хьан цунах. И чӀогӀа дика хӀума ду. Яккхий юй шун налог цунах? Дела, налогаш вон яц кхузахь. Трёхлитровый двигатель, 24-й год, 629 евро делал. Болу олуш сан годовой налог ю. Не, кхузахь дукха ду. Трёхлитровый двигатель, 24-й год. Ну, я думаю, здесь, скорее всего, не от двигателя зависит, машины класс, цун мах, цун хьажан ду моьттуш ву со иза. Не, они везде по Европе киловатт шу, цунах учитывать догӀун цара иза. Не знаю. По-моему, насколько я знаю, цӀена машен первые вот эти несколько лет, по-моему, больше налог, потом он снижается, значит, движение, ну, в точности, допустим, ахь аьлла машени, ну, точнее, оцу ахь аьлла параметраш царна, суьйгахь шиъ машен хилла, 1500 евро налог. Ну, иза-м дукха ду. Кхузахь и страховка иза чӀогӀа еза. Ну, кхузахь и класс олуш цхьа хӀума ду кхеран. И начиная с 14-го класса, и каждый год он снижается, то есть 13-й, 12-й бохуш. И чем выше класс, ты платишь больше денег. Если хьан чохь прописанный волуш, ну, родственник волуш, если вот хьан прописано. Если у кого-то первый класс, ты можешь взять его класс. Вот, например, хӀинца со страховках 2700 делла. А если бы у меня был бы первый класс, где-то 600 или 500 евро бен ца доллар со. Ох, со прописано, волчохь прописано ву цхьа молдаванин, он тут не живёт. Но я не смог его взять, прописку, потому что родство яц аьлла цара. Фамилия кхидерг разница аьлла. И страховка шо ю кхузахь чӀогӀа еза. Ма праваш царна цхьа ограниченеш ю-кх, ну, особо не придираются, но по закону. Хьалха раньше год был, сейчас 3 года, говорят, соьга шозза сацийча кхара хӀума ца аьлла кхуза. Машенна 91 ю, 93 киловатта лаха совно. Ну, ты не имеешь права ездить. Те, кто получает новые права, в течение 3 лет, короче, не можешь на больших этих объёмных двигателях ездить. Массо а дӀа бойла долуш кхуза. В прошлом эфире, когда речь шла про Тимура Муцараева и имама Шамиля, ты обращался к кому-то, чтобы те были последовательны в своих суждениях. В общем, к кому конкретно ты обращался, стало интересно, потому что ты много раз говорил про этих людей. Но это немало людей, это не был конкретный человек. Но это были люди, в том числе и тот, кто со мной в этом эфире спорил, он тоже был этих взглядов. Это было обращение к тем людям, которые вот такие двойные стандарты проявляют. Просто я, так как я неоднократно эту тему поднимал, многие мне писали и там вели со мной дискуссии, в том числе и тех, кого я даже знаю, на эти темы. Пытались мне доказать, что вот Тимур, он предатель, а имам Шамиль это нет. А я как бы объяснял, что для меня имам Шамиль не предатель, соответственно, и Муцараев для меня не может быть пока предателем, пока его предательство не стало явным. То есть либо оно не доказано, либо не стало явным. Ӏедал тӀаьхьа муха долу те цу Венецехь? Цигахь и шайн галераш ю, иштта лоткаш ю-кх церан, полицейский. Если ты на улице, то пешком будут за тобой бежать или на этих электросамокатах тӀехь хуьлуш. А если за лодкой, там машин нету, там ты не можешь на машине от полиции удирать там. А если ты на лодке чего-то нарушил, там и скорая помощь, и это всё у них там на лодке, так канал, чтоб церсига. ТӀехь болу царна проблема яц хьуна, а тӀехь болу бахьана делчарна. Сахьаби машен йоккхий Венеци дехьа а валий, хи тӀехь лела кема леладе алахь, вах цунах налог кӀезга хир ю аьлла хета суна. Исти Мухьаммад Салах хьайна телефон шукаш бу а туристчан. 1500 и ма йоккха налог ю, тумсо Rolls-Royce хоьхуш ма сан цигахь. Ага, Rolls-Royce мел хир ю ца хаьа суна кхузахь. Амма 1000, 5000 налог, налог оцу параметраш йолу машенах аса ялам белла кхузахь. ХӀинца луш а ю аса. 1000, 5000 хӀинца налог ю сан. Я машенна кху Европехь в целом лело. ЙорахӀ удовольствие яц иза. Россияхь санна дац кхузахь. Россияхь цхьа левый страховка йоккхий. Налог, цхьа налог яла яц аса Россияхь со Ӏаш волуш, цхьа еда яц иза. Кхузахь иза отдельный бюджет ю. Шарахь приблизительно. ХӀун машен ю хьоьга хьажам ду и, естественно. Хьоьга эг цӀено езо машен елахь, 4000, 5000 евро шарахь ван дилла деза. Ну, страховка хьаьжна ду иза боху дийча. Вот это минимальный трафик страховки йича иза йорах хир ю. Йорах, опять-таки, муха йорах. Цхьа 2000, 2000 ца кхочуш дала дезар ду цунах, цӀена машенах, еза машенах. А вуьшта хьоьга ега цхьа еза машен, цӀена машен яцахь, тӀаккха баттахь цхьа 200 евро, 300 евро страховки, эчи налоги, цхьа 500, 600 евро страховки. Иштта лелор ю. Нагахь санна ахь хьайна фул страховка яхьа, тӀаккха иза езо хир ю. Юха оцу фуллани, минимальный оцу трафикани юкъахь ю кхузахь цхьа халф олуш. Половинчатая страховка, как бы. Иза куьзга кагдича, ну, куьзга хуьйцу цара хьуна. И лелайо кхузахь дукхах болчара, халф лелайо, хӀунда аьлча куьзганаш даима лелхаш ма ду оцу автобанаш тӀехь лелаш. Цундела цунах дика гӀуллакх хуьлу, куьзга экха ма экханехь хьай. 100 евро, 100 дар моьтту суна. ХӀан, 100. Мел деллера ас тӀаьхьара хуьйцучу? То ли 150, то ли 130 евро, вот так я, по-моему, заплатил последний раз, когда менял. Короче, иза ахь ло, а диснарг оцу страховко покрыть йо кхаъ, лобовой хуьйцург. В общем, иза лелайо ахь мел кӀезга. А вуьшта, конечно, фул хилча, гӀоле ду, но къаьстина хьайн машен цӀена ялахь иза. Я хьо лелаш а валахь Европе хьо. Фул хилар дика ду, амма и фул и чӀогӀа еза хуьлу. Цкъа налог ца луш, хьо муха лелла? Делахь, суна со муха лелла? Хаам за лелам лелла со цхьа а налог. Бакъдерг дийча, сан цӀар тӀехь машен, сан цӀар тӀехь яцара и машенаш лелийна йолу. Цундела лелла а хир яц ас налог. Сан цӀар тӀехь мотоцикл яра, амма цу мотоциклна суна цхьа а налог еана а яц. А машенаш уьш цхьа мелла а, короче, цхьа муха эр ду хьоьга, полулегальный хуьлу цхьа иштта машенаш лелайора ас цӀа волуш. Уьш цкъа сан цӀар тӀехь а ца хуьлура, цундела суна налог ца еана. Пул максимальный бохург хир ду. Тхо долчохь максимальный ассуранц я хьарам ду олу. Ду иштта дог-ойла йолуш бу кхузахь Европехь цхьацца вежарий. И ца еш, цхьа минимальный лелайо цара. Цара-м и хьарам ду аьлла хетачара, цара важа халфа а ца лелайо цара иза хьарам ю олий. Минимальный трафик олу цунах кхузахь. Иза лелайо. Болх беш кхуза Европехь налог яла ца мега бохуш къамелашна хӀун ойла ю хьан? Дела, ма кӀезиг ойла ю хаьий хьуна ас оцу къамелашна. Кху Европехь болх ахь беш хилча, хьо налог ахь лой, ца лой бохуш хьоьга хоьттуш цхьа да ма вац кхузахь. И цхьа хаттар кхоллуш далахьара, цхьа ойланаш яа мегар дара цу хӀуманах. Хьоьга хоьттуш хӀума дац. Оьрсий чохь дац хьоьга хоьттуш, кхузахь дац хьоьга хоьттуш. Болх ма бинехь, налог оздина хьоьгара хьайоккхуш ю. Цундела цу хӀуманна эрна ойланаш яа ца вуьйш. Тумса, какое у тебя отношение к людям, которые живут в Чечне, нигде не работают на пути Ахмата, но носят одежду с их символикой, кепки и так далее? Дети 15-16, которые носят одежду Дустум, и взрослые тоже их носят, пытаясь всячески им подлизать. Они на одном уровне с предателями. Ну, по поводу детей, берашна, как бы, царна цхьа бехк ца билла ас, ну, значит, бераш ду, хӀуманах ши кхета ма кхеттехь. Я оцу тӀера юхабевр бу уьш, я оцу хӀуманна тӀехь совбевр бу уьш. Бераш дуьйцур дац вай, вуьшта, шайн ла лууш, цу балхахь а боцуш, амма церан символикана реза а болуш, символика йиллуш болу нах а уьш, уьш бераш бу. Царна юкъахь цхьа башхалла яц. Цхьа билггал долу цхьа зуламаш дац, но царна жоьпехь бац уьш, амма церан вежарий бу уьш, но церан суна уьш цхьаъ хета, хӀунда аьлча хьо балхахь вуй, ваций, и хаттар цигахь деш дан а дац, муфтияте, масала, белхалой бу, муфтияте белхалой бу, уьш цхьа молланаш бу, оцу муфтиято бохург деш, оцу муфтиятана реза болуш. Уьш бераш ма буй уьш. Так. ХӀокху Чингизой, Дудаевсий, Кадыровсий, Иудовсий кхара хӀума яздина хьовсий вай Шамановх лаьцна. Так, Кадыров, тишина. Чингиз Ахмадов, тишина. Хусейн Джамбетов, тишина. Апти Алаудинов, тишина. ХӀара мичахь ву сан доттагӀа? Лорд. Лорд. Дорогие друзья, провёл рабочую встречу министра ЖКХ. Понятно. Тишина. Ахмед Дудаев. Тишина. Полный штиль. Цхьа а вистхуьлуш вац. Павел Дуров. Во, элита, шума Павел Дуров тоже тишина. Суна цхьа хӀун дийр ду? Ванах, и Павел Дуров аьлча дагадеха сан, и майл истори дагайогӀу, Тумсо, и чекх ца елира церан, и цу хенахь ца елира. Майл истори, вай. Иза, и муха, хӀу иза соцсетера хаьий хьуна, до Трамп син йолу Truth Social яц. И Трамп оцу чуьра дӀаваьлча, цхьамма дас тергал йийр йолуш яц иза, как бы, чисто вот Трамп бахьанехь бу-кх цу чохь нах. Трампо цхьа яздинарг йиша йоьш Ӏаш. А и майл истори, уьш шаьш а ца, оцара шаьш а ца лелийра и в итоге, оцара шаьш дӀалелийнехьара-м, хотя бы цхьа Кадыровс хӀу аьлла хьовса, нах хир бара оцу чохь цхьа мел а. Цара шаьш а ца лелийча, нахана тем более ца йийши иза. Загнулась, короче. Загнулся проект. И помнишь один момент, когда цхьа санкцеш тӀехула цхьа доккха дов даьллера кадыровцашца? И потом цхьа йотафон нерх юкъаяьлла. Ша, короче, кхин никогда в жизни церан продукция лела йийр яц, ша йотафон лелош ву. Ша эхь де деш ву бохуш. Тогда ЧӀогӀа ду. Айфон ма, хезий хьуна, оцу айфон и хӀокхарна ца везаш волчу, и глава вега, и ЛГБТ юкъера вуй хаьий те царна? Дела, иза-м бакъ дича, суна ца хиъна, хӀинца аьлча бен. Муха, Тим Кук ву ма? Дела, кӀезиг бала хилла сан цуьнца. Но и важа вуй до, цӀера, оцу ЛГБТ, оцу церан движение хьалаваьлларг вуй, цунна хууш хир ду аьлла ма хета суна иза. Шайнаш бовза ма бевзий царна. Ас хӀунда боху, хьан? И хӀинца царна и запретить дина а долуш до сих пор, если бы Кадыров, желание яра и йотафон лело. Если бы это до сих пор действовало бы, и цаьрга хьан эфирехь царна айфон хӀинца, эфирехь аш нагахь телефон хьаоьцу цхьа дӀагойтуш буйна юкъа. И гинехьара, и генеральный директор Apple Тим Кук цу юкъера ву, хьажа хӀокхуьнга айфон ю бохуш, Чингиза вай дуьйцур дара, хьуна, суна хаьа ма хаьа, цундела боху аса. Де дуьйцур дара. Уьш цаьршинга бохург дац и цхьа ЛГБТ уьнехь байракх яге бохуш цхьа челлендж хьакхуьйсуш бу уьш. Иза чисто цхьана бахьанаца кхуьйсуш ма ю царна, хаьа ма хаьа царна кхузахь яго проблема яц. Яги цхьа хӀума хир а доций. Амма царна оьшург хӀун ду, и ягеш аса буйна лаца ма еза, и цхьана агӀор я буйна лаца еза, аса иза я цунна юххехь нисвала веза со. Юха и кадр яц иза, со аса ца буйнахь иза йолуш, я со цунна юххехь волуш, юха и чу етта ма бохку уьш, короче. Да, вот, ну, не надо так бохуш, хетий, цхьа массо а меттехь заголовкаш. Скорее всего, и дара шу бу хьуна. Хьал цӀахь действительно хьажа ца ваьхьаш верг хуьлу, кхин верг хуьлу, хӀокхаьрга хьош верг хуьлу. Они это так преподносили бы, как будто хьо хьала а йина, цхьана лаьтташ волуш санна. Да, не только это, да, даже в целом, и преподнести ца дича, сама картинка для них была бы важна, да, и вот я на фоне этого, ну, знамени. Аса боччу цхьа хӀума аса. Ца чӀогӀа стикер ю. Может, ты миллион раз, может, и видел этот стикер. Специально стикер пак. Хиххой Ӏумаре хьехаме ладоьгӀна цхьа действие йир яра ахь. То есть и нийса ца хеташ, цо аьлларг нийса хеташ. ХӀара ма тамашийна хаттар ду, ну. Ас стикер гинера. Ас хӀунда еш ю? Ага, гина ас хӀунда. Ас хӀунда еш ю? Хиххой ладоьгӀна, ас хӀун действие йир ю? Дера йир яц. Ша цхьа антидействие ца яхь. Иза хьуна генерал армии аьлла сан личкура, хьан Деле пайхамар да, Ӏад витан со, а выиграть дина хьуна, со реза ву хьуна, а бохучун, хьан Дела дагӀвал сан кочара до. ХӀума со а чу ваийтинарг вацара 2007 годера. Ас сурт дайтара-кх. Ца кхийдира со, сахьаб юкъана. Боччу а ваийтара-кх, вайзон аьлла, тхьана васт. А хьайх ца хьалачу, милу ца хьадо. Ай, ваийтина шайн цхьа военный хеча юкъана лаьцна гича ванах, цӀера цхьа белла ву те, хӀара мила ву те аьлла. Я бакъал суна вовза веза те, я ца веза те бохуш, мел чӀогӀа хьийзина хаьа со цуьнга, Дела да, хӀу гучу Дела те аса бохуш. Ши Дела къе, ши Дела къе, кархилла къе. Со мича лаьцна те бохуш, чӀогӀа ма хьийзина цуьнга, йо. Хихоевс нийса хьехам бо боху. Аса-м иза говра пхьаж тӀе вилла ца маго. Дела. Хьан накъост ву хьуна со делахь. Сан досталчун лиймар аьлла, сан болх лаьа нийса бу аьлла суна. Волчунай. Поручение. Цо вуй, цо иджаза елла хьуна, или? Елла де, сан досталчун лиймар. Цхьа эфир ма йинера, дагадогӀу суна. Цуьнан мел бали елла, хьан зул. Сан 100 раз аьлла цо, ши дӀа яккха чу. Суна чӀогӀа оьшура эфир. Уьш хьан ма бехкина, собар Дела, хӀара шуна гуй ву, кху хӀара ма бу. Всё, дӀадела. Цо багӀа мегаш ду царна, мел реза баца. Дела, документальный кино хьош санна, ур волуш ворх со, «Рай уже близко» аьлла, название йолуш, юкъа аьлла лара. ЧӀогӀа ждать деш ву со цу кинога. Хьожур ву аса, Тумсо. Цхьана кинотеатре ван хьожур ву со цуьнга. Нийса доцург хӀун элира цу эфирехь Ӏумарс, хатта Сахьабиг бах. Цхьа хӀума со мел аьллачун чӀогӀа реза ву. Соьга ма хатталахь, и суна даг ца догӀу, цо хӀун аьлла. Цо цхьа доцу аьлча, хӀуъа дича, кхин цхьа кхин хӀума ди ца дича, совцуш ца хилча, и ца дина, и дина кхин цхьа кхин. ХӀун дийр ду царна бахарца, уьш цхьа бахарца? Типа он и не осудил, и Типа цхьа конкретно реза ца хилар, цхьа иштта хилар. Типа и дича мо уьш совцуш бала нормально ду бохуш. Хаза дац хьуна, дуьйцург бу, хӀун ду и хаза доцург? Тумсо Минкаилс, Макаловс олура. Минкаилс хьайна кхерамаш тисна элира-кх Польшехь волуш. И хӀунда тиснера цо хьуна? ХӀун хиллера шен юкъе? Делан хьан дагадогӀу иза? ХӀун хиллера? ХӀума ца хилла, ас ца динера цунна цхьа хӀума. Цхьа хӀума шен тара а делла. Меттахваьлла. Аша Польшина, бат аша вайтагӀа яьттар, ю, яки, бат яки, аша вайтагӀа бохуш. ЧӀогӀа кхерамаш тисна цо суна юха. Юха цул тӀаьхьа Иудов царна къамел хилира тхойшинна. Оцу къамелехь цо и хьехаво цо юх-юха, со цунна лайта гӀерташ. А ас со цунах ле а ца луьйш, ас собар дина, Ӏадвита бохуш, со шена ца лийна юха цунах чӀогӀа там хилла. Юха голосовойш кхета волавелла иза нуна. Ахь чӀогӀа боьрша чекхвелира хьуна хьо, да, ахь хӀоттийна долу гӀиллакх дац бохуш, шена къинтӀера вала бохуш. Юха цхьа жима хан яьлча, юха, короче, юха суна тӀекхача цец воккхур ву ша бохуш хӀуманаш лелийра цо. Короче, иза сан баш тергал деш хӀумаш дацара иштта, сан мела. Аш сан публично цкъа хӀума аьлла ма дац цунна, со суна хууш. Ас цунний? Дера дац хьо. Не, ас-м дуьххьара и хьан коуч ван боху, ас-м цхьа бахьана хилла. И суна даг ца догӀу, и хӀунда веана, ас цхьа хӀума аьлла веана вац иза. То есть там. Ну, цунна хӀума боху, масала, повод не нужен, баьхнарг ду, да? Да, там без проблем, ши хьан коуч веана иза. Тумсо, а границы с Швецией проверяют? Можно ли туда поехать загранпаспортом на автобусе или на поезде? Иза цхьа рейд нисло. Швеци чу волуш рейд нисло. Рейд нисвелча цара проверка йийр ю хьуна. А вуьшта дукхох йолу хен чохь Ӏедал хила ца хуьлу. Хьан паргӀат чу волу. Цхьайолу меттигашкахь, хӀинца, масала, порташкахь, цигахь и проверкаш дукха хуьлу. Порташкахьа, масала, хьо 10-гӀа порте веанехьа, ялхаза хьуна досмотр йийр ю. Ну, проверка йийр ю цига, шлагбаумаш дӀакъовлий, цхьа лаьтташ хуьлу уьш. А вуьшта хьо до тӀай тӀе чу волуш я Швециний, Даниний юкъахь цхьа 20 минотехь паром лелаш цхьа. И юкъа дон Хельсингборг, Хельсингор олуш. Эцу меттехьа цигахь дукхох йолу хен чохь цхьа рейд я цхьа полици хӀума хила ца хуьлу, паргӀат чу волу. Доцца дийцича цхьа не угадаешь ты, да? Бывает, что нарываешься, бывает, что дукхох йолу хенахь без проблем проезжаешь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дубайм дац шу? Дера дац тхо-м. Тумсой, цхьа каналаш ма догӀучул диллар лелаш, хьан ду бохуш. ХӀе, кстати, и дика дагадайта ахьа. ХӀун дийр дара теша, оцу нахана пост язйича, со вац аьлча, ю хьакхавелла суна. Это ты, брат? У меня там уже цхьа и чохь цхьа видео йинчунах тера ду цара. Цхьа нах эвлаш, цхьа болх беш, 1000 сов подписчик волу цхьа накъост волчунах тера ду цигахь. Что, да, худеш, он к чему-то призывает или что он, что он делает там? Ну, наверное, я не вникал. По всей видимости, цхьа хӀума леладеш хир ду-кх цо, цхьа нах эвлаш сразу. ХӀокху чохь сан цӀарах ду-кх шиъ канал дина, цхьанна чу 130 тысяч саг закрутить вина цо. Юха кхин цхьаъ ду, тоже через эти голосовые, цхьа инвестиции ши 30 тысяч дахьийташ, 50 тысяч до, это, нахе, шозза обращение на ас. 50 тысяч дахьийташ, 100 тысяч долуш волу саг волуш вахаш, но дан хӀума дац. Ма кхиайта цунна ахча. Цунна ахча дохьуьйту вукхо, уьш блокировать бо, юха суна хьа а боху, суна цхьа проклятый шо хӀинца цара аудитори цу чохь вовшах а тоьхна. Скорее всего, от твоего имени тоже начнут это же делать. Чуй цхьа кхо де хьалха, цхьа мел вара уьш, цхьа 400 стаг, ца кхочуш вара уьш. Тахана цхьа, сайн хенахь луьсташ хуьлу, чуваьлла. 1500 хьалавизна ма цунна. Цунна ссылка это суна, Зорке. И хуьлург хуьлура цунна, я хотя бы в техподдержку просто написал бы, что... Валлахь, Тумсос, иза дуьхьал тӀехь полный, короче, ликвидировать вира-кх. Крегери подписчикаш вахьаболуш бу, а охан подписчикаш хьалаболуш бу. Ма нийсо яц иза. Цунах дан хӀун дина? ТӀайна гӀоле дара ва. Дела дара. Ша шийна файл би цо. Чохь, сайташ чохь, где ты накручиваешь этих подписчиков, бывают эти подписчики, они разные бывают. Аса тут гойту где-то заказ. Мича сделать заказ. Подписчики примерно. И вот есть процент списания. Они стоят по-разному. Где-то стоят 2 евро, где-то 1 евро. Вот. Он где-то себе накрутил их, и сейчас у него они потихоньку уходят. Списываться до цари, бохуш дӀайолу цу чуьра. Ну, какая цена указана за 1000 подписчиков, и самый, конечно, первый час списание 28%, или там 48%. Ты можешь накрутить, но... Цо хӀун дича дӀабер бацара хаьий хьуна цунна уьш? Дукхахберш индийр бу элира-кх цунна, хьаьжча. Цо ша чуйуьллуш йолу видео, сторис, и цхьа зурма тӀе юьллу цо. Обычно это бывает либо Рамштайн, Deutschland песня, либо какая-то российская, русская какая-то песня. Короче, гӀазкхий я немцой эшарш тӀе йоьккху цо. А цо дон цхьа панджаби MC яц цхьа. Динг-динг-динг-динг-динг-динг. Боса иштта и тӀе уьллуш цо. И сторис хӀума чу йоьхкуш елахьара, и индийр подписчикаш дӀабер бацара. Подписаться, чтобы чисто за этим наблюдать. Так, я тоже за этим наблюдал бы. А, Тумсо, хьо парти болх лахбелча сан ветана. Цхьа хӀума дан дуй хила дийш в ближайшее время. Сан парти ба я? А. Иза ду, оцу Крегери парти дӀатуху дагахь ву-кх со иза тхан парти. Влиться. Произойдёт вливание партии. Поглощение, ба, Вайлдберрисе сан. Собарне хӀокху Макала врёт бах. Тумсо, я лично помню, как он сам рекламировал эти каналы, якобы левые, на своём канале, типа продолжение видео с Абби и Сахабом там, а потом удалил эти рекламы и начал говорить, что они не его. Он хитрит, он забыл, что Аллах наилучший из хитрецов. Давай, оппонируй. Поздравляю, поздравляю, ты изначально был подписан на фейки. Я никогда их не рекламировал. Он, наверное, говорит про человека, которого я рекламировал, который инвестиции делает. Это вообще разные люди. Я именно свои фейки никогда... Как я могу их рекламировать, если я всегда призываю этому человеку не доверять? Макалов не врёт. Шиъ канал дӀа а гойтуш, церан URL-аш дӀа а гойтуш. И кружки записывал, и переписки выкладывал с ним, чтобы ему не доверяли, кхин хӀун дан деза ма ца хаьа суна. Там даже понятно, что эти записи через ИИ сделаны. Цхьа запись хуьлу цунна, кхаа ИИ запись а вовшах тоьхна. Валлахь, цхьа канал чуьра хӀокху сехьа а болу, хӀокху чохь и диццал, хӀокху трагеди йолуш хила еза хьуна цуьнгахь. С гойтур яра хӀинца запись латина просто. Что запись латина? Голосовой хьа ца яла, я просто дал бы послушать, как он эти записи делает. Аналитик мичахь гуш ма вац? Пока я свой сын Кавказович, Вова кучу. Замолчи, о, сюда. Тебя тоже делается. Мубар, опасный Кавказа вариант. Чо аьлла цунах, ас кхин хӀун бохург ду ца хиъна ма цунна. ХӀа, эр приход, тӀаьхьа ма ца кхуьй, пасанах хӀун бохург ду ца хаьа цунна. Цундела ас, дика хӀума ду иза вообще чӀогӀа Кавказ кӀант ву бохург ду хьуна аса аьлла шен. Иштта хир ду иза тӀаккха аьлла, тешнера иза. ХӀинца тӀаьхьа хиъна хир вац иза, но шена аьлларг хӀун ду? Потому что видеош гина, начало дӀайолуш, начало, Universal Pictures дӀайолуш сан, заставкаш, эффекташ. Иштта монтаж ца хаьа, ца хаьа хьайн видеош. Ца хаьа, иза цхьаъ волчунах тера хийца хьуна цунна. Монтаж хӀума лелош. Специально оцу хӀуманна дешна боху я? МГУ яла цхьаъ яьккхинчунах тера ду цунна. Ну, Делан, и чӀогӀа монтаж хӀума боху хила. Мила волуш вуьйцург? Иза пасанах Кавказа ву-кх, цунна видеош ву-кх цхьа профессионально. Вуй вступление йолуш, ман, Москино яц, Союзфильм, церан цхьа специалист болуш тера ду-кх цунна. Вал, через нейросеть озвучкин видеош яц. Цу тӀехь мотт хезий хьуна. ХӀокхо язма дара, озвучить ма дой ву. Юха, хьо йийца, хьо йийца, Хьасан йийца, гӀовш диттина цхьа видео, начало, это объяснение для тупым, олу, начало. Короче, Тумсо тхан эмир ву боху. Со, короче, хӀокхарна суьрташ, видеош еш ву боху. Короче, экстремисташ боху, со радикалаш боху, цхьаъ ду боху, тхо, короче, хӀокху движение цо сиге. Иштта, цо цхьа хаза йина, цхьа эр суна яийтина, аса иза гойтуш, сан ма ю. Хала ма хеталахь. Видео, ну, суна, цуьнан компромисс принять дина, шена дӀаяхийтина, цо новкъарло ю суна видеош. Цо суна и хьаяийтина, яздинера цо, хала ма хеталахь, иштта цхьа самукъа долуш ю хьуна аса хӀорш аьлла. Аса иза гойту шуна. 3D очкиш тӀедохка ма ца деза? 3D. Далахь, тӀедохка, ву иза. Воли, гой шуна, собар дел. Так, Миша, хӀара. Так, цхьа звук демонстрация. Билшо сидени, цхьана со чу хуу со, цхьа цуьнан ховш по-любому ещё хир ю цуьнан цига. Так, ховсал. Начать трансляцию. Гуш ю? О, ансамбль ма яцна гӀушта. ХӀара къаьстина цо суна. Собар, звук хила еза кхузахь. Аналитик ма вац шуьца юкъа. Барабанаш тухуш ма вац. И цхьа хӀу ю иза. Тхан хилла йолу эфиран йина йолу заставка яц и, и ю цо. Цунна как бы оживить йина. Фиг хьал ду, оцу нейросеть ду цара йинна хьал цхьа церан. Цхьа боьха, цхьа мыслиш, цхьа хӀумаш, уьш оцу нейросеть ду генерировать ца еш. Ма шайн луъург лелор дара цара. Ца йо оцу нейросеть ду, цхьанна, оцу хьашт доцу, мел чӀогӀа запрос йича. Иза хӀума мичара хаьа ма хета. Хьуна мичара хаам гӀертар дацара тхо, ала бохуш. Сгенерировать боху ма объяснить дича. Сгенерировать. Оцу нейросетига е боху ду-кх иза цо иштта. Из ничего сгенерировать ду-кх. Создать. Так как заговорили про Умара Хехоева, если человек не призывает к ширку и тому подобное, почему бы его не оставить заниматься призывом к религии по мере своей возможности? А то, что ты приводишь в аргументы, что если он там, то получается, он согласен со всем, что делает этот режим, как это у тебя работает? Таким образом можно подвесить всё, что угодно и кому угодно, так как это только твои рассуждения. Вообще, я не помню, чтобы я про него как-то рассуждал, и почему бы не оставить его заниматься призывом по мере своей возможности, боху, кто его не оставляет? А вы чё, отец? Ас ца ви, ас хьавош хазин хьуна масала. Амма цхьа хӀума ду, иза муфтиятовский белхало ву и. Хетий, иза суна цхьа, масала, не призывает к ширку аьлча суна ца хаьа, ас цуьнга ла а ца дегӀана, цо дона, и кхайкхамаш бо ца бо суна ца хаьа. Амма и кхайкхамаш беш а воцуш, оцу муфтиятехь болх бан йиш йолуш вуй иза, масала, и хаттар ма дуй цигахь кхоллуш дерг. Вац дера. Цо и кхайкхамаш ца бора аьлла. ЦӀанлой иза, и кхайкхамаш беш волчул а гӀоле-м хир ву и, амма, ну, бусалба ваша-м хир вац иза. И то цхьа дикачу агӀор цӀе яккха хьахаво йиш йолуш стаг-м вац иза, но и муфтият белхало и мел ву. Оцунах кхета деза вай. Хихоева иза муфтият белхало хилар совнах. Вукхара шега цхьаъ ала аьлча, но иза ала а олуш, но Украинехь дерг джихад дай, хьо аренца болчарна ле аьлча, но ле а луьйш, боху деш Ӏаш ма вуй и. Цундела со цуьнга хьехамаш ладоьгӀуш со ца Ӏийна хьуна, ладоьгӀучара, масала, ала там бу, муха ца бо цо кхайкхамаш цхьаьна, хезна хила мега цо бина, я бакъволу ца беш хила мега цо и кхайкхамаш. Валлаху аӀлам, суна сан бала а бац, хетий, кхидӀа и кего. И муфтият белхало хилар, цара боху-бохург цо деш хилар, и суна тоьуш ду, оцу стагана генавалар, цхьамма и стаг хаттахь, оцу стагах нах ларбар. Хетий, и хӀума суна тоьуш ду. А вуьшта и Ӏад хӀунда ца вуьту, вала, вуьту, хьан хьехош ву иза. И хьахавар маца нисло, иза метта эхь ца хилча, цо иза къамел динчу хенахь дона, хӀунда аьлла, Палестине ахчанаш гулдеш, дӀакхочуй техьа бохуш, дӀакхочур дуй техьа, цхьана довр-м дац техьа бохуш хеттарш до, аша хӀун дан деш ду и хеттарш бохуш, цхьа и къамел цо динчу хенахь, эца хи чу кхоьссичхьана, хӀунда аьлла, цига дуга дӀакхеччийра, аша ойла ма е, рицкъ далахь царна дӀакхочур ду бохуш. И къамел деш волу саг, масала, лар тӀехь саг вуй иза? Цуьнга, цунна хьехаме ладогӀа мегар дуй? Мел хаза, кӀеда, мерза оцу нахана дона и ахча дӀакхочур билгалдаккха дезаш волу саг. Юха, в конечном итоге, мича тӀедеана ма гиний вайн. Цундела вай цхьа вийца хьехо оьшу саг ву аьлла ца хета суна, ахь хьаха ца винехьара, ас суна цкъа дагавогӀур волуш стаг а вац иза. Ма дикачу агӀор ас хьахавийр волуш стаг а вац иза, я иза, я цу муфтият, цу системехь балхахь волу милла волу стаг а. А вуьшта меру своих возможностей шен къахьоьгуш волу дона цхьа кхайкхамаш беш лелаш волу стаг, масала, Нохчийчохь-м цунна кхайкхамаш бан аьтту бац и. Ас бохург-м аренца цхьа кхечанхьа болу нах я оцу ГӀалгӀайчохь болу, масала, имамаш цкъа а царах лаьцна вон хӀума хуьлуш хезний хьуна вай? Ца олу, меру своих возможностей ма-аллара, шайн къахьоьгуш вуй уьш, Дала аьтту бойла церан. Амма система юкъахь а волуш, меру своих возможностей къахьоьгуш ву бохуш, тӀаккха-м РОВД балхахь верг а, цунна а эр ма дуй вай, меру своих возможностей къахьоьгуш ву, цхьаьний ток етташ, но дубинка етташ. Ма вац иза тӀаккха, иза меру своих возможностей къахьега хӀунда ца вуьту вай? Муха вуьту вай и къахьега? Муха дикачу агӀор дистхила деза вай цунах? Вайна цо цхьанхьа ток етташ иза гучу ца ваьллера аьлла. Масала, цхьанхьа РОВД болх беш ву аьлла волу стаг. Ас тӀаьхьа а ваьлла, кега а вина, цо хӀума нахана, нах дӀабуьгуш, царна пыткаш еш, суна иза гучу ца ваьллера аьлла, масала, ас и кега ца винера аьлла. Иза Ӏадвита вийш вуй, ас цхьаммо сайга хаьттича, хьенех ву уьш РОВД болх беш, цунах лаьцна хӀун эр дара, цунах теша мегар дуй аьлча, ас хӀун ала деза? Мегар ду, гучуваьлла вац иза, пыткаш дика стаг ву иза. Меру своих возможностей къахьоьгуш ву иза, эр ду ас, масала. Ахь царна юкъахь башхалла ю аьлча, царна юкъахь башхалла яц хьуна. Цхьа а башхалла яц хьуна. Цхьа система ю хьуна. Муфтият, РОВД, царна юкъахь башхалла яц хьуна. Башхалла хир ю хьуна, нахана дукхох зий, хьан дина, муха дина цига хьажа долийча. ТӀаккха а муфтиято дина долу зий дукхох хила а мегаш ду, хӀунда аьлча хӀокхара динан тӀекхеча бу хӀорш. Иза ма цхьа дешначара къаста дезар ду и хӀума. Амма царна юкъахь, цхьана система юкъахь хилар, оцу цхьа а башхалла яц хьуна, цхьа система ю хьуна иза. Цундела Хихоевний, ткъа пыткаш а ца еш долу шен, цхьа шлагбаум а еш лаьтташ волу РОВДшникан юкъахь а кхин башхалла яц хьуна, цхьа система беллой бу хьуна уьш. Кевнаш долуш лаьтташ верг гӀоли вуй те моттуш ву со динцара, нахана лергаш Ӏуьйш лелачул. ТӀаккха муха дӀакхайкхадан дезаш ду и бусалба дин Нохчийчохь? ХӀун хала кхайкхадан дезаш ду иза? Тахана хьо цхьана маьждиг чу имам ву хьо аьлла, хьо ваха ца хаьара, хьоьга хӀу дӀа ца кхайкхало. Тахана хьенан кхайкхамаш, хьенан даӀват ду дукхох нахе дӀакхочуш? Оцу маьждиг чу ваха а хиъна, хьехам беш волу цхьана муфтиятера имаме хьехам дӀакхочуш дукхох болу нахе, я дона интернет чу гӀоло, социал машанаш чу гӀоло, YouTube чу гӀоло, Instagram чу гӀоло, и болх бечернаг дӀакхочуш? И оцу хаттаран жоп, риторический хаттар ма дуй иза. Оцу и Хихоев ма вацара, оцу Ӏалро-эвлара болчарний бен кхин цхьана дена вевзар волуш, цо и интернет чу гӀоло и хьехамаш беш бацахьара. Цо шен хьехамаш социал машанаш чу гӀоло баржош бацахьара. ТӀаккха и баржбан муфтият белло хила везий? Я имам маьждиг чуьра имам хила везий? Ца веза. Хьайн чохь дона. И ду хьайн цхьа чоь. Жайнаш хьала а веттана, хьо вахийна камера хьала латийна, ахь хьехам бича, оцу маьждиг чуьра имам мо дона, 100 шарахь бийр болуш болу пайда бийр бу-кх ахь. И ду хьайн дона чохь хьехамаш бан хьо волавелча. Цундела иза бехказло яц иза. Опять же, это твои рассуждения. Ну, что именно мои рассуждения? Мои рассуждения ду и ша дика са дог-ойла юхар. То есть аргумент ю хьан твои рассуждения. Да, ну, что ты имеешь в виду? Масала, ас аьлла долу хӀуманна юкъахь цхьа хӀума шеконе дуьллийла дуй хьан? И муфтиятера белло хилар шеконе диллиш юй хьан? Яц, цо ша лечкъош дац иза. ТӀаккха хӀун ду сан рассуждение? ХӀун ю цигахь? В целом, нийса боху сан рассуждение ю иза. Амма ахь цхьа хӀума, цхьа доцург кхоьллинчу санна элий ахь иза. ХӀун ду доцург, хӀун аьлла вай цигахь? Интернет дӀаялахь, хӀун дан вай? Интернет дӀаялахь, Хихоев хьуна мила ву хуур дац-кх. И ду хьо Ӏалро-эвлахь вехаш вацахь. Хьуна Хихоев дагавогӀур вац-кх. Хьуна Хихоев вовзар, юха боху ас, хьо Ӏалро-эвлара вахархо хьо вацахь, хьуна Хихоев вевзина а хир вацара-кх, интернет яцахьара. И ду Хихоев вовзар, Хихоев болх, иза цунна муфтиятаца безна а бац, я дона цу маьждигаца безна а бац. Допустим, нет интернета, но есть этот режим. ТӀаккха хӀун дан деза цу цӀахь болу нах? И хӀума тӀекхаьчча, тӀаккха йийр ю ахь оцу хӀуманна ойла. Тахана и хьал дан ма дац и вай. Тахана и хьал а доцуш, хьо хьайна, оцунах хьайна бехказло хьо ла гӀерташ валахь, тахана хӀуманна хир яц иза. И хьал нис а делла, иштта и далхьара, тӀаккха йийр яра вай и ойланаш. Амма тахана и хьал дац вай. Тумсо, и хӀун вопрос дара цо задать дина? Дукха дара и вопрос, ю кега. ХӀа, хӀинца тӀаьхьара цо динарг. Интернет дӀаяьлча, муха кхайкхо деза бара цунна? Тумсо, хеза? И вай шун доттагӀа вац, Тумсо. Иза действительно ЛГБТ-н поддержке хӀунда вахана, ну, цу митинге. И хӀунда вахана, аса хьан это видео 6 секунда я бе, я сам просто боху. Гина иза, хӀу иза, ладугӀу ца деза видео я сон, ориентация гал яххитна ши волу цу цига. Цхьа интересный цхьа ши видео яйтина суна. ШолгӀа видео тӀехь цига митинге цӀа веанчу хенахь ву бохура. Цхьа йойту. Просто предпросмотр хьан яла, цхьа гӀо деш вара. И хьо до тӀай тӀехула ваьлла саннаг дуьйцу а? Надо. Куьйга браслет гойту. Идентично, и цунна тӀера Ахмат, и форма яц, иза гиний шуна цхьа бас ял, мах ял. И дара аса дийцинарг. И дукха йиттина дац, ну, цхьа тамашийна бас ял цунна иза. Обычно символ, цвет вуй цу дийцина, а дойзун. Ага, вукхара цхьа кел тӀекхоссалун, йо, это раритет, что не форма. Так, ассаламу алейкум, Тумсо. Ва алейкум ассалам. Испани азулех лаьцна муха хӀун ду хууш са гуй техьа? ХӀокху чу хатта йиш юй хьан? ХӀокху чу хаьттира вайшимма ву иза дон, суна боху дийцича. Ца девза цигара хьал. Европехь ерг ю-кх. Дела гӀуран бо ориентаци гали эккхиден ши кхаьрча. Сабар дайшта. Нахара шайн гайта бахара хӀинца. Гайта вай хӀара. ХӀара вара. А, хӀокхо ца гойту иза. ХӀокху чохь ца гойту вай иза. Тумсо, а галерей чу яхча, галерей чохь гойту. Иштта хьовсийша, иштта гуш ю шуна, иштта гуш ю шуна. А галерей чохь гойтуш хӀинца лахахь, иштта хьагойту. Иштта гой шуна иза? Тхуна цхьа хӀума ца го. А, хӀара-м дӀаели вообще, демонстрация дӀаели сан. На хӀун дели сан? Эгира чу ваьллера. Так, собар де, шун гайта езар. Чул хаза видео ю. Иза митинге цӀа веанчу хенахь ду шуна иза. Так, его ца гойту кху, собар де. Начать трансляцию, ага. ХӀинца гуш юй? О, хӀинца гуш ю. Хьовсалаш. Хезаш вац. Цигахь сан дуьйцург вуьйш дац. СубхьаналлахӀ. Сахьаб тассан суна. Личку ца язъе. Точка баьти, запятая яьти, ца яьти. Так, вайна бехказло ло вай, налог ца елча ца долу вай, иза вайга хаьттина дац олий. Цу цӀера пал юкъехь волуш ву иза, шен ницкъ кхочург дан гӀерташ. Ша дерг нийса дика хир дац цунна, амма ша верг подряд бехке ван ма гӀерти вай, цхьаллиг ор цхьа ца волуьйту вай. Ӏумарс нахана дина зе-зулам дац, цунах дика дерг олуш дацахь, вообще хьеха а ца веш Ӏадвита. Ӏумаро бан ма-беззара хьехам бо, со шайна дуьхьал воккхуш ду шу хӀинца. Делахь, тхо хьо дуьхьал воккхуш дац, хьо дуьхьал ву хьуна. И къамел дан Ӏумар верг хьо а ву хьуна, и Ӏумар, и муфтият ерг ву хьуна. ХӀара санна долу къамел хӀара ду, хӀара ду хьуна, цхьа пограничный ду хьуна, цхьа ни туда, ни сюда ду хьуна, цхьа хӀуманаш дац ду хьуна, цхьа нах Ӏехош. Бехказло налоган лур ю дера ду хьуна, бехказло налоган лур ю, хӀунда аьлча хьоьга хоттуш йоккхуш налог яц иза. А хьо ваха а вахана, системан балха а вахана, оцу системо кхаба а кхобуш ду хьуна, оцу системо боху бохург деш хьо лелаш хилча, хьуна бехказло лур яц. Ӏумариг цхьаьна дац ду хьуна муфтияте балха а гӀой ду хьуна, хьайн юьртахь имам хила ца аьлла. Ӏумар шен тийна таьӀна ду хьуна, иштта шен налог ца елча ца йолуш йолу налог а луш ду хьуна, шен Ӏилма Ӏамадеш, шена тӀевеанчунна нийсарг дӀа а олуш, Ӏен йиш йолуш вара. ХӀетте иштта цуьнан бехказло лур яц, и цунна а лур яц, и хьуна а лур яц, и цунах проблема ца хеташ волу. ХӀетте хьо ваккха а ца везаш, хьо иштта ву хьуна дуьхьал. Я хотел умех Омар. ХӀара вуй Омар, Дела, и шиъ ву иша йогӀу чохь. ХӀинца хӀара шолгӀа яздинарг дӀаяьккхи ас, не успел, я не заметил. Валла, просто цунна аьлла бохуш, личку цо, цунна тӀе хӀоьттина, цо соьга ца дуьйцуш хӀума ца дина. Францехь ву аьлла гойтуш вара йохуш, цундела бара ас. Цкъа а ван Ӏумаран йисте ваха а веза-кх. Тумсо, Салах Сахьаман 200 евро дӀаделлий бах. Хьаделлар йогӀун, уьйр. Сахьам. 200 евро? 200 евро. А, ца делла дера, йолуг делла ма ду ас. Хазавеллера суна, Тумсоне ца хаьа моьттуш чу а ваьлла. Ала мега аса, кху чохь дӀаделла бохуш, дӀавуьйр, хӀокхунна ма хаьа аса, делла, 90 минот яьлла аса, делла. Ас хьаделла эр дац бара цу видео чохь. Суна-м деллара иза, ас хьаделла эр дац. Ала хьара иза, аьлча, эр дац ша бохуш, дуьхьал ваьлла. Нажим кего вийш, ма хилира, личку вен, бохчу веанчу хенахь. Действительно, хьоьга ахча дегӀа веана ма вари боккъала. Хилира, суна хаа ма ца хаьа. Телефон тӀе. Тумсо зӀайне ваккхана ша бо. Ву сам яц, зӀай бо ас, ас бохчу яза ас цуьнга. Боккъала ахча дегӀа волу Дела да. ХӀунда цхьа хьеший барший бохуш, чохь берана, цхьа хӀун яьрнаг да, хьалхала ахча дац шен, хӀара дац шен, ву Тумсо, хьуна ахча лур ду бо ас. Муха вала нохчи ма вуй и боху, хьаста эфире вахе нохчи вац ца бехна ахь цунна боху ас. Но эр дара-кх ша цуьнга, и хьалон аьлла тӀаккха, хӀу ца хӀу дера цхьа тамашийна, цхьа шуточной форме санна яйтина цо хьуна иза. А эцна жима кегийнехь цо шадерг вахадалар ма дара хьуна. Упустил я возможность. Да, уран не упустил, хозяин. А хӀинца телефон да, телефон цуьнга. Цхьа хӀума дийца хьо воллахь, хозяин. Шадерг йоӀа хьадуьйцур долу фу. Ас шена шадерг хьажа канал хьадаьккхина ас цуьнгара, 2800 даьккхина ас цуьнгара. ХӀокху чу приход йиттина ас. Цул тӀаьхьа со шеца связи ваьлча, ила ма ю цо суна и дасе. Бел де айо. Так что с ним никогда не поздно. Хьо ловзийна ма боху цо ша. Хьоьца игра ловзийна бара иза. Ас хӀинца тхайшинна хилла долу хӀуманах оха шен ас цхьа гучудаккхале, ас шен цхьа видео йийр ю моьтту хир ду суна, суна вообще интересно вац. Вот, тӀаьххьара аьлларг иза чӀогӀа нийса ду бах. Всё так. Басан Кавказе ориентаци галэккхийтарг билутиш. Чу ца волу, цхьа ца волу. Цул тӀаьхьа митинге вахана. Убедиться дина цо, цу жинан цӀа веанчул тӀаьхьа ког бохь ца бахийтина. Салахь вуй дин чохь бах вац те, Салахь дин чохь. Дера вац-кх Салахь хьийдо бу. Тивсиев, БайгӀели. Цхьа иштта болу нах а уьш оцу системе дона. Корта бац, ну, кортош. Кортош ма дуй уьш. Иштта болу нах бац те уьш дин чохь. Хьасанас ма чӀогӀа нийса элира цунах. ХӀун дара, повелитель драконов дара цо цунна, аьлларг хӀун дара цо цунна. Вана БайгӀел ма чӀогӀа къайлавелира цхьа резко цунна, цунна хила хӀун хилар вообще там, модер дӀа ма велира иза. БайгӀел цхьа хӀума, цхьа бес-бес, ну, суна хеза дуьйцур хьал цхьа Первомайский. Но в любом случае, в целом, даг тӀера дуй, паччахьан даг тӀера вуьйжар иза. Мидл цей личн бо. Дика хьавогӀуш вара хьуна иза. Шаьш хьехамаш бечу-кх, делахь оцу цӀерий 12-13 деччу кхаьччал иза бежа дӀаккхалуш цара яхшнаш ма яха, алахьара цара. Иза цхьа ах дуккхара вообще цу кхин. ТӀе бежа дӀакхуьлуш, оцу бежашна тӀехь издеваться деш. Уран. Цхьа 20 стаг ву яздина, шен видео шийна-шийна Ӏаяйтала, дӀакхоьчу болх беш ву-кх хӀинца. Думсу, я хьалхалера дизайнер воцуш ву хьан. Цхьа чӀогӀа хаза, цхьа чӀогӀа качественный цхьа превьюш ма юра цо. Хьалха цхьа дизайнер вара моьттуш ву-кх со. Марко Поло велла боху. Да не, цуьнан YouTube чуьра видеош, цхьа чӀогӀа качественный, цхьа чӀогӀа хаза юра-кх цо и превьюш. Шен болх бойуш вара-кх и милла а вала. Аха, иза, цуьнца зай дӀахедира сан иза. Со къайлаьллачу хенахь. Цу хенахь массеран зӀенаш, дукха болчеран зӀенаш хедира. Юха цул тӀаьхьа дӀа а даьлла, валлахь, бакъ дийцича, цхьа тӀаьхьа-тӀаьхьа чӀогӀа цхьа подход яц оцу ютубан йолу дона, чӀогӀа цхьа хийца дагадеана ву со, хӀунда аьлча и цхьа видеош, превьюш, цхьа гуттар а чӀогӀа дона, и къахьегар дац. Цунна йолу юха, оцунна отдача, ахь цхьа а къа ца хьоьгуш дона, вертикальный камера дӀа а хӀоьттина, ахь цхьана хӀуманах лаьцна дина къамел дац, цхьа а превью хӀума йоцуш, цхьа чу кхоьссина йолу, цунах хуьлуш йолу отдача. Хьо хьаьжча дац, хьуна карош дерг я оцу превью, я цхьана хӀуманах доьзна хӀума доцург карадо хьуна. ТӀаккха цундела цхьа тӀаьхьа-тӀаьхьа дац иштта цхьа мелла а минималистический подход еш ву-кх со, оцу дича. И шортс олуш раздел юкъа ма елла, галделира хи со и шадерг. Бакъ ду иза. Ну, хӀинца в связи с этими, полировщик аьлла, хӀокхо яздича, полировка волос. В связи с этими блокировками тоже как будто прям два раза урезалось. Хьалха эфирехь стабильно 4-5 тысяч онлайн хилар-кх. Сейчас 2000 с чем-то, потому что блокировка у многих не работает. Тумсо, иштта цхьа кратко довод ялор яри ахь хьоьга, хӀунда бац уьш дин чохь? Хьан тӀетевжина олу ахь, хуьлийла иза деш волу саг, аят, хьадис. Сайга ма-аллу, доцца ала-м хьожур ву со. Шахадат дуй, ла илаха иллаллахӀ, цунна бархӀ бехкам бу-кх цунна, условия шахады. Оцунна и бархӀалгӀа бехкам бу оцу ла илаха иллаллахӀ аьлла йолу оцу шахадатан дуьхьал долу массо а хӀуманах дӀакъастар, оцу массо а хӀуманна керстал дар. Керстал дар аьлча нийса хир дуй. Отречение от всего, что противоречит. То есть АллахӀ воцучунна Ӏибадат дар дуй, оцу АллахӀ воцучунна Ӏибадат деш миллагӀа долу хӀуманах дӀакъастар. Оцу бархӀ бехкам юкъе цхьа бехкам бу, кхин тӀаьххьара бехкам бу иза. Последнее условие шахады, восьмое. ТӀаккха иза, гой шуна, со оправдание по невежеству олуш хӀума ду-кх. ЧӀогӀа уьш хӀума ду иза, ну, хӀун дина чохь тӀаьхьарчу хенахь. ТӀаккха со и оправдание по невежеству лушчарах ву-кх со, то есть со стаг хаа ца хууш, цо оцу хӀуманна и бархӀалгӀа долу, и бехкам вуй, бархӀалгӀа бехкам. Цо шена хаа ца хууш, ша лелош дерг дина ду моьттуш, масала, цо цхьа хӀума дича, цунна такфир дийр долчарах вац-кх со. Амма хӀокхеран хьал иштта ма дац, хӀокхеран хьал ца хууш лелош дерг дац. Ширк доцург. МиллагӀа долу хӀума дуй саго. Ширкан оправдание яц. Со ваша, хьан кхетам ма бац ас буьйцург, сайн кхетам бу ас буьйцург. Сан кхетам хьоьца къовсавала дуьйцуш дац ас. Хьан сайн кхетам бац, ислам дин ду. Иза хьан кхетам бу и ислам динах. Иза ас ма аллара гой шуна, иза ас и уьш хӀума ду эли, ас и олуш хьан къовсам бели окху. И иштта хӀума ду иза хӀокху дин чохь, оправдание по невежеству бохуш хӀума уьш ду. Ӏелам нах бу и ца магадеш, и магадеш Ӏелам нах. Но доцца дийча, оцу хӀуманна бохуш дац ас иза. То есть в целом нахана шайна хаа ца хууш цара дина долу хӀуманна ас бехказло ло. Амма хӀокху Делан мостагӀашна ас бехказло лур яц, хӀунда аьлча хӀокхара хаа хууш деш ду иза. ХӀокхарна дина а девзина, хӀокхарна Ӏарбойн мотт хаьа, хӀокхеран дин девзаш болу Ӏеламчу нахана тӀе ТӀекхочийла ю, царна тӀе а кхаьчна, уьш цаьрга ла а доьгӀна цара, оцаьрца къийса а къуьйсу цара иза, кхетий шу? Оцарна и бехказа лойла дац цара, и бархӀалгӀа болу бехкам, иза бохош бу цара. Шаьш и бохабар совнах, нахе и бохабойтуш кхайкхамаш беш а бу уьш минбарш тӀе а бевлла. Нахе и шайн кхайкхам дӀа ца кхаьчча, нуьцкъарх и бохабойтуш а бу цара нахе. Нуьцкъара муха бохабойтуш бу, масала, цу цӀахь волчу хенахь балхахь болу нах буй, бюджетникаш нохчийн. И нах нуьцкъара зеарча кхуьйлар цара. Нуьцкъара, кхетий шу? Цхьа эртаний, цхьа зеарча тадина шар чохь дара-кх иза. И тадинчул тӀаьхьа хӀинца нах цига хьалабига безаш дона. Нуьцкъара дуй нах оцу ширкан тӀе кхуьйлар-кх цара. Цундела оцхьана бехкам аьлча, бехказло лойла а дац. И цхьа хӀума тоьар дара-кх цигахь, кхидӀа дерг ца хилча, Делан дин дуьхьал къахьоьгуш бу уьш. Делан дин, тӀом кхайкхамийн дона, тӀом беш бу уьш. Делан дин тӀехь чӀагӀбала лууш болу бусалба нах царний тӀом беш бу уьш, царна зулам деш бу уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатаца тӀом беш бу уьш. Царна дин чохь уьш совцабан цхьа мӀара таса меттиг яц-кх. Цундела бац дера уьш сан гергахь бусалба. Аналитик, хьо муха гучувелла, давай. ХӀинца такфир дийриг хир ма дац Ӏумарин. ХӀа, Ӏумарин ас такфир ца дина дозу, ас ма-аллара, ас и кега ца вина, цунна кхетам, цунна кхайкхамаш, хьехамаш ас ла ца деана, суна ца хаьа цунна болх муха бу. Со цхьанний тӀаьхьаваьлла лелаш вац со, кхетий, цхьа хьан такфир дийр дара те бохуш. Сан интерес йолуш хӀума дац иза. Аса ма цхьа салахь верг дон кхин вега церан и коьртош дуй, уьш церан болх ма-барра къеггина хьагуш ма буй. Цундела цаьрца дерг ду ас дуьйцург. Ас сайна ца девзаш долу хӀума, царна ас ца бевзаш болчу нехан церан белхаш, церан кхетамашна ца бовзахь, ас царна такфираш дийр дац, амма ас сан вежарий бац уьш. Сан мостагӀий бу уьш. И мила ву и луьйш верг, Тумсо? Делахь оцуьнга хаттам бе, оцу Нохчийчохь дӀакхуьлуш йолу и зудабераший, и кегий нахий, 12-13 шо кхаьчча йолу. Цаьргара ахчанаш йохуш лелаш, ерш бист хуьлуш боцуш. Таппал дац зӀаьнаш къевлина, царна багош къевлина. Ӏаш хилча, кхарна такфир хӀунда ца деш ду? Уьш бусалба бац аьлла, ваьхьар вац, Аллахьан хаар ду, уьш бусалба балахь бацахь. Бага хи эцна санна, уьш хевшина Ӏаш хилча, тӀаккха хӀун дан деза? Къамел-м до шуьца, ваха ховший. Аравалий, дӀавала оцу Ӏумаре, вистхила алаш цхьа, маьждиг чу хаий. Вистхуьлу, ца хуьлу хьовсур ду вай. Хьо цуьнга вистхила аьлла, тӀе ма ваххана. Оцу минот дӀаер яц хьуна цигара дехьа вала. Хьо бертал веш цара дӀа а ваьхьна. ХӀун я? Возрождение, и, хӀун Украине цхьана чу кхуссур волуш. Под конец хочу сказать, моё понимание в этом вопросе, то, что я нашёл: религия Аллаха, человек является тем, кем он себя называет. Даже если он совершает явный ширк, да, быть может, он и является мушриком перед Аллахом, но нет ни одного довода, что дозволило бы или побуждало бы нас делать такфир кому-либо. Это право Аллах оставил для себя. Ну, это, конечно, удивительный вывод. Масала, и стаг ша бусалба ву бохуш, цо хьуна хьалха оцу бусалба динан дуьхьал мел дерг деш хилча, хьо, цхьамма дац хьо сийцош вац цунна такфир дарх. Хетий хьуна, хьо и бусалба стаг лоруш, цуьнга салам луш, цунна доӀа деш, цуьнца цхьаьна гергарло ахьа муха лелор ду хьо, хӀора дийнахь, масала, хьан лулахо ву иза. ХӀора дийнахь ара волуш ду, хьуна гуш ву иза. Бусалба динан дуьхьал долу хӀуманаш леладеш ву и. Ахьа цуьнга и аьлча, и тӀелоцуш вац иза. Ткъа бусалба хила везий и, масала, сан гергахь? Ца веза. Доцца дича, иза хӀора стагана шегахь дуьсуш хӀума ду иза. Хьуна тӀаьхьа а ваьлла, масала, ас хьоьга цхьанненна такфир де а ца боху, Амма хьо ма волахь сан кочано, ас и цхьаьна динера аьлла, хетий? Сайн гергахь дина-кх ас, суна и бусулба ца хета. Ахьа а веана, илла-билла хьуна и хета веза бах хьа а гӀуллакх дац. Со а хьан коча юхар вац, хьо а сан коча ма яха. ДӀадоьза-кх иза тӀаккха. Проблема мичахь йолу, вай вовшийн коча эхна доьладелча? Хьуна бусулба хетарг суна а хета веза аьлла хьуна хетча, суна бусулба ца хетарг хьуна а ца хета веза аьлла суна хетча, иза меттехь хуьлу цунах проблема, хетий? Со Ӏадвита сайн кхетамца, хьо хьайн кхетамца Ӏадвита, тӀаккха цхьа проблема хир яц вайн. Если пророк так делал, вай муха ца леладо и? ХӀун ду и пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, делал, что делал? Делан дуьхьа суна хьо дукха веза, цундела хьуна сагатдеш дуьйцу ас, Арсами. Делахь хьан суна сагатдан бахьана-м дац, хӀун аьлла сагатдан деза хьан суна? Салахьан ас такфир динера аьлла суна сагатдан деза? Ма гатде. Хьо сагатдан ца Я Ӏумаран динера аьлла бу. Хьо сагатдан цхьа бахьана ма дац кхузахь. Сагатдан сан дагар хилча, ангина хилча, сагатдан мегар ду. Салахьан такфир динера аьлла. А хӀунда гатде? Я ца могуш шина баттахь больницехь Ӏелаш бу. ГӀазот доцча ду алар, иза дац бусулба дин чуьра ара воккхуш хӀума? Дац, иман бохуш бусулба дин чуьра ара воккхуш хӀума дац, хӀунда аьлча иза галваьлла ала йиш йолуш ма ду. ГӀазот доцча ду алар куфр дац? Дац тӀера, хьан бахьа куфр ду? Вай галвала йиш йолуш вац. Хоттуш ву со, хоттуш ву. Дешан стаг галвала йиш йолуш ву. Ву де, галвала йиш йолуш хилар суна, гал бовлуш бу дешан. Гал ца волуш цхьа а ма вац, пайхамарш боцурш Дала ларбина ма бац нах дона галбовларх. Шаьрга ма ву галволуш. Аса-м шена цигахь гӀазот доцуш, и гӀазот ду бохуш волу стаг куфре воьдуш вац. Делахь, цунна и билгал доций хууш, цо и аьлча тӀаккха суна и куфр ду аьлла, цхьа а далил ца девза суна. Амма иза шен цхьа дешначу нах билгал доккхур ду и хӀума. Амма вуьшта стаг гала а ваьлла, масала, гӀазот доцучу меттехь цо гӀазот ду аьлла-кх цо. Я и долчу меттехь дац аьлла цо. Вай дац дера иза куфр, хӀунда ду и? Галваьлла-кх иштта стаг. Салахь галваьлла аьлла хета. Салахь-м. Хьан веций, Салахь ву моьттуш вац. ТӀаккха-м ша берш галбевлла буй те мо со. Жил среди лицемеров, хоронил их как мусульман, выдавали за них своих женщин. ХӀунда аьлча уьш бусулба дин дуьхьал хӀума гойтуш ца хилла цара. То есть иза противоположный хӀума ду иза. ХӀинца хӀокху вай дуьйцуш долу хӀуманна хӀорш шаьш бусулба бу бохуш, бусулба динан дуьхьал болх беш а бохуш, тӀом беш а бохуш, бусулба дин дуьхьал долу хӀуманаш леладеш а бохуш, бусулба дин чуьра ара бохуш бу. А уьш, и мунафикъаш, уьш пайхамарна, саллаллаху алейхи ва саллям, уьш буй хууш хилла, амма цара бусулба дин дуьхьал болх беш ца хилла цара гуш, хьан гуш долу, беган кхетий. Оцу бусулба дин дуьхьал долу хӀуманаш леладеш ца хилла цара, куфр долу, ширк дерг долу деш ца хилла цара. Это совершенно другой вообще пример. То есть хӀорш шайн даг чохь шайн куфрал латтош, амма дегӀаца дон, ламазаш деш, марханаш кхобуш дон, кхидерг ша долу бусулба дин чохь леладан дезаш долу хӀуманаш лела а деш, шаьш бусулба бу моттийча хилла окхара. Цундела цара и леладеш долу дера. То есть по внешним признакам стагах мах хадабан безаш болу дера. Цундела пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, уьш бусулба болуш санна лорийча хилла-кх уьш. И гучубохуш ца хилла-кх уьш. А хӀорш противоположный, иза бӀостанехь масал ду хӀара. ХӀорш шайн дегӀаца, шайн леларца, шайн кхетамца шаьш бусулба боций дӀахоуьйтуш нах бу. Бусулба динан дуьхьал бевлла, къахьоьгуш нах бу. Кхетий, хӀорш бусалба дин чохь совцабан цхьа а бахьана дац. Махьар тасал хӀума дац уьш хӀокху дин чохь совцабан, кхетий. Вон хӀун ду хаьий шуна? Цхьа ша дин чохь болуш болу нах, нехан уьш дин чуьра арабаха бахьанаш лехар дуй? Иза дин чохь бац шаьш бохуш, хӀуъа дина оха дин чохь шаьш ца хилийта гӀерташ болу нехан уьш оха дин чохь бу ала гӀерташ бахьанаш лехар ду. И ши хӀума, чӀогӀа галдаьлла ши хӀума ду иза. Оха дин чуьра аравала лууш верг Ӏадвита, дукха вахар хьоьга са ца лур вацара, иза аравалийта. ХӀокху дин чохь верг вуй, иза араваккха гӀерташ къа а ма хьега. Хьоьга бохуш, именно хьоьга бохуш дац, суна сан яздинарш ца образно масега бохуш хӀума дара хьуна. ХӀинца вай цӀахь болу цхьацца бизнес лелош нах бу-кх Москвахь, а бу обычно дуккха нах нохчий. Цара Кадыров шица связь латтайо, типа шайна чисто гӀуллакхана безаш нах бу уьш бохуш, проблема ца хилийта. ХӀинца цу хӀуманна муха ойла ю хьан? Иза царна юкъахь йолу юкъаметтиг яц, оцунна хьаьжна ду иза. Масала, уьш цаьрга гӀоло шайн цхьа гӀуллакхаш чекхдохуш уьш балахь, цхьа бусалба нахана дуьхьал доцуш долу гӀуллакхаш, динан дуьхьал доцуш долу гӀуллакхаш, суна проблема ца хета иза. Амма цаьрца долу гӀуллакхаш, иза бусалба динан, бусалба нахана дуьхьал гӀуллакхаш уьш далахь, уьш берш бу уьш. Делая все эти выводы, ты подчиняешь себе этот хадис, а не подчиняешься этому хадису. Подумай над этим. Есть хадис, оставь его как есть. ХӀун хадис ду те иза? Мила хадис ду те дуьйцург? На что опираются твои доводы? Ни на что. Какие доводы? У нас цхьа еха речь олийта соьга, юха цхьа хӀума яздой коротко. Я ма ца кхуьу со. Муьлхачу хӀуманна бохуш ду те аша роли. Хила волург стаг вац бахара Адамс. Кадыровна хаьий те, иза ша массарел чӀогӀа стаг хеташ волу. Кадыровна дӀа ма хезна и къамел. Бакъ дийцича, оцу Ильясов Адамс тхуна цхьа цунна ала ма олура. Жил среди лицемеров, хоронил их как мусульман, выдавали за них своих женщин, поэта. Так, окей, а в чём я этот хадис подчинил, я ца кхета, ну, как это, очевидно, хӀума ду иза, ну, хьо оцу хадисан кӀел, ну, цӀернаш хьо балба гӀерташ валахь, хьо ма ву, наоборот, и хадис хьайн кхетаман подчинить дан гӀерташ. Мичахь бу цигахь лицемераш, мичахь бу цигахь дин, шаьш бусалба бу моттийта шайн, ну, кийрахь куфралла лелош нах мичахь бу цигахь? Шайн кийрахь куфралла долуш, и куфралла дӀа а кхайкхадеш лелаш нах бу-кх уьш. Хьо дукха кхин хӀун дан деза цара? И шайн куфралла къайла деха дезаш хьолехь ма бац и цӀера Делан мостагӀий. ХӀунда аьлча дон Мединехь хилла болу мунафикъаш, уьш бусалба нехан Ӏедал кӀелахь Ӏийна бу уьш, бусалба нехан аьтту хилла царна шайн луург дан. ТӀаккха цундела оцу бусалба нахана хьалха шаьш бусалба бу моттийча, и шайн куфралла хьулдеш лелла уьш. Кхузахь дерг хӀокху дон Делан мостагӀашкахь ду Ӏедал, кхергахь бу ницкъ. Кхера хӀума къайла деха ца деза. Цундела кхара минбарш тӀе хьала а бовлуш, дӀакхайкхадеш куфар ду. Кхин хӀун дайта вал хьо дӀахӀоьттина къамел деш, ну, Ильяса ву-кх, масала, минбар тӀехь. Шу чохь тавхьид аьлла, шу доьзалхо, цо и тавхьид дош аьллехь, хаала шу чу шайтӀа деаний бохуш къамел, это цитата. Хьо кхин хӀун дан вал, ахь муха далла ду и хьадис, ну, хьо ву-кх и хьадис, ну, хьайн кхетаман кӀел далла дан гӀерташ. Адам Беркат вара-кх иза, по-моему, вара, Ильясов Адам вара-кх. Цо хила волург стаг вац бехира цо. Йиш локхуш верг. Иза вообще, или наоборот, дага ца догӀу суна. Короче, йиш локхуш верг, Хала волуш таг вац бохура цо. Марехь хилла йолу зуда яле мегар дац бохура цо. Цхьа кӀур буьйцура цо цу хенахь. Иза Ӏадланиг ладугӀуш верг ма вац, я вала, я и вала, я и ша Ӏадлан вала. Цхьа а ма ду. Шаманов вара иза, цо динчу къамелах кхин дича хӀума дац дуй? Хьан динчу къамелах? Шаманов вара иза. Иза юьсташ. ХӀа, Шаманов, и. Вай хьовсарам хьан ду, Апти Алаудинов вистхила вац. Хьусайн Джамбетов керла цхьаъ а пост яц. ЧГТРК Грязный цхьаъ хӀума дац. Чингиз Ахмадов вистхила вац. Кадыров 95 вистхила вац. СадоттагӀа Лорд вистхила вац. Ахмед Дудаев цхьаъ а керла пост яц. Всё. Те лицемеры называли себя мусульманами, и эти называют себя мусульманами. Да, но на этом их сходство заканчивается. КхидӀа дерг дац цигахь. И дац, но хӀокхара шайх Ӏалам олу. Пророк считал их мусульманами, хоть и знал, что они ими не являются. И мы должны считать человека тем, кого он себя называет. А все разговоры, что это было потому-то, потому-то, являются лишь разговорами, и это является подчинением хадиса под свои убеждения. Ну, главное, здесь мы с тобой расходимся, Валерьевич. Я убеждён в том, что наоборот, это у тебя идут разговоры и подчинение хадиса под свои убеждения, заблудшие убеждения. А хӀинца аьлла долу, и те, и те называли себя мусульманами, алар ду, оцу тӀехь бен кхин цхьа а тайпа цхьаьна догӀуш хӀума дац. То есть основа лицемерия — это не то, что кто-то себя называет. Основа лицемерия — это то, что человек себя выдаёт. Вот где само лицемерие, когда человек скрывает убеждения, свои истинные убеждения в сердце и выдаёт себя за другого, из лицемерия. Ты говоришь, что лицемерами являются люди, которые не скрывают, они не скрывают в сердце одно и показывают другое. Кхузахь и дац. Они и в сердце имеют эти убеждения, и их демонстрируют, вне зависимости от того, как они себя называют. Цара шайн цӀе тиллар бен, амма шайн куфрал къайладоккхуш бац уьш. Пайхамар волу заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн куфрал къайладоккхуш хилла цара, хьулдеш хилла, хӀокхара хьулдеш дац шайн куфрал, хьо дукха вахарг. Цундела иза, цхьа дукха иза даг ца догӀу сан хьоьца, вай шайн юха-юха по кругу вуьйцуш ву цхьа хӀума дуьйцуш. Нагахь санна ахь хьайн кхетам оцу тӀехь нийса бу аьлла хьо оцу чӀагӀвелла валахьа, хьайн кхетам тӀехь дӀагӀо, тхо Ӏададите, со ма ца вогӀу хьан коучно, хьо нисван гӀерташ. Ахь со Ӏадвитта хьуна. Вай шинна билгалдаьлла, оцу тӀехь вай кхетам цхьаьнатера ца хилар. Цундела кхидӀа ду кхунах бусулба нахана питана ца деш, вайн юкъахь питана ца деш, Ӏадита. Хьуна уьш бусулба буй, хьан гӀуллакх ду иза. Хьан неӀарга оьхуш ду хьуна, царна такфир де бохуш, ас хьо хьийзор вац, ахь со а ма хьийзаве, царна и ма де бохуш. И дан бакъо ю сан, милла а волу бусулба стаге бакъо ю, шен куфрал хьагойтуш волу стагана такфир дан. Дала ца дихкина цунна иза, пайхамара ца дихкина цунна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Ӏадита. Халха волуш верг динехь теш хӀотто пайдина вац бахара, йиш локхуш верг стебоьрша ца лерра бахара дино. Бахара иштта бахара. Гена даха ца деза шуна бахара, диъ ло долу махьал чохь ду шуна дӀадаздина. Бахара. Товсо хеза. Хуьйра, 2024 год чекхдалале. Мохк маьрша баьккхина цӀа воьдуш, Закаев ву хьо моццина цӀа воьдуш, цуьнан цӀогӀа дагахь ву. ЦӀа ца вахара, иза гӀуллакх ца хилира. 2024 дацара те? До 24-го дара иза. До 24-го года. А, до 24-го дара иза. ГӀуллакх ца хилира. ЦӀогӀа дагахь Ӏаш ву сан минца. ГӀуллакх ца хилира цунах. Дика ваха ма воллам. И Шаманов вари а, масалин, Дауда бин Валинаг вара. Амма со хӀинца Сахьабс хьахийнарг вацара. Цунна хьокъехь хьайна дагадагӀа хьалха цхьа цо ваша алар дацара цхьа бехке долуш, иза хьахор дарехь. ХӀун аьлла, хьахдан деза иза? ХӀунда хьахдий боху, юха яхъе вес? Олу цу Рамзанца къамел дина. Запись да, да. Цунна цу, Рамзанца ваша бохуш къамел ду. Амма и хьахдий боху, хӀун дара дийца боху дуй хьайца боху? Да, да, интересно дара суна. Цо Кадыровцани къамел дина юха телефон чу. Со ваша бегӀира цо цуьнга цигахь, кадам бо цо цуьнга цигахь. Докканца, докки сий тӀе кхочуш, ала ца дезарг олу цо. ХӀун со и запись, цу цӀерачара шу йиллина ю, я кхари, Кадыров шу йиллина ю? Кхара мича йиллина, кхарами къамел хилла дац бохуш, до последнего, но. И ма ца дийцира иза, вукху чукхоьссина ду Кадыровс. Кху канал чохь йолуш ю. И явно буй хууш, оцу Кадыровн представителаш кхиберш хӀинца, и Агаев вара, и Агуев вара, и мила вара, Германия. Иза, и вай хьастагӀа аьлча цхьа сахьт хьалха цӀе яьккхина и зуда, цӀе яхана хьаеана лелаш ерг. И хӀара Бельгийра, и хӀара нах кхара, кхузара Ӏедало уьш, явно уьш, иштта буй хууш яхь. И нах Ӏад хӀунда буьту ца кхета со, хотя бы цӀа хьовсина, я депорт дина, я цхьа хӀума дина, поддержать бо аьлла чубохка йиш яц уьш. И нах хӀун аьлла депорт йийр ю цара? И цӀе яхана хьаеанарг, масала, иза Германия гражданка ю. Важа, Дугузаев, масала, иза гражданин Германии вара, иза депорт йина а вац иза, но иза чисто до санкцеш юкъе вахана американский, иштта хьава ца ваьхьа, ша Ӏаш ву иза цигахь. То есть цунна депорт я йиш яцара кхера шайн гражданинан. ТӀаккха кхин мила ву цигахь? ХӀара пасынок Кавказа, хӀара суна хьахийтарехь ду, цхьа доьзална тӀехула волуш, цхьа депорт ца еш латтош волчунах тера ду. Цхьацца бахьанаш хуьлу церан доцца дийцича. Цхьаберш хӀокхарна тӀе болх беш ду, цхьа двойной агенташ хуьлу. Кхаьрна оьшуш дуй латтабеш. Ну, оцу массо а хӀуманна курсе хикар бу уьш в любом случае. А, бу дера иштта. Мегар ду тховсенна Ӏад вуьту ас хьо, юххе лакхе цхьа жимма кечам бина вогӀур ву со, Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда хьуна, хьо ваьллехь. Дела да, со реза вац хьуна. Суна хӀара питане долу хӀума дуй вайн юкъахь, цхьа питана айдеш долу, хӀара хӀума вайн юкъахь питана айдеш ду. Со цу хӀуманна реза вац хьуна, я кечамаш беш, я хӀара дийца оьшуш дац. Цхьа билггал бусулба нахана юкъахь къовсам бер болуш, питана дер долуш долу хӀуманаш дита деза. Хьалха кхин нах бара юкъа бале бевлла. Хьа а богӀий ду хьуна, ахь хӀокхунна такфир дой, ахь оцунна такфир дой, ахь СаӀуди ду хьуна паччахьна такфир дой, ахь цунна девешин кӀантана дой, ахь ду хьуна церан йиш яханчунна дой ахь бохуш. И ахь ца до аллалц, ахь ца до аьллачул тӀаьхьа всё ду хьуна, хьо ву ду хьуна, кто-то не выносит такфир кафиру, тот сам кафир олий ду хьуна, цхьа хӀун ян правило такое, это из такое-то. Цхьа хӀуманаш леладора. А хӀинца царна нийса бостнехь долу шу юкъа девлла, аша и дечарна ду, аша и хӀунда до, оцунна хӀунда до ахь, охунна дой ахь, хӀун бахьана долуш дой ахь бохуш. Жо дукха дахар, питана гӀерта до иштта долу хӀумано. И ма дийца ду. Зорбане доху шета а ма дийца. Цхьана вовшах кхечу меттехь шайна юкъа хьахадар цхьаъ ду. Амма иштта меттехь бусулба нахана юкъахь ца оьшуш долу питанаш дар, иза дика дац, шу цхьа Делан мостагӀашна тӀе болх беш шу дацахьа, тӀаккха и ма гӀиттий и питана Ӏаддита. Хьуна хьайна, масала, иштта дуй иза, хьуна бусулба вуй и мижа юккъе верг, иштта хьайгахь дита иза ду, хьуна хьайн доӀа деш царна Ӏа тӀе вай коча ца оьхуш. Иза проблема яц, иза, масала, Ӏусайм цхьа дешнаш ду-кх, ламаз, хӀинца бусулба дин чохьа девш, бевш къовсам бу-кх, ламаз ца деш волу стаг. Иза ламаз дан оьшуш дац аьлла дитина а дац цо, амма шен цхьа мало еш, ледарло еш, ламаз деш вац-кх иза, масала. То есть он признаёт обязательность, но не совершай, олени там и так далее. ХӀинца иштта волу сагаха бусулба нахана, бусулба, хӀу ю иза, Ӏелимчу нахана юкъахьа сацам бац, къовсам бу. Цхьаболчара иза бусулба вац аьлла, и ламаз деш вацахь, мел чӀогӀа цо и дан деза аьлла, къобалдеш валахь, и деш вац, и ламаз, цхьа ламаз дитиний цо, масала, иза бусулба вац аьлла. Кхиболу Ӏелимчу наха аьлла, иза, цо иза фард хилар цо и къобалдеш мел ду, иза бусулба дин чохь ву, амма даккхий долу къиношна тӀе латош ву иза. ТӀаккха Ӏусаймине деш хаттар ду оцунах, масала, ши накъост ву, и шиъ хьошалгӀа воьду цхьа кхин верг волчуьнга. И шиъ хьошалгӀа вахана волу и хӀусамда, иза ламаз деш вац. Къобалдеш ву иза, но ламаз дан дезаш хилар, иза фард хилар, иза къобалдеш ву, амма деш вац кхин ша ламаз. ТӀаккха хӀара шиъ цхьаьна кхетам, и бусулба вац аьлла кхетам бу цхьаьна. Вукхунна и бусулба дин чохь ву, амма фасикъ ву иза аьлла кхетам бу оха шолгӀа волчун. ТӀаккха оцу шиммо хьалха диллина жижиг. Оцунна хӀун дан деза? ХӀокху цхьаьна гергахь иза бусулба воцуш волу стаг ву. Йийна хьарам хуьлу-кх цунна и жижиг, кхетий, халал дац-кх иза дона. Керста стаг хилар и долу дела. А хӀокхунна гергахьа халал ду, и хӀунда аьлча хӀокхунна гергахьа и бусулба ву. Оцу шиммо хӀун дан деза аьлча, цо жоп луш боху, иза Ӏелимчу, бусулба динехь къовсам бу иза. И бусулба ца хетачо иза дуур дац боху, и бусулба хетачо и дуур ду. Цу шинна юкъахьа цу тӀехула питана дала ца деза. Кхетий шу? То есть бусулба динехь, бусулба нахана юкъахь, бусулба Ӏелим нахана юкъахь иза къовсаме долу хӀума и далахьа, и къийса ца къуьйсуш, цу тӀехула питанаш ца деш, хьайн кхетам хьаэций, оцу тӀехь дӀагӀо, хьайн нийса хетарг дуй. ТӀаккха хьан кхин волу бусулба ваша иза кхечу агӀор, цуьнан кхетам жимма кхечу агӀор балахьа, шаьшшинна юкъе цу тӀехула питана ца деш, шуьшинна юкъе питана айдийр долу и хӀума гӀатта ца деш, ну, хьадитийша. Иштта кхайкхам бу-кх вай. Тахана аравалла кхана кара ма гӀолахь цунна. Аналитик хезаш ма вац цо? Так, Тумсов, докки ваша Абу Хьамзица ойла муха ю хьан, цо цхьа Абу Фитнаца йина эфир гиний хьуна? Массаьрца, ну, бусулба нахаца дика ойла ю-кх суна, Дала аьтто бойла, дикачу хӀуманна тӀехь, нийса долу хӀуманна тӀехь, массо бусулба нехан. В какой момент своей жизни ты почувствовал, что дороги назад уже нет? Расскажи про это, как это было и как ты пришёл именно к блогу. Так. Скорее всего, и момент, со Гуьржехь волуш цара суна бехктакхаман гӀуллакх дина, уголовное дело дуй, и цара суна дина, суна и хиъначул тӀаьхьа. Иза хилла хир ю аьлла хета суна дуьххьарлера и точка невозврата ю. То есть цара и бехктакхаман гӀуллакх доладалле, цхьа хӀума дӀадерзадан, цхьа некъ дона, карабан дӀадирзича юха ваха цхьа иштта меттиг яра-кх. Амма цара и бехктакхаман гӀуллакх доладича эццехь, кхийтира-кх суна иза. ДӀадерзор долуш, атта дӀадерзор долуш хӀума доций. Иза хилла хир ю аьлла хета суна. Амма и пришёл к блогу аьлча, цу хӀинца иза ма-хиллехьа, шолгӀачу дийнахь аса блог йолийра я там, я бутт баьлча блог йолийра, иштта дац иза. Оцу блог тӀе ван суна кхин цхьа шой, ши-кхо бутт иштта хан езна суна. Ткъа оцу блог тӀе иштта воьдуш лаьттача, хьалалатина, видео яьккхина, чукхоьссина, иштта йолаелла а яц иза. Оцу блог тӀе валале цкъа до Гуьржийчохь тхьовкӀело ехира, юха цул тӀаьхьа Маршо радио интервью елира, юха цхьа кхин Радио Свобода оьрсийн маттахь интервью елира, юха иштта гӀудчанаш яра уьш, и гӀудча яьккхира, юха шолгӀа гӀудча яра, телеканал Дождь ду, царна интервью елира, видео. И ша йолу хан хӀинца блог яа яц. А цу юкъахь и бехктакхаман гӀуллакх долийна, и оцу интервью, масала, цхьа ши-кхо бутт баьлча, Маршо радион интервью елира, я ши-кхо бутт ца хуьлу иза, со вазийла. Кхо-биъ бутт хуьлу иштта. Оханан баттахь, апрелехь елира ас нохьан. Юха Дождина елла йолу интервью, иза аьккхина тӀехь ду, 2016-гӀа шо ду иза. Цу хенахь цхьа блог ян яц. Юха цул тӀаьхьа и интервьюш цхьана вайчарна, вайн нахана уьш гур йолуш, цхьа дан деза-кх ас аьлла, эцу меттехь и сайн Google цхьа аккаунт дага а еана, оцу тӀехь YouTube иза а йина, канал а йина, оцу чу уьш чу а яьккхина и интервьюш. Уьш цхьа бевзаш нах хуьлу, цхьа WhatsApp чу группанаш, сайн бевзаш болчарна цхьа дӀа а кхоьхьуьйтуш, цхьа иштта хӀума дара и цу хенахь. Юха цул тӀаьхьа кхин а цхьа ах шо даьлча, ах шо сов хан яьлча, февраль, чиллан бутт, 2017-гӀа шо, со Интерпол чу кхоьссича. Цкъа дуьххьара и Интерпол чу кхоссаре, цкъа дуьххьара Хитанаев вац, цунна цхьа подпискаш гучуйигӀира ас, амма сайн юьхь ца гойтуш, ну, со вуй хаьара иза къамел деш верг, лачкъадеш дацара ас, амма сайн цхьа юьхь ца гойтуш, цунна Инстаграм иза гойтуш, и видео кхоьссира ас цкъа дуьххьара. Юха цул тӀаьхьа чиллан баттахь, 2017-чу шарахь, со Интерпол чу велли сайна гучудаьлча, эцу меттехь дуьххьарлера сайн видео йира ас. Иштта вертикальна камера дӀа а хӀоттийна, сайн паспорт гойтуш. И дӀаяьккхира сайн видео YouTube, хӀунда аьлча паспортный данныйш гайта йиш йолуш ма яц и. Цу тӀе гӀо дӀаяьккхира цара, амма и дуьххьарлера и видео яра сан, чиллан бутт, 2017-гӀа шо. Цу тӀера дӀадоладелира иза юха цул тӀаьхьа. Цхьацца видео зелёный обойш долу хан юй? ХӀаъ. Бац, обойш долу, кухня яра иза. Вай Гуьржийчуьра тхан ас лаьцна хилла квартири чохь. Дакъина жижиг кхехка а деш оцу чохь. Цу тӀе дон кофе а молуш, иштта цӀера деана дон, дукха шорта дакъина жижиг дара. ТӀаккха цхьа соьца доьзал бацара, яра Мухьаммад цу хенахь зуда ялийна вацара, тхан нана дӀаяханера, тӀаккха тхойшиъ тхаьшшиъ вара, йоӀамаш кечъеш, и хӀуманаш лело. Карах ца долура дон, и дакъина жижиг дӀа чу а кхуссий, кхехка а дой. Цунах чӀогӀа цхьа хьенан чорпа йолура, цу тӀе цхьа масийтта картоп а кхуссий. И дакъина жижиг а дуй, цу тӀе дон турецкий кофе кхехка, иза а молуш, иштта видео хӀума йоккхуш Ӏара-кх со оцу чохь. Тумсо, суна момент хӀинца иттала хан, суна цу вайн цӀахь вара сан видеош кхуьйсуш шайна. И Следственный комитет яра, я прокуратура тоьхна хан. Цхьа зуда яра моьтту суна, Следственный комитет яра моьтту суна, а телефон тоьхна. Цо хьоьга представьтесь аьлча, а Тумсо ала аьлча, Тумсо олуш, цхьа цӀе йоккхура суна. Момент чӀогӀа хаза суна. Шена ца хууш санна ву юххе, со лелийнарг дагадо. Хаза хан яра и, Мухьаммад, ас со цхьа donation, цхьа платформа яра, Donation Alerts йолуш, цхьа кхин платформа, оцу тӀехь яра сан хьалхе. Юха оцара Дашаевс цаьрга цхьа кехат а дахьийтина, блок яйтинера сан оцу аккаунтана. Ткъа вукхара служба поддержки яра церан, ВК чу. Киви яцара? Яцара Киви, иза донат.com. Да, Донат Пай яра, моьтту суна. Я Донат Пай яра, цхьа хӀума яра. ТӀаккха ас цаьрга дон служба поддержки зӀене а волуш, блок ма йина аша аьлча, цара дон шайна тесна долу кехат хьадоуьйту суна, иштта хьо, короче, боьха, ну, террорист-экстремист ву аьлла кехат даийтина шайна. Бехк ма бина вариант яц олий. Оцу тӀехь куьйгаш яздина, шайн фамилия, шайн хӀума йолуш. ТӀаккха ас телефон дӀа а тухий цаьрга, со и белло волуш санна оцу Донат Пай чуьра. Ас иштта, ас чохь ю-кх сан и видео, но цаьрца къамел деш. Оцу накъостиг ца кхетара хьан телефон, Рустам вара, мила вара? Нис оцу Рустаме кхетира. Хьо вало къаьтта. Да, да, он такой, я доеду, щас скину тебе. Къаьда, къемат де, он, я. Доккхун дона хеза, цхьана баттахь вуьйцу оцу WhatsApp чу и переписка шен хьан аз ца довзар. Ну, ца девзинера. Самукъадолура сан дона цу хенахь, ши Ӏийса беш. Тумсо, суна схьахетарехь, хӀинца ХӀинца цара шайга хаьттича оцу Ислам тӀера цӀока доккхур яра хьуна цара, я базар шайна ца йита. Терек переименовать йинчу хенахь яьккхинарг муьлха видео яра ахь по счёту? ДӀавалий, хьанна дагадогӀу? 10 шо хьалха, 10 шо дац. 8 шо хуьлий, 8 шо хьалха яьккхина видеош хьанна дагайогӀу кхуза? Хьан бохучух кхета со, питана дарх лаьцна, так как я считаю, что ты умеешь грамотно вести диалог, и поэтому не считаю, что это может привести к фитне. А такфиризм является раковой опухолью для нашей уммы, оно не заканчивается на такфире кадыровцев, это лишь вершина айсберга, сколько необоснованных случаев, сколько пролитой крови, бехк ма билла юха-юха дийцарна. Точно так же, как такфиризм является раковой опухолью, не меньшей раковой опухолью является мурджиизм. Цундела, ну, давай и то, и то оставим эти крайности. Ас ма аллара, ну, от того, что я грамотно что-то там могу вести, от этого фитна не останавливается. Вай шимма деш долу къамеле наха ладугӀу, цу тӀехула дона нахана юкъахь юха питанаш долу. И долуш долу питана бусалба нахана юкъахь долуш ма дуй иза. И тхо до цхьа церан агӀор болу, и тхо цхьа галбевлла болу бусалба нехан къовсамаш ма бац уьш. Нийса кхетам болуш, цхьа ахьлу сунна вал жамаӀа бу бохуш болу бусалба нахана юкъахь деш ма ду хӀара питана. А хьанна тӀехула деш ду хӀара питана? О, Делан мостагӀашна тӀехула. Царна такфир дой, ца дой, субханаллах, церан адвокаташ ма хилийша, дукха нахаш. Ткъа царна адвокаташ хилийша, шайн бусалба вежарш царна питанаш ма дайша. Хьадбитайша, царна такфир дечуьра дукха дика доккху, нийса доккху. Хьайна ма тов де, дона. Хьо царна и деш вац, опять-таки, Дала аьтту бойла. Никаких вопросов. Хьо цхьа сов вуьйлуш, нахана коча оьхуш хьо вацахь, хьоьга ала хӀума дац. Амма хьо цхьа коча оьхуш волавелча, хьайн кхетам сагана тӀе вужбан хьо волавелча, эццехь дӀайолуш ю и проблемаш, и вайна юкъахь долу и питанаш. Аналитик ма вац вай вистхуьлуш. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Тумсо, муха ду шу? Ца вита цо, Сулейман, вист ца хуьлуш. Ца вита, ца вита. Чукхуьйсуш дац и удочка тхуна ю-юха. Со ма список личку цхьана WhatsApp чу массо а метте чу яхьийтинера, иза лело ду бохуш. Со муха чу, Мамусел Абу йохуш ву. И вала вист ца хуьлуш, АтӀа Юсуп. А, цунна и новый йохуш ву, депорт, пожизненный депорт. Пхи сом луш вацара? Пхи сом луш вацара? Давай, пхи сом. Мел сиха дӀадаьккхира, хьан вон цо иза. Цхьана дийнахь Ӏийр моьтту суна чохь. Пока нелегально ву иза чохь хӀинца. А, иза хьадаллал цара ваьккхина. Шу муха ду, кӀентий? Тумсо, Зожки, Сахьаб, бойуш болчу вистхуьлу. Ала, хӀорш муха бу ца хаьа суна, со дика ву. Дикачул дика ву-кх со, да. Нийсонна тӀекхиадойла вай. Амин. Амин. Вот иштта аьлла дӀадерзича мел дика хуьлий дона. ХӀун ду, Сулейман? Дела, дац цхьа хӀума со чу веана чу вахаш ву. Летти цхьа сериалиг хьош сайн. Шуьга ладугӀуш. Валлахь, цхьа яра массо а оповещение латийна ю со кхунна прямой эфиран, суна яам ца йогӀура, хӀинца чу кхаьчча, чу ваьлча, чисто Telegram чу ваьлча, эцциг гина-кх суна. Аналитик хилла. Хьо деш ву? Дера, хӀун ду сан? Хьо деш ма. Ахьмад-Хьаьжин некъа неӀмат хилла ма бу. Хьан бу? Милашинас ма. Милашинас и? Аналитик хилла боху. Боху, со теша вац. Видеош гичи ца теш со боху. Мича ву хьо, ойла ма ойла. Куда ты делся? Джамбул ксенден. Хьавола мичо, куда ты делся? Акхо, джихад кхайкхинарг мила вара ма аьлла, связь дӀайийлира цунна. Хьавола мичо, куда ты делся? Вай цӀа даьхкича самукъа дер дара, хӀунда ца дарий? Рила, хьой, сой, тумсой, вай цхьана дийнахь депорт йина кеман тӀе дӀахӀиттича, хеза, бӀаьргаш чу зрачкиш меттина джекпот иза нах хӀуттур яра хьуна. Цул тӀаьхьа очередь лаьттара, ша-ша депорт яйтина цунна бо. Сын Кавказа шена тӀе лоцур ду. Дела боху, дуьйнаш туш ца вара, ас депортировать бина вер. Сатуьйсур ду церан. ХӀун ду, Шаманов, ответ делий? Связь ма вацара тхо. Шамановн ответ яздиний, Кадыровс цара? И Сын Кавказиг далийта мегаш ду-кх цара, хеза, кхин цига ответ луш саг вац. Тумсус, чӀогӀа ларвахар ду церан и каналаш тахана. ГӀахь цуьнан представитель ву хьуна. Как раз он ответ. И хӀинца и цуьнан ответ долу цӀера, короче, хьатесна цхьа керла форма ю боху цунна, вара баса а яла. И водитель хьакхаччалц и форма тӀе йолу видео яккха, короче, и хьа ца кхочу Ӏафу боху иза. ТӀаккха аса дӀахьажийна цхьа 19-й айфон ю, цу тӀехь снимать йийр йолуш, короче, цхьа кечам беш ву боху иза. Цхьа диканиг штатив яц лацунна. И цо нийса использовать йийла. Ас митинг яхьа цӀа веачхьана цунна иштта ира хӀума яхьа ца ваьхьа со. Со тумсонца цхьа видео яхьа. Астагфирулла. Дуара сахьаб са цу мезина унс чу. А тӀаьхьара яздинчун личка яц цуьнга, а ваша ялар яц цуьнга. ТӀаьхьара а ваздинчун. ДӀа яц. Летта. Тумсо оьгӀаз вон мацана, чат вайна и лагӀо мацана. Тумсо и флагаш тӀехьа хьалатаван Ахьмад-Хьаьжий, Рамзаний, Шамановин ответ луш маца. Ахьа ца лацара луш дац хьуна. Аналитика аса WhatsApp чу цхьа цума яздина хьуна, хьажа цуьнга. Тумсо ламаз дан вахана ву. Наши цхьана жамаӀатехь деш мац те? Ши вист волуш ма. Сулейман. Ой. Оу, оу. Цхьа дийца хьо, дийца. Интервью юьйцуш ма цо соьга. Придумать бина, эш беттина цхьа дийца. Сын Кавказа лаьцна дийца, муха кӀант хетан. Ай, ца хаьа цунах лаьцна, со дуьйцу. Цхьа трилогия юкъа дӀайоьду оцу. Цхьа таджикский блогер, цунна цхьа нохчичо видеош дӀаяьлла аьлла цхьа тема цуьнга. Кхо лоху дакъа хьош вара со. Чу кхоьзна хилла. ДӀайоьду, кхин йиъ лоху. Диъ лоху дакъа хила дийш ву церан, Ганноверехь вовшах кхетар ву шаьш, я барт бина. А, иза Одинаев аьлла гуьйцу я тахана, целый день TikTok чу дӀахӀуттуш вара хьуна. Ас плаца дуьхьал, ну, со цхьа кратко, хӀун ду цуьнца, хӀун ду церан? Короче, Хьо йоккха сериал дина цунах. Суна ца хаьа цара бакъвала цхьа. Я дона, цхьа хайфа деш бу уьш, я бакъвала ду иза, дона, Аллаху аӀлам. Короче, иза шен блог, видео йоккхуш, хьавогӀуш волуш оцу нохчичо. Са ца ой дона, хьайн канал тӀехь нохчаш санна йолу шайла видеош дӀаяьлла волу цуьнга. ХӀун ша, хӀун дохуш аьлча, шена ца еза уьш. Мне не нравится волу цуьнга. Короче, цхьа камера дӀайой, цхьа Послушать движение хуьлу камера дӀайовхо, шолгӀа видео йолу шолгӀачу дийнахь. Кхо йиша иштта цигахь жима чу вахана, дац, цо шен камера йоьхна, шен вахкхета. Короче, вовшах кхетта кхана. Къаьстор ду олуш ма олий. Юха хӀинца кхоалгӀа дакъа даьлла, вовшах ца кхетта и ши. Ганноверехь кхана кхетар ву бац вовшах. ХӀокху камерах ахча хьада баха вукхунга. Вукху видеош дӀаяха баха нохчашна тӀехь бу. Короче, доккха дов ду цигахь дац. Контент, который мы заслужили, бля. Суна хьо, хеза, тӀе ши флаг хьала а тоьхна, хӀара цхьаммо хӀума ца олу, Шамановн ответ дала деза аса аьлла, ответ дала записать дан вогӀун меттар. ТӀаьхьаре ас дан дезар ду мац вани. ТӀаьхьаре оцу эфир де тӀекхочур ду цаьрга, цхьа жоп ца луш. Ас цхьа жоп дала дезар ду. Ас и Сын Кавказас ответ лур ду аьлча, ас 19-й айфон яхьийтина цунна аьлча, аналитикс боху. Штатив яхьийта цунна. Давал боху в связи с последними видео, ша, ас хьуна дӀаяйтина видео, хӀума. Оцу хӀуманаш кхаьчча, ира хӀума я, остро хӀума яхьийта ваьхьар вац цунна боху ас. Чо кхераме ву тӀаьхьарчу хенахь. Ориентация гал иккхина. Гал эккхийтина бахара цо шен. А, гал эккхийтина бахара. Везан Дела, воккхун Дела. Ма чӀогӀа дохко ваьлла хьайна, кху чу веана Тумсо. Ма чӀогӀа новкъара хьайна цунна, личку цо соьга ца дуьйцуш, хӀума ца дицина хӀара чат бахьана. Именно и чат новкъара цунна дуьххьара юкъа аьлла гӀерта. Аналитик, ас дера интернет дӀайолуш хӀума вац цунах. Тумсо, дагадогӀу, дуьххьара хьан чат чу веанчу хенахь, иштта флаг хӀунда хийцина аьлча, хьо къовса а ло цуьнца. ХӀун бахьана дара хьан некъ хийцар аьлча, флаг аьлча, иштта цхьаболу нах, цхьа арцо ю вуьйцура цо, цхьа тешнабехк биний, шен цӀа ван гӀерташ хенахь хӀара диний, важа диний, цхьа Ичкерин некъахь болчара. ЧӀогӀа цхьа ямартлонаш йина шена къада дина, цундела хийцина ша и некъ олу цо хьоьга. Юха ахьа а олу цуьнга, иштта цхьана определённо наха цхьаммо цхьа динийра аьлла. Хьо ма ву цу юкъахь лелла, ахьа дийцарехь. Ахьа муха хуьйцу некъ олий. Юха тема Ӏад дуьсу. Юха оцу, мила вара иза? Цуцаев вара, мила вара, цуьнца эфир йолчу хенахь цо и некъ хӀунда хийцина, и байракх хӀунда хийцина, иштта хӀун дагадеара хьуна аьлча, эццахь уже и ас тӀехӀоттийна запись яц цуьнан и видео, и ЛГБТ флаг яц лелаш. Цигахь эццахь и дуьйцу цо. То есть абсолютно разные ши истори ю цуьнан цигахь и некъ хийцар. Цу сагана хьагучу суртехь. Ша и некъ хӀунда хийцина ца хаьа, я ша дегӀа хӀунда ваьлла ца хаьа. Но АллахӀа чӀогӀа нисдина цуьнан бакъалла. Бекхам чӀогӀа хилла цуьнан, шена хилларг хӀун ду ца хууш. Оццахь и хьалавуг 300 метров гена хьала айина йолчу флагах, цунах цхьа билет дина лелаш ма буй уьш. ХӀокхахь вахана цу кӀел хӀоьттина хӀара видео ю цуьнан, шен ю яц ца хууш, я юй хиънехьара цо дуьйцур ма дацара. Хьаллахьа дӀа а вахана, ЛГБТ царна хьалаайина флаг шена ца еза, цундела цӀена нохчийн байракх айина ша бохуш. И къамел деш ву, а хӀокхахь ю запись цу тӀе хӀоттича, и флаг яц, оцу флаг кӀела а хӀоьттина лаьтташ верг хӀара ву. Вала дӀанисина цунна хьал АллахӀа. И воцчунна царна массарна дера хилла иза. Милла верг хьаийцина царах, и петушах тӀехь. Оцу петушахо нахана тӀекхуллуш хилларг, нахана тӀехь лелош хилларг цунна шена чу муха деа? Вай нохчийн пораженческий взглядаш хиларх хӀун эр дара ахь? ХӀинца любой Кадыровна критика еш волу стаг цхьацца болчара церан шайн нах бу уьш олу. Дудаев, Басаев, Масхадов уьш церан шайн нах бара бохуш ойла ю нехан. Массеран яц иштта ойла, цхьацца болчеран ю. Цхьа воккха шина стагаца къийсавелла со цхьа накъост царех лаьцна, цара Дудаев уьш ФСБшникаш бара бохуш. Юха соьца волу накъост ву бахара, Дела дахь, Мехди хьан гучувалахь, иза ФСБшник ву аьлла, тӀаьхьахӀуттур бацара шу аьлла, чӀогӀа элира цо иза. Бакъ и дика аьлла. Иза цхьаболу нехан иштта склад ума йолчунах тера ду-кх иза. ХӀинца иштта и хӀума оцу иштта ойла йолу стаг вуй, иза цхьа конспирологи чӀогӀа езаш хуьлу-кх иштта болу нах. А мел долу хӀума аьлча дуй, как правило, цхьа плоскоземельщикаш хуьлу уьш. Юха хӀокху дуьнен чохь хилла долу, мел долу хӀума до, Нью-Йоркехь тоьхна долу кеманаш, и ша долу хӀума, да, и цхьа кхин йолу альтернативная версия. Массо а хӀуманна цхьа альтернативная версия хуьлу церан. Царна дан хӀума ду моьттуш вац со, иза цхьа, видимо, есть склад ума математический, гуманитарный и вот такой конспирологический, третий склад ума можно уже открыть. Иштта хӀума долчунах тера ду-кх и. Царна непробивные цхьа а дан хӀума дац цигахь. Со къийса ца ло иштта болчу нахаца, хӀинца и гучувелла, шен кхетам гучубаьккхина цо. Всё, кхетта, Дала аьтту бойла, нийса ма олий. Потому что там просто бесполезно. Тусалсум, сан олеш хӀума. ХӀинца тӀаьхьа ду царна иза. Возьмём где-то 2010 год. Цхьа цу хенахь дойна дац цхьа шай саг дӀа а хӀоттина Нохчийчохь, как будто иза цхьа Навальный муха вара, путаница, иштта цхьа саг волуш санна, Нохчийчохь волуш, но и церан саг а волуш, открыто Кадыров я кхин критиковать веш, царна луъург дийца а дуьйцуш. Цхьа, во-первых, это им помогало бы выявлять, кто против Кадырова. Во-вторых, вот свобода слова ю хӀара ву, я кхидерг ду, вот он может критиковать бохуш. И цхьа саг шайна и ца хӀоттор хӀун ду те церан? Мне кажется, ну, не то, что мне кажется, я тут хочу вопрос задать. Как ты думаешь, он шена и выгодно хилийша хӀинца ца дина-кх цара и сан? Дукха нах хьагучубевр бара царна, кхин хир дара. Может, он просто не приемлет критику вообще в любом ключе, вообще цхьана шен дас, цхьана дас шен гӀо дош ца волуш. Иза хьан да воцуш. Цхьа иштта деза те, муха ду те, хьал, цо и дича, но шен шорта нах гучубевр бара-кх цунна, наб йохуш, кегош хӀума цунна, нисдӀа ца ала сайн мысль. Ну, хьо кхета хир ву-кх со боху. Ну, делать, цунна, походу. Цунна я хьекъал ца тоьъна хьуна цунна, я ца лиъна хьуна цунна. ХӀокхо эфирга ладогӀа цхьацца идейш дага-м йогӀур иза. ХӀо Ӏаш ма царна цхьацца, ну, идеяш тӀекхуьссуш. Сан идея использовать еш вала, ас хӀинца описание ТРЦ доцу дӀагӀортойш, ой, дараш. Тумсо, Дела ала, и надзиратель канал кадыровский хетий хьуна, цхьа ФСБшник хета суна. Суна Дела, ас кхин кегийна канал дац хьуна, суна ца хаьа хьуна. Оцу чохь цхьа наггахь ссылка хӀума яийтича суна вуьйцу иза. Пасынок Кавказа дуьхьал болх беш дуй го суна и канал. А вуьшта суна ца хаьа хьуна, цунна тӀехь лаьтташ мила ву, и хьенан канал ду. Сын Кавказа сан канал ду бара. Шадолу хӀума сан коча ду ло цо шен дуьхьал деш долу. Ду. И цхьа коллективный хӀума тӀекхуьссуш чӀогӀа амал ю оцу накъостий. Иза, Тумсо, и цо флаг ягийначул тӀаьхьа гучуделира и канал. И флаг ягийна, цунна тахана тӀе а бахана, цунна етта ца луш, я цунна хӀума ца далуш, ма бац и цигахь болу нах, цигахь болу вежарий. Ну, никому не надо об этого идиота руки свои марать, цхьанна ца оьшу иза. Но хӀокхо информационно царна лелош хилча, массо а бусалба стага, именно нохчий, и флаг езаш, кӀентий, массеран дог догӀина. ХӀокху Европехь, Нохчийчохь шена шорта мостагӀий бина, шена дуьхьал канал дича, шена дуьхьал цхьа лелийча, и саг цец хӀунда волу хеташ вац со. Я оцу хӀуманах кхета бакъвала хьекъал дац хьуна цуьнгахь, он не осознаёт всю серьёзность того, что он сделал. Оцу керст наха Нохчийчохь 95-м, 2000-м, 99-м цхьанна хен керст наха а ца динарг ма диний цу сага. Цунах ца кхийца ма цунна ша динчух тӀаккха. Нах шена дуьхьал бовлча, нах шен суьрташ чу кхуьйсуча, видео шена йича, сага цец хӀунда волу ца кхийца. Оццул нехан дог догӀана. Валла, тунсо цхьа, до цхьа момент елира цхьа берзалой еана. Шун берзалой хеташ, тхуна хӀунеанниг хеташ, гезий хеташ бохуш, шу берзалой ялахь бохуш, цхьа момент елира цо. Мичара вара иза накъост. Цига волчу юьртара вара ма цунна. Рамзан волчара. Эдельгири вара иза, гӀо иза, мила ву иза хаьа суна. Цхьа охотничий, цхьа казначей. Хамзат Эдельгириев, главный егерь Чеченской Республики. Шай данный момент мила ву иза? ХӀера, Хьамзат Чимаев вара иза. Цунах борз олу, Амаговех борз алар, до Бибулатов вара ма цунах, цунах борз алар. Цунна кхетамехь уьш цхьана гезий хуьлуш ю-кх. Дела ма, цуьнца ахь цӀераш яхнарш бац. Царна ма кӀезиг ойла йина хир ю хьан оцу олучу хенахь. Цунна ма хийта хир ю уьш дисвий. Цара дӀатиллина, цара шаьш дӀатиллина ма ю царна цӀераш. Дела ма чӀогӀа кӀезиг ву иза. Яхь хийтар ду цунна царех. Нийса хийтар ду. Дела, и борз шун муха а хета, оцу борзо Дубай эчка меан, имгӀа сон. Высоцкий чири? Нохчийчу хьан эр цо иза? ХӀей, вежарий, дӀаерзайо вай хӀара тӀехь. Сахьабуна дӀакхийчу. Вай садакъа. Дала, Дала гуш лухара, дӀаерза, дӀамужар орса. Всё, так, ну, чай деш дӀадуьйш вай. Буьйса Дала декъал вер, Дала диканехь вовшах вой. Ассаламу алейкум. Амин. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам.